Bore da, croeso cynnes i ail ddornod sioe Frenhinol Cymru. A mae'r stori o lywynydd yn parhau fel ych chi'n gweld. Yr haul yn dal i wenu ar lanelwedd ar ddi Mawrth. Wedi pasio 8 o'r gloch ac ni wedi gosod ein stondin unwaith eto wrth y Prif Gylch yn yr eisteddle. A wy'n gweud ni, wi mor falch o weud bod yna gwmni unwaith eto i edrych ar holl gystadlu y Prif Gylch yn ystod y dydd. Finne heledd cynwal sydd gyda chi ac wrth yn ochr i mae Owen Griffiths. Croeso nôl Owen. Diolch yn fawr iawn i ti am y croeso. 12 mis unwaith eto wedi pasio. Amser wedi hedfan yn diwe, ond mae yna ddiwrnod da iawn o gystadlu o'n blaen, un dos e. Mae yna 2 ddiwrnod arall hefyd ar ôl heddi, ond mae gyda ni'r adran A, dosbarthiadau y stoc ifanc, wrth gwrs, yn gystal â'r cobiau Cymreig wedyn yn y gogledd, a wedyn byddwn ni'n croesawu'r adran ec wedyn i wilod y cylch. Mewn i 2 rhan fel arfer ar ddi Mawrth. Dechrau, fi'n gweud yn ara bach ar ddi Llun, yn rhyw fath o gyflwyno ni mewn i'r wythnos gyda'r tan gyfrwy, ond mae'r cyfrwy wedi ddiosg bellach, a mi fydd y cystadlaethau byddwn ni'n gweld i gyd mewn llaw. Ac ni yn dechrau yn y canol heddi gyda'r adran A, ac o ti'n gweud Owen y stoc ifanc. A Sarah Heime yn beirniadu eleni o Gwm Hir ym Mhywys. Wir, brydfa Cwm Hir, ond yn ferch i brydfa Casgob. Mi welson ni chwar hi Philip Owens yn ennill yma y llynedd, a'i mercher wrth gwrs, gyda'r y gasau Casgob Welsh Doll. Felly mae'r teulu yma yn brofiadol iawn gyda'r merlod a'r cobiau Cymreig. I chwarae yn benna gyda'r cobiau Cymreig a Sarah wedyn gyda'r adran A, yr adran ec a'r adran D. Clywed yr enw Casgob, mae rhywun yn meddwl am Casgob Brenin Dafydd hefyd. Wrth gwrs, a wedyn mi oedd ei mam i hefyd Mary Edwards wedi beirniadu yma yn y sioe Frenhinol. Brenin Dafydd y march hynny, wedi ennill yma yn y gorffennol, ac wedyn Casgob Welsh Doll yn mynd â hi y llynedd. Felly dyma ni, Sarah Heime, y beirniad. Ar y llaw fe? Wir. A dwi'n meddwl mae Diane Mathias sydd gyda hi wedyn, y steward. Tipyn o gefndir gyda Sarah fel y ti'n gweud, y ceffylau gytre, ac nifer ohonyn nhw y ceffylau wedi cael eu prynu yn y farchnad yn y gellu gandryll. Mae hynny'n wir. Hi a'i chwar wedi dechrau bant gyda'r dan gyfrwy, Pony Club dwi'n meddwl, ac wedyn wedi symud ymlaen wedi cael bach o lwyddiant gyda'r mewn llaw, ac erbyn hyn yn cael cryn lwyddiant gyda'r mewn llaw. Lly'r cyfle cynta i Sarah Heime i edrych ar ceffylau, ac ni'n dechrau fan hyn gyda Lynyrd Heaven Wild. Wir. Graham Roberts, ni'n nabod Graham wrth ei drwsus fel arfer, mae'n wsod yn llachar iawn. Mae'n i Spring Lane Hussar. Liz Kilby'n arddangos. Felly yn ddiddorol iawn, mae'r ceffyl yma wedi werthu Awstralia, nath ennill yn y FYW. Yr un ni'n gweld nawr. Ar hyn o bryd, wedi fagu gan brydfa Islyn. Felly fydd hwn, dwi'n siŵr, yn mynd allan i Awstralia. Felly Megan Howe, Islyn Tarian. Ond Iowan, y brydiwr yn arddangos ar ran y perchennog. Four Oaks, the ringmaster, Natasha Barnes. Felly'r ebolion blwydd sydd gyda ni yn y cylch ar hyn o bryd. Mae gyda ni 29 wedi cofrestru i gysadlu. A pan ych chi'n meddwl am yr ebolion blwydd, maen nhw yn ddibrofiad, felly mae'r elfen o risg falle'n uwch? Felly mae llawer o'r rhain yn ddibrofiad iawn. Rhain wedi bod yn y FYW wrth gwrs. Felly'r diwetha o Tybalna Golden Boy, ond ar hyn o bryd, yn y cylch mae gyda ni 73. Felly'r ceffyl yma yw Thistledown King Roller, eiddo Lauren Pritchard.
Nes di weid bod yna 9 ar 20 wedi cyfrestru, mae yna 19 wedi dod I gystadlu heddi. Felly mae hwnna'n eitha arferol, mae tua hanner nhw sy'n troi lan fel rheol. Gyda's Hudson Bay, Debbie McAllister. Felly'r adran A yw'r adran lleia, wrth gwrs, o'r holl adrannau Cymreig. Felly ffynnon bach Vincent, eiddo I Kelly Morris. Yr haul yn disgleirio ar yr hufen, anodd iawn I ddarllen weithio, garnelog tywysog sy'n fel ni. Allan o'r march Betws Lewis a'r gaseg garnelog cariad. Felly dwi'n nabod y dyn yma, Phil Lewis, Rhydyfelin Samsung o Ogledd Cymru, hen frydfa. A wedi dod yn gynta yn lle ddiweddar yn dod yn y sioe Clwyd. Felly Ffraeli Heddwyn, gyda Thomas yn arddangos. Felly mae pob lliw da ni yn y cylch, ni wedi gweld rhai cochion, rhai llwyd, rhai rown hefyd. Ond y ceffyl melyn yma yw Menai Travis, eiddo I Claire Alderman. A tir las Oscar fan hyn, eiddo I Megan Bainan Brown. Allan o'r march, Dagel Aristocrat a y gaseg Blinau Fanta. Felly'r Kerry Lapping yw hon, Thistledown Pinot Noir, eiddo I Sandy Anderson. Sandy Anderson yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. Ie, yn cael tipyn y lwyddiant ym mhob sioe ar hyd y wlad. Mae'n arddangosfa arbennig yn dwi, o ti'n crybwyll y gwahanol liwiau I ni di weld. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly'r ceffyl llwyd welson ni Betws Yrien, oedd y diwetha, ond y ceffyl melyn yma wedyn. Felly fel ti'n gweud, pob lliw gyda ni yn y cylch yn oes e. Rhai'n goeswyn, rhai heb gwyn o gwbl. Ond mae'n dipyn o ymrywiaeth yn diwe i'r llygad. Fan hyn wedyn ni'n gweld Dagel Dandy, Joshua Bassett yn berchenog. Ie, gyda ceffyl yma I werthu Marian da. Nath ennill yn Llambed yn gynharach yn y flwyddyn. Dwi'n meddwl I wneud dros 3,000 fel ebol llynedd. A ti'n gweld hwnnw wedyn ni yn cynyddu diddordeb yn y llinach wrth iddyn nhw I gael ei gwerthu am arian. Os ydyn nhw'n gwerthu am arian da, mae'n dangos bod yna llawer o bobl eisiau prynu'r ceffyl yma. Felly Danash Lando, Ashley Aldroyd a Dan Williamson. O'r march Casgo Boiled at Heart ar gaseg Western Liberty. Felly Kilmary Tân Gwyll, tipyn o Dan yn y ceffyl yma hefyd. Julian a Hayley Williams o Aberhonddu. Graham Roberts ddim yn gwisgo'r trwsus lliwgar heddi, fel mae'n digwydd bod, ond fel arfer I ni'n gweld yn lliwgar iawn gyda'i drwsus. Ydy, felly bod e'n newid cyfeiriad, ledi, ond edrych, mae yna batrwm. Gweld I dop yn awr, mae Tel. wedi gwneud lan amdano fe, ynddo fe. Felly tipyn o gynnwrf, cysyliaeth reit anodd. Gyda'r dosbarth cyntaf, bydd hi'n gosod y teipydd hi'n ffafrio, byddwn ni'n dweud. Felly mae'n ddiddorol iawn gweld lle bydd hi'n mynd nawr I ddechrau. Yma ffordd, pan? Felly, gyda'r patrwm, beth yw'n meddwl yw, y ffordd mae'r ceffyl yn edrych. Felly, bosib fydd hi'n mynd am geffylau sydd â penllunyn da, neu ceffylau sydd â gasgwrn da, neu ceffyl sydd yn Gymraeg iawn o ran ei olwg. Be dwi'n feddwl wrth hynny bod y clusten fach, llyged yn fawr, a'r ffroen yn fawr hefyd. Felly, diddorol fydd gweld lle fydd hi'n mynd I ddechrau, oherwydd
dyna fydd hi'n gosod wedyn yr hyn fydd hi'n edrych amdano yn y dosbarthiadau nesaf hefyd. Felly, i fod yn hollol onest, dwi ddim yn siŵr iawn lle mae'n mynd i fynd, ond bydd hi'n ddorol gweld le fydd hi'n mynd, oherwydd byddwn ni'n gwybod wedyn yn y dosbarthiadau nesaf pa math o deit fydd hi'n chwilio amdano. Ie, felly bod hwn yn gosod i stondin i hunan mewn ffordd. Ie, mae hynny'n hollol wir. Ac wyt ti'n gyfarwydd iawn y Sera? Digon cyfarwydd â Sera. Mae'n feirniad teg iawn byddwn ni'n dweud. Felly, mae hynny wedyn gallu gwneud i'n anoddach wedyn darogan beth mae'n mynd i wneud. Ond yn sicr mae hi'n profiadol iawn. Mae'n gwybod beth mae'n hoffi. Dwi'n meddwl bod yna geffyl wedi cael ei dynnu mewn. Dwi'n meddwl mae ceffyl 4 Oaks o bosib. Cael ei arwen gan Graham? Dechrau tynnu nhw mewn. Dechrau'r tynnu, mae ar hyn o bryd. On y ti, ie. Natasha Barnes, 4 Oaks, the ringmaster, sydd ar y brig. Casgob Wild at Heart, 4 Oaks, Roxanne wedyn, y fam. A lot fawr o enillion gyda'r fam hefyd yn dos. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Felly mae Brydfa 4 Oaks wedi bod yn llwyddiannus iawn ar hyd y blynyddoedd wedi ennill yma yn y sioe frenhinol, wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol yn ogystal. Yn y gorffennol, mi'n arfer gweld Colin Tibby'n dangos i Brydfa 4 Oaks, ond Colin erbyn hyn wedi ymddeol, felly dwi'n meddwl bosib mae'r wyres sy'n dangos ar hyn o bryd. Yn ail wedyn, mae gyda ni ceffyl llwyd, felly Lauren Pritchard, Thistledown High Roller, wedi fagu gan Sandy Anderson. Ac wedyn yn drydydd ar hyn o bryd, ond mae dal yn gynnar. Garnelog Tywysog. Felly enw Cymraeg iawn. Ti'n dechrau gweld patrwm o weld y rhai mae wedi tynnu mewn yn barod? Felly, gyda Sera, dwi'n meddwl oedd y ceffyl Cwm Hir snapshot nath ennill yma rhai blynyddoedd nôl, oedd yn edrych yn debyg iawn i'r ceffyl sydd ar y brig ar hyn o bryd. Felly, yn debyg iawn o ran lliw, ceffyl melyn oedd hwnnw, ond yn debyg hefyd o ran teip. Felly, mae'r ceffyl cyntaf mae eitha cywir, byddwn ni'n dweud, mae dygeben llinyn da. Mae'r bihafio'n reit da hyd yma, ond mae dal yn gynnar, cofia. Oes maddeiant yn y ffordd maen nhw'n bihafio gan gofio pa mor ifanc i nhw? Felly, fi'n meddwl mae rhaid i nhw gwneud sioe dda, a mae rhaid i gofio bod nhw'n erbyn i gilydd hefyd. Felly, os yw ceffyl yn cambihafio, fydd e'n cael ei gosbi o bosib. Mae'n dibynnu ar y beirniad, wrth gwrs. Ond, o edrych ar y ceffyl yma, mae gyda asgwrn hyfryd, mae gyda asgwrn cryf. Wyt ti'n gweld dan y benglin, mae'r asgwrn yn fyr. Pen llinyn da, mae'n Gymraeg iawn o ran ei olwg hefyd. Felly, dim syndod bod y ceffyl yma ar y brig. Yeah. Croeso cynnes i'r ail ddiwrnod yma o'r Prif Gylch, ac mae'r stori o lywynydd yn parhau. Yr haul yn dal i wenu ar y cystadlu yma yn y canol. A wy'n falch iawn o weid bod gyda fi gwmni i edrych ar gystadlu'r ail ddiwrnod. Croeso nôl Owen Griffiths. Diolch yn fawr iawn i ti, Heledd. Ie, braf iawn. Cael bod nôl hefyd. Ag i gael dy gwmni di. Y Prif Gylch wedi rhannu'n dair fel yr arfer o ddi Mawrth mlaen gyda'r cystadlaethau mewn llaw. I ni'n edrych ar y canol ar hyn o bryd y merlod mynydd Cymreig, yr adran A. Stoc ifanc fydd i drwy gydol y dydd heddi. Ie, trwy gydol y bore, fyddwn ni'n gweld y stoc ifanc, yr adran D yn y gogledd, yr adran A yn y canol wedyn, ni'n gweld yr adran A ar y sgrin ar hyn o bryd, ac wedyn yr adran Ec wedyn ar y gwylod yn y cylch. Felly mae yna dipyn o gysadlu, mae yna dipyn o gyffyle yn y cylch ar hyn o bryd, ond yn mynd a'n sylw ni ar hyn o bryd, mae'r adran A, y beirniad eleni, Sera Heimer, Brydfa Cwm Hir, a dyma'r ceffyl sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae dal yn gynnar, felly mae gyda ni 4 Oaks, the Ringmaster.
Oedd 9 wedi cofrestru a 19 wedi dod yma ar y diwrnod. Dyna ni cael golwg ar y beirniad. Ie wir, Sarah Heimer, ac yn taflu golwg ar yr un sy'n ail ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mae Brydfa Thistledown sydd wedi magu hwn, Thistledown High Roller. Lauren Pritchard sy'n berchen ac yn arddangos wedyn. Felly'r tad Thistledown ystym a'r fam Thistledown Sky High. A cefndir Sarah Heimer wedi drwchu yn y byd cyffyle. Ie, mi oedd ei mam hi, Mary Edwards, yn un gyfarwydd iawn a'i hi pan oedd ei byw, wrth gwrs, wedi beirniadu yma yn y sioe frenhinol y Cobiau Cymreig. Hi roedd y cwpan i Ebw Victor, ceffyl enwog iawn ym myd y Cobiau Cymreig. I chwaer i wedyn Philip Owens wedi beirniadu yma yn y gorffennol, ac wedi mynd ar bencampwriaeth y Cobiau Cymreig y llynedd. A mae Sarah wedi beirniadu'r Adron Ec rhai blynedd yn ôl hefyd, ac wedi cael llwyddiant gyda'r Adron Ec. Gyda'r Adron A wedyn, mae gyda'i ffrydfa o gyffylau Adron A wedi ceffyn nath i'w fagu, cwm hir snapshot, wedi mynd ar wobr gynta yma mwy nag unwaith yn y gorffennol. Ac yn Llanidloes mae Sarah'n byw? Ie, mae hynny'n hollol wir. A mae gyda'i fab wedyn yn byw yn Zela Newydd, dwi'n meddwl. A o beth dwi'n deall, mae gŵr i adre ar y fferm heddi yn cadw golwg ar y fferm, wrth gwrs. Ac yn gwylio. Ac yn gwylio'r cwbl. Lle cyfle i Sarah Heimer i weld nhw'n fanylach? Ie, dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd. A'r ceffyl yma garnelog tywysog. Arthur Jones yn arddangos, Betws Lewis wedyn y tad a garnelog cariad y fam. A Graham yn amlwg yn lliwgar fel arfer. Mae'n dipyn o draddodiad gyda gen, dwi e? Wel, wrth gwrs, ni fel arfer yn gwely y lliw pink neu lliw coch, y tartan yn ei drwsus fel arfer, ond wedi dewis mynd am y siaced lliwgar heddi yn lle hynny. Felly, beth sy'n bedwerydd ar hyn o bryd, ond Graham wrth gwrs yn arddangos i llawer iawn o bobl, ond dwi'n meddwl mai ceffyl fe ei hunan yw'r ceffyl irebol yma. Felly, Lunad Hefyn Wild, Casgob Wild at Heart, y tad, a Betws Mehefin y fam. Gan gofio mai stoc ifanc yw'r rhain, faint o faddeuant sy'n i'r bihafio? Felly mae hwn yn dibynnu ar y beirniad wrth gwrs. Mae'n dibynnu pa mor faddeuol yw hi o bosib, ond fel arfer os yw ceffyl yn perfformio'n dda, mae'n anodd iawn wedyn i geffyl sydd falle sy'n camfihafio i fod uwch i benne yn y rhes. Falle bys e well gyda hi golwg a gwedd sy'n cambiafio? Ie, wyt ti'n edrych am y pecyn cyfan mewn ffordd, yn dwyt ti. Felly, yn debyg iawn i bobl iawn, mae nyrfe yn gallu ymharu ar y degau. Felly, dyw rhai ceffylau o bosib ddim yn dangos ar ei gorau. Mae'r awyrgylch yma yn un unigryw iawn. Llawer y ceffylau yma heb weld cymaint o bobl yn y gorffennol. Felly, ond i fod yn hollol onest, mae'n dibynnu ar y beirniad yn llwyr. Wel, dyna ni, mae gwaith Sarah Heimer ar y ddechrau, o tipyn o'i blaen hi hefyd. Ac yn ni'n edrych ymlaen i weld y datblygiadau yma gyda'r Adran A. Felly'r ceffyl yma, dwi'n meddwl mai Kelly Morris sy'n arddangos. Gath i lwyddiant dan gyfrwyd, dwi'n meddwl, Kelly Morris. Do. Felly, ffynon bach Vincent,
casgob wael y tad a ffynon bach rhosyn Wyddfa Sharon Bull wedi magu'r ebol yma. Felly'r ebolion blwydd sydd gyda ni yn y cylch gyda'r adran A, yn ogystal â'r cobiau a'r adrannau fel mae'n digwydd. Felly ni'n dechrau bant gyda'r stoc ifanc yn y 3 adran. A'r un yma wedi ennill yn sioe yng Ngwynedd yn lle diweddar. Ie, mae hynny'n hollol wir. Ond Kelly Morris yn arddangos. Felly, lliw digon deiniadol yn diwer. Mae'n goeswyn sy'n tynnu sylw yn diwer. Felly dyma ni Sarah Heimer, y beirniad. A dyn nhw'n David Ligad. Un arall sy'n goeswyn eto, ceffyl Dagale Dandy. Ceffyl yma wedi cael ei werthu am Marian dros 2,000 llynedd. Wedi cael yr wobr gyntaf yn sioeber Llambed yn gynharach eleni. A Declan wedyn yn berchen ar y ceffyl yma o Lanelli. A gyda pob gwobr, oeddi gwerth yr ebol a'r ebolion yn mynd lan? Felly, gyda pan ti'n prynu ceffylau, neu pan ti'n gwerthu dyn nhw, mae rhaid bod gyda ti 2 brynwr sy'n eisiau prynu'r ceffyl yna, a mae rhaid bod gyda nhw dipyn arian hefyd. Felly, os ydych chi'n cael y 2 berson cywir ar y ceffyl hynny, wedyn, mae'r pris yn gallu mynd lan yn reit uchel. Felly, Declan yn arddangos mae'n ddrwg da fi, ond Joshua Bassett yw'r perchenog, ond Declan o Lanelli sydd yn cynhyrchu'r ceffyl yma, a mae gyda fe rhywun yn arddangos ar ei rannau wedyn. Croeso nôl i'r Prif Gylch, lle ni bellach yn edrych ar rhan ddeheuol y cylch. Ac yma, yn ystod y dydd, mi fyddwn ni yn edrych ar yr adran ec, sef y merlod Cymreig Teip Cob, y stoc ifanc sy'n cael ei beirniadu yn ystod y bore ar ebolion blwydd. Yn gwmni fi Heledd Cynwal mae Owen Griffiths, ag Owen, unwaith eto, braf gweld y stoc ifanc yma ar niferodd yn dechrau, ac yn beirniadu y gystadleuaeth yma, mae Nicola Jones, brydfa Fronarth, ddim yn bell o Aberystwyth. Ie, heb bod ymhell o Abereiron, Llanon, felly, brydfa Fronarth i ni fel arfer yn cysylltu Nicola gyda, ond mi fydd thad i wedyn a brydfa Blaen Gwen. Ei thad i Les Davies yn byw lawr yr hewl, oddi wrth Nicola. Felly, pentre pennant mae brydfa Fronarth. Felly'r ebolion gwryw blwydd sydd gyda ni yn y cylch. Felly mae yna 8 wedi cyflwyno, dwi'n meddwl. Mae yna 8 yn y cylch ar hyn o bryd. 12 wedi cofrestru, ond 8 wedi dod ger bron Nicola Jones, mae'n ddrwg da fi. Davies oedd ei cyn priodi wrth gwrs. Ti'n gwybod gormod te? Felly, Lauren Moore, beiliw Mr Brightside, yw'r ebol yma. Y tad wedyn Lawton Rossi ar fam, synod Miss Judge. Felly, dyma ni, Pontardawe, The Pretender sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Tom Davies yn arddangos. Geithon nhw tipyn o lwyddiant yma llynedd. Geithon nhw ennill y march, Llanmorlais Regan yn ogystal â'r gaseg hefyd Ilar Shania. Beth am y nodweddion sy'n angen ar gyfer yr adran yma? Felly mae pob beirniad yn wahanol wrth gwrs, ond gyda'r adran ec wyt ti'n gallu cael rhai sydd yn fwy tebyg i'r adran A, felly yn fwy tebyg i'r poni, wedyn gallu ti gael rhai sy'n debygach i'r cobiau Cymreig sydd bosib bach yn fwy ac yn edrych yn fwy tebyg i geffyl. Dwi'n gwybod bod Nicola a pwysles mawr ar symudiad ac yn chwilio am geffyl sydd yn tynnu sylw. Mae'r un sydd ar y brig yn ben uchel, mae'n edrych i'r ran yn dda iawn yn diwe. Felly, dwi'n meddwl mae ceffyl sydd yn arddangos unan yn dda. Mae ceffyl yma tipyn o asgwr yn dda hefyd, wrth gwrs. Tom Davies o
Abertawe yn wreiddiol, ond bellach yn byw yn Lloegr. Pontardawe, The Pretender. Gwenllon Aur, y fam, a Rhoswen Gethin, y tad. Dyma ni Nicola Jones o Brydfa Fronarth. Fydd yn beirniadu yma drwy gydol y dydd gyda'r adran ec. Ac mi oedd Nicola yn y gorffennol yn neidio dipyn yn doedd. Cyd dechrau falle gyrru. Ie, yn ifanc iawn. Dechrau bant gyda'r dangyfrwy ac wedi ymuno a Brydfa Fronarth. Brydfa Fronarth yn, wel, un cysylltu Fronarth gyda'r Copiau Cymreig yn ystod ar adran ec. Fronarth Robin wedi ennill yma 3 blwyddyn ar ôl ei gilydd. Felly'r ebolion blwydd sydd yn y cylch ar hyn o bryd yn y 3 adran, yr adran D, yr adran A a'r adran ec. Mae hefyd yn ffenest ar gyfer y dyfodol pan y ti'n gweld y stoc ifanc. Beth all fod? Ie, felly dyma ni meirch y dyfodol. Fydd llawer y rhain ddim yn feirch, bydden nhw'n cael i wneud yn adferch wrth gwrs, ond bydd llawer y rhain dan gyfrwy mewn blynyddau i ddod. Ond rhaid cofio hefyd, maen nhw'n beirniadu beth sy'n o'i blaen nhw heddi. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly heddi mae'r beirniadu, felly bydd y beirniadaeth yn seiliedig ar y perfformiad ar y dydd. O'n blaen i ni nawr, mae Danesh Lando wrth i ni edrych ar yr adran A, nôl yng nghanol y Prif Gylch a'r ebolion blwydd. Yn beirniadu Sarah Heime. Ac i ni'n gweld Sarah ar y llaw chwith. Ie, a wedyn yr ebol blwydd yma wedyn, mae gyda ni Spring Lane Hussar, eiddo i Dean Peters a Kimberly Heffer. Ceffil yma yn fab i Thistledown Esteem, a'r fam wedyn Spring Lane Sonnet. Liz Kilby sydd yn arddangos o Frydfa Idyllic. A wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol. Ie, wedi mynd ar bencampwriaeth a wedi bod yn brif bencampwr yn sioe Eastern Welsh yn gynharach eleni. Felly, y beirniad Sarah Heimer yn bwrw drwyddi gyda'r ebolion blwydd adran A. Felly, gyda ni 19 yn y cylch. A mae'r eiliadau yma mor bwysig yn dwi yn ogystal â cael nhw i gerdded a throtian. Mae'r sefyll yn bwysig i ddangos yr ebol ar i ore. Ydy, mae hynny hollol wir. Fydd hi'n tablu golwg nawr ar y ceffil i'n siŵr bod yn gywir o ran y ffordd mae wedi cael ei rhoi at ei gilydd. Y ceffil yma yn cael ei berchen gan berson yn Awstralia, fel mae'n digwydd. Mi oedd yr ebol yma yn gynta yn y Ffaerea, Islyn Tarian. Tad wedyn Rhydyfelin, Soul Survivor a'r fam Islyn Seren Wen. A Iwan wedyn yn arddangos ran y perchnogion. A ti'n clywed y stori yna bob blwyddyn cymaint o ddiddordeb sy'n o dramor yn y Brydiau Cymreig? Ie, mae hynny'n hollol wir. A mae gyda ti rhai pobl yn berchen ar gyffyle yn y wlad yma, ond yn ogystal bydde ti'n gweld pobl o draws y byd yn dod i weld y gysadlu yma yn y sioe frenhinol. Bydden nhw'n wrth gwrs yn edrych ar-lein, edrych arno ni gobeithio, a hefyd yn dod yn bresennol yn y sioe yma. Dyma ni. Mae Trefalna Golden Boy.
o'r march Bethel Emyr a'r gaseg trefalna Elsie Bach. Felly, ceffyl yma lliw Palomino, ti'n gweld y mwng, sef y blew sydd rhwng i glistefe a lawr i wddwg a'i gymffon yn ole iawn. Felly, y lliw yma, y lliw Palomino, felly yn hen liw gyda'r adran A wrth gwrs, ond erbyn hyn gyda'r adran A, ni'n gweld lot o'r cyffylau llwyd wedi, wel, mewn ffordd cymryd drosto. Felly mae'n braf gweld yr hen liwiau yma yn parhau. Felly bydde ti'n gweud bod hon yn fwy o liw traddodiadol i'r adran A? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly nôl ar y dechrau lliwiau caled fydde gyda ti, felly'r y melyn, y coch a'r Palomino, ac wedyn, yn ddiweddarach wedyn, mi oedd na farch yng Ngogledd Cymru, maen nhw'n dweud mai Arab oedd e, felly Merlin oedd enw'r ceffyl yn ni, ceffyl Arab, fel mae'n digwydd bod, cafodd ei roi allan ar y mynyddau yn Rhyw Afon, ac wedyn mae'r lliw llwyd wedi dod o hynny, dyna yw'r sôn ty beth. A dyna lle mae'r enw Merlin yn dod o wedyn, gyda'r merlod Cymreig, wrth gwrs, sef y ceffyl o'r enw Merlin, neu Merlin yn Saesneg. Dysgu rhywbeth newydd bob dydd. Felly'r ceffyl coeswyn yma wedyn. Felly mae tipyn o liw wedi bod yn y cylch yn oes gyda'r dosbarth yma. Oes na reolau gyda lliwiau ar y gos? Felly, gyda'r gos, nagos, ond os yw'r gwyn wedyn ar y corff a bod y lliw hynny fel smotyn, enghraifft, ar y bola neu ar y cefen, maen nhw'n fwy beirniadol o ran hynny, ond o ran y gwyn ar y coesau, does dim gwahaniaeth. Mi'n credu mae'r ola sy'n cael ei feirniadu nawr. Ie. Deunaw, fel y ti'n gweud, wedi dod i'r cylch ar ôl 9 ar 20 wedi cofrestru yn y dosbarth yma i'r ebolion blwydd ddod. Dosbarth cynta ar yr ail ddornod gyda'r merlod mynydd Cymreig. Adran sydd o ddiddordeb mowr i ti, Owen. Ie, felly mae gyda fi adran A nôl adre. Wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r adran A ar hyd y brynyddau, ond y teulu wedyn yn cadw'r adran ec a'r adran D. Yn rhyfedd iawn, o'n i'n edrych wythnos diwetha, oedd hen dadgu fi yn ennill yn y sioe frenhinol nôl yn 1925. Gyda mab i ceith o Welsh Comet, a wedyn y llynedd, mi nath ceffyn nes i fagu Lartgota fynd ar wobr yr epil gore, felly camlynedd yn ddiweddarach. A gyda pa adran? Felly'r adran A oedd gyda fi y llynedd, ond gyda'n hen adcu, yr adran D oedd gyda fe, wrth gwrs. A hwnna'n beth braf yn dweud pan wyt ti'n gallu mynd nôl at y wreiddiau mor bell. Ie. I weld bod y diddordeb wedi dechrau bryd ni hefyd. Ie, ond dim yr un llinach, wrth gwrs, gwahanol llinach, ond yr un teulu, wrth gwrs. Ti'n meddwl? Felly, Sarah Hamer sydd yn beirniadu gyda'r adran A wedi bod yn siarad am yr hyn bydd hi'n dymuno i weld, ac mae'n hoff iawn o gymeriad. Ie, y cymeriad Cymraeg hynny, felly be ni'n feddwl o'r hynny wedi yw bod y ceffyl yn edrych yn Gymraeg, felly mae'r llyged yn fawr, y clustiau'n fach, llawn cymeriad, llawn bywyd hefyd, ond dim gormod o fywyd ar yr un pryd, wrth gwrs. A mae di gweud yn benodol, dwi'n eisiau rhywbeth hackney, mae'r rhaid y fe fod yn Gymraeg. Ie. A beth fydde'r gwahaniaeth? Ie, felly gyda'r hackney, cysylltu'r hackney gyda'r symudiad hynny, mae e fel sewing machine mewn ffordd, ti'n gweld y coesau mynd lan a lawr. Felly mae'r brydiau Cymreig i fod estyn y coesau ymlaen, felly yn hytrach na bod y coesau mynd lan a lawr fel sewing machine fel nes i sôn, bod y symudiad bod yn cyfro deiar. Hefyd, gyda'r adran A bosib ddim cyment, ond gyda'r cobiau Cymreig, wyt ti'n gweld yr hackney neu argraff yr hackney yn fwy o bosib. Gyda'r adran A, ti'n meddwl amdanyn nhw, o'n nhw ar y mynyddau blynedd yn ôl, felly mae rhaid bod
bod yna dipyn o asgwr yn perthyn iddyn nhw mwyn gallu byw ar y mynyddau hynny. Ydy, y rhesymau ymarferol. Felly, 52 fan hyn, Four Oaks the Ringmaster, sy ar y brig ar hyn o bryd. O'r march Casgob Wild at Heart ar gaseg Four Oaks Roxanne. Mi oedd na dipyn o newid, sam o'r yswelys ti'n rhywbeth oedd na lot o newid yn yr munudau ola. Pobl yn cael ei symud. Ie, ni wedi gweld peth newidiadau fan hyn. Ni'n gweld bod yr un oedd yn ail wedi newid. Dwi'n meddwl mae Garnelog sydd yn ail ar hyn o bryd. A Phil wedyn, Rhydyfelin yn drydydd bellach. A Kelly Morris yn bedwerydd. Ti'n meddwl mae Four Oaks the Ringmaster ni gadw gafel ar y safle gyda? Ie, dwi'n meddwl. Mae'r ffaith bod i wedi ail dynnu fe fewn ar y brig yn arwydd bod i'n hoffi fe. Felly dwi'n meddwl bod i'n anebygol fydd i yn gostwng e bellach. Ac i ti'n gweld y patrwm? I ni'n agosau at canlyniad cynta y Prif Gylch yn y canol gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Sarah Heimer yn y gwyn yn beirniadu'r gystadleuaeth yma a'r adran drwy gydol y dydd, ac Owen Griffiths wrth yn ochr i. Four Oaks the Ringmaster ar y brig ar hyn o bryd. Mae yna newid wedi bod gyda'r ail a'r trydydd, ond ti'n credu mai fel hyn fydd hi? Ie, felly Ringmaster o ran enw ac yn hawlio'r cylch hefyd yn dywe, ac wedi hawlio'r cylch hynny o'r dechrau. Y ceffyl yma wedi denu sylw'n hunan a sylw'r beirniad hefyd, a o'n i ddim yn siŵr iawn lle fydd y Sera'n mynd gyda'r beirniadu heddi, ond nawr fi wedi gweld y ceffyl yma ar y brig, ddim yn anhebyg i gwmhir snapshot, ceffyl nath i fagu, nath ennill yma rhai blynyddoedd nôl. Felly, mae hi bellach yn gosod y patrwm fydd hi'n chwilio am yn ystod gweddill y dydd. Wyt ti'n gallu gweld pam bod Four Oaks the Ringmaster ar y brig? Ti'n gweld y patrwm yn glir? Ie, felly ti'n gallu gweld bod yna asgwrn hyfryd iddo fe. Ti'n gweld o dan y ben glin wedyn yr asgwrn hynny yn asgwrn byr iawn ac yn asgwrn cryf. Felly mae hwnna'n yn nodwedd o'r brydiau Cymreig. Mae yna benllinyn da perthyn iddo fe, a hefyd mae wedi bihafio'n reit da heddi hefyd. Mae'r het wedi ddiosg. Mae yn derfynol. Ie wir, mae'r het wedi diosg. Felly dwi'n meddwl mae het Edwin Prosser welson ni gynharach yn cael ei ddiosg. Mae'n dangos yn dweud gymaint mewn i olygu pan ych chi'n gweld yr emosiwn. Yr holl waith paratoi o flaen llaw, a mae'n talu ar ei ganfed. Ydy, wedi talu ar ei ganfed heddi. Yr ceffyl yma wedi tynnu sylw o'r dechrau, o'r funed gyntaf. Bosib bod i bach yn emosiynol. Diane Mathias yn cynnig peth cysur o bosib, ond y ceffyl yn heddiannol tu hwnt o'r wobr gyntaf heddi. Felly Four Oaks the Ringmaster. Wedyn yn ail, brydfa Garnelog tywysog, Arthur Jones, y tad wedyn Betws Lewis a'r fam Garnelog Cariad, ac yn trydydd Phil Lewis, brydfa Rhydyfelin. A ti Owen yn bridio adran A, felly mae hyn yn dybleisio di i ddechrau bethau heddi. Ydy, mae wedi bod yn gysyriaeth reit dda. Mae'r tri sydd ar y brig, y tri ni'n gweld yn ddeuniadol tu hwnt, yn gywir iawn ac yn Gymraeg iawn o ran golwg. Ond dornod Four Oaks the Ringmaster yw i heddi. Fourth was 68, son of Vincent, the captain of Kelly Morris. Fifth was number 51, this is Christabel Gina Law, the property of Sam Jansen. And the sixth went to number 77, this is Kinlary Tadwin, the property of Julian and Williams. So passage to the third round, with the Europe Court, the welcome people section with Four Oaks the Ringmaster.
So show your appreciation of Sylwebaeth Gymraeg. So felly yn gyntaf, o 52, yn y Tashaban, y Ffordd Sylwester, yn ail, 53, Ar ôl tipyn o bwyso a mesur, mae'r penderfyniad yn derfynol. Sim amheuaeth bellach, llon gyferchiadau mowr iawn i Four Oaks The Ringmaster yn ennill yr ebol blwydd gyda'r adran a Natasha Barnes ar ben i digon. Ysgwyddol gyda Nôr, Perdoliaeth Sam Jamison, ac yn ddefnydd 77, gyda'n Tamfod, Perthnodau, Julian a Haley Williams. So that concludes the first class of this morning. So the next class will be class 9, and this will be the fully organic unit. So at the dosbarth nesaf, the dosbarth 9, a bydd hwn yn y bones neu adfa blwydd. Well, Natasha Barnes, you've just got up a very early start this morning here on the Tuesday of the Royal Welsh, but you are walking out with a red card. Oh, massive surprise. We didn't expect it at all. How much work of getting ready and everything? You know, this is only a yearling, big stage for them. How do you feel they performed? I was surprised at how well he performed, to be fair, because he's not been out since Lampeter, so... Big stage compared to Lampeter, lots of people, lots of things going on. But it sounds like it's going to be a really big day. You've got the championships coming up. Many congratulations and enjoy your day. Thank you. Wrth i ni edrych ar y de, i ni'n edrych ar yr adran ec, ac i ni'n dod yn agos nawr at benderfyniad gyda'r dosbarth cynta yma, yr adran ec. Felly Nicola Jones y beirniad, Brydfa Fronarth a Brydfa Blaen Gwen. Dwi'n meddwl bod y het wedi dios gwerwydd, maen nhw'n ysgwyd llaw fyna. Tom Davies ar y brig, Ponter Dawe, The Pretender. Felly Tom yn arddangos. Yr ebol blwydd yma, Rhoswen Gethin y tad a Gwenllan Aur y fam. A Nicola Jones wedi bod yn ddigon chwym yn ei phenderfyniad. Ydy wedi bod yn chwym iawn, felly oedd yna 8 o ebolion blwydd ger i bron hi yn dosbarth cyntaf yma. Ac wedyn yn yr ail safle, beiliw Mr Brightside, eiddo Lauren Moore. Ond dyma yr un sydd ar y brig ar hyn o bryd, neu'r un sydd wedi cael y wobr gyntaf, wrth gwrs, y wobr wedi gyflwyno erbyn hyn. Ac o ti'n sôn am y gwahaniaeth bod un yn mynd mwy tuag at yr poni a'r llall yn mynd mwy tuag at y cobyn? Ie, felly, ti'n gweld y ddau gyntaf yma, ti'n gweld o bosib bod yr un sy'n ail yn fwy tebyg i boni y pen bach yn llai o faint, ond yr cyntaf wedyn yn fwy o geffyl, yn fwy o faint, yn ben uchel, ac yn geffyl sydd wedi symud yn dda hefyd. Ond dyma ni Tom Davies wedi cael llwyddiant yma llynedd.
gyda'r march Llamorlais Regan yn mynd ar bencampwriaeth gwrwaidd a'r gaseg Ilar Sionaya hefyd yn ennill I dosbarth wedi cael 2 flynedd o lwyddiant yma yn y sioe frenhinol felly. A mae yn ddiddorol pan ti'n gweld nhw yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn, dilyn straeon o wahanol brydfeidd. Ie, mae hynny'n hollol wir, felly mae Tom, mi oedd I dad Paul Davies o Bontardawe yn magu cobiau Cymreig ar Adran Ec, a felly braf I gweld y mab hefyd, Tom a Cryn Delight yn y bryd. Felly dyma ni gweld y pictiwr o'r 3 bwys I gilydd. A mae hwnna'n ddiddorol pan ti'n dechrau gweld falle beth mae Nicola yn mynd I fod yn edrych amdano fe, yn gosod y stondin unwaith eto. Ie, yn gosod y patrwm hynny, fydd hi'n chwilio amdano. Mae'r carne'n codi a'r ffroenau'n uchel am rheswm da hefyd, gan mai Pontardawe The Pretender sydd yn mynd ar garden goch heddi, newyddion gwych i'r tîm gweithgar, llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw, ac yn rhoi tipyn o sioe fan hyn yn y Prif Gylch ar y fore di Mawrth. So that's the plan of now and hanner y Prif Gylch. Mae'n meddwl yn ymwneud bolesi ar ddathlwy. Mae'n sydd wedi dod o flaen y hwyliau heddi. So Sarah o Lindais a Powys. Cartre, yr adran dy yn ystod y dydd heddi fydd rhan ucha y Prif Gylch yn y gogledd. Ac ar hyn o bryd, I ni'n edrych ar y dosbarth cynta, yr ebolion blwydd gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma mae Simon Bigley o swydd Henffordd. Dyma fe. Ie, dyma ni Simon, brydfa Llanarth. Felly, I ni'n cysylltu Llanarth gyda gorllewin Cymru wrth gwrs, ond y frydfa erbyn hyn yn Herefordshire. Felly Simon yn fab I Len Bigley, oedd Len yn enw cyfarwydd iawn gyda'r cobiau Cymreig ac yn wyneb cyfarwydd iawn yn y Prif Gylch yma. Felly braf I gweld yr un teulu yn cadw I fagu cobiau Cymreig ac yn beirniadu erbyn hyn hefyd. Felly Simon o frydfa Llanarth. A hanes difyr i'r brydfa. Ie, wedi dechrau yn Ngorllewin Cymru gan 2 menyw wrth gwrs. Y 2 menyw hynny, Pauline Taylor, Enid Lewis hefyd a Barbara Saunders Davies. Felly mi nath tad Simon, sef Len, ddod I frydfa Llanarth fel gwas. Ac wedyn, yn ffodus, nath ddim etifeddu i'r frydfa, cafodd y frydfa I roi i'r brifysgol yn Aberystwyth, ond mi aethon nhw mewn I broblemau ariannol, ac mi nath y brydfa wedyn ddod I ddwylo Len, sef tad Simon. A Simon sy'n yma heddi yn beirniadu. Yn eistedd ar sawl panel yma yng Nghymru gyda'r ceffylau. A wedi beirniadu yn y gorffennol gyda'r rheini sydd wedi cymwyso I sioe ceffyl y flwyddyn. Ie, ac wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol gyda Llanarth Fiery Jack wrth gwrs, a hefyd y ceffyl Llanarth Prince of Wales. A mae'n dechrau tynnu mewn fel ni'n clywed o'r eisteddle. Ydy, mae hynny'n wir, felly dwi'n meddwl mae Aled Llyr sydd ar y brig ar hyn o bryd. Cloddiau Tywysog Cymru. Cartre yr adran dy ar ail ddornod y sioe fawr yma yn Llanelwedd yw rhan gogleddol y Prif Gylch. Anna Limen llyged ni ar hyn o bryd. Fyne Heledd Cynwal ac wrth yn ochr I mae Owen Griffiths,
yn edrych ar y cobia Cymreig yr adran dy, ar y bolion blwydd yn dechrau'r stori, a dyma'r un sydd wedi cael ei dynnu mewn ar yr ucha ar hyn o bryd, te Owen. Ie, dyma ni cloddiau tywysog Cymru, eiddo i Aled a Sarah Oliver Thomas, tad wedyn Fronarth Prince of Wales ar fam cloddiau Ladies Last. Felly'r ebol blwydd yma sydd ar y brig ar hyn o bryd. Simon Bigley yn beirniadu yr adran dy eleni, ac am y tro cynta hefyd yw eriod wedi beirniadu yn y sioe fawr, wedi beirniadu yn y ffair ean y gorffennol, ond byth yn yr haf. Ie, mae hynny'n hollol wir, ond Simon yn hen law ar fagu ceffylau a beirniadu ar draws y byd, wedi bod dros y dŵr droion, ond erbyn hyn yn cael beirniadu'r sioe frenhino. Felly mae'r fraint yma'n fraint unwaith mewn bywyd, cofia Heledd. Felly os ydym beirniadu'r cobia Cymreig, gyd i ddim dofyn eto. Dyna ni. Dyna ni. Does dim hawl dyn nhw eto. Dim hawl dyn nhw eto. Felly mae rhaid i ni dy mwyaf. Mae'r het i ffwrdd. Simon Bigley wedi wneud i benderfyniad o frydfa Llanarth. A dyma ni mae yn swyddogol felly. Ie. Cloddiau tywysog Cymru yn mynd â hi. Aled Llyr ar ben i ddigon, y gŵr yma sydd wedi magu'r ceffyl blwydd yma, ac yn berchen arno hefyd. Yn ail wedyn mae teulu Atrels, dwi'n meddwl. Mathfred Flashcrack, Matthias John Atrel. Wedyn yn drydydd, dwi'n meddwl, 843 Heigmore Black Diamond. Teulu yr Atrels yn deulu ydy'n clywed sy'n gefnogol iawn i'r sioe. Ie, a Mati wedyn, yr gŵr mwyaf blaenllaw yn y frydfa yw president Cymdeithas y Merlor a'r Cobia Cymreig ar hyn o bryd. Felly dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd, teulu Atrel, eiddo Matthias John Atrel. A felly mae'n gynlyniad gyda ni ar gyfer dosbarth. Teulu Atrel, Brydfa Danwy. Felly mae nhw'n deulu mawr. Mae gyda ti Mathfred, mae gyda ti Danwy, mae yna sawl Matrel hefyd, felly mae yna sawl un ohonynt yn magu Cobia Cymreig, ond yr un teulu'r Atrels, wrth gwrs. Felly Aled Llyr ar ben i ddigon wedi mynd ar wobr gynta yn y dosbarth yr ebolion blwydd y Cobia Cymreig. Y tad wedyn Fronarth Prince of Wales wedi ennill yma yn y gorffennol, wedi mynd ar bencampwriaeth gwrwaidd, a dwi'n meddwl bod y ceffyl hynny bellach ddim gyda ni wrth gwrs. Ond ysgwn ni a fydd Aled Llyr yn anelu am gwpan tywysog Cymru hefyd gyda cloddiau tywysog Cymru. A sôn am y gwpan, mae'n flwyddyn hanesyddol iawn i'r gwpan. Ydy, mae'n flwyddyn fawr. Bydd e'n cael ei gyflwyno am y 100 tro y fori, Heledd. Cafodd ei roi am y tro gyntaf nôl y 1918, wrth gwrs. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Ddim ar chwarae bach mae'r Hywyn yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. A cloddiau tywysog Cymru, yr ebol blwydd yn yr adran dy Cobia Cymreig yn mynd â hi, ac Aled Llyr ar ben i ddigon. Following on from this class, we will have class 74. Dilyn ymlaen felly ni fydd dosbarth y 74 i ffili o Gelfyn Ielin. Yr ebolesu blwydd neu'r arbed blwydd. Aled Llyr Thomas o ochrau Tregaron yn wreiddiol yn bellach yng Ngogledd Cymru.
Ti wedi dod a ceffyl ti wedi brido'r hunan a ti'n gadael dy carden coch. Do, wel, yn rhedeg ddwr, ni wastad yn dangos yn y sioe frenhinol, ond mae jyst, ie, y garden goch jyst yn neud yn rhywbeth special yn rhaid, ynddo fe? A ti newydd esbonio i fi, mae dyma'r unig un ti wedi dod â Lenny. Ie, hwn yw'r unig un sydd gyda ni yn y sioe frenhinol Lenny, mae cwpl o ddefed yn yma, ond ie, hwn yw'r unig effyr sydd gyda ni Lenny, so mae'n briliant, ti'n gallu gorau'r bryd. Wel, mae da ti fwy i wneud ar ceffyl nawr, a fi'n gwybod, ti newydd gweithio fi, mi'n chwys drobennyn ar ôl rhedeg rownd. Mae'n bwysig gymaint ed, dylen ni ddod i'r gym dy ti fi'n credu, dylen ni. A croeso ti ddod i'r gym dy fi, Alan, dim problem. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Diolch. Wel, ni'n mynd i rhoi egwlach i Heledd Cynwel a fi Rob Jones yn cytuno gyda Owen Griffiths i cadw llygad ar y cylch ma sy'n fisi ar bwredi Mawrth yn diwe. Ie, mae gyda ni 3 cylch yn brysur iawn, ond yr adran A sydd yn mynd a'n sylw ni ar hyn o bryd. Mae gyda ni'r ebolesu blwydd yn yr adran A, ac wedyn mae gyda ni Mrs Sarah Heimer o Frydfa Cwmhir yn beirniadu. Felly dyma ni'r beirniad. Ges i olwg ar y dosbarth cynt, yr ebol blwydd, a oedd e i fi yn digon rhwydd i bigo mas beth oedd hi moyn mewn ffordd. Weles i bod ni bach melyn yn mynd, ond mae hwnna yn batrwn wy'n credu bydd Mrs Heimer yn hoff o. Ie. A fe ymlaen i ennill yn dod e. Ie, a nath i danfod y cyffyle allan, ond nath y ceffyl yna hawlio'r lle cyntaf o'r funed gyntaf i'r funed olaf. Do fe? Rhwydd i Mrs Heimer, ynddo fe, mae pleser beirniadu rhywbeth dosbarth am so wyt ti'n gweld ambell un o ti'n meddwl, reit, mae'r yna yn dal anlygiadu. Ie, wir. Y dosbarth yma'n fwy o faint, felly yr ebolesu sydd gyda ni fan hyn, felly yn hanesyddol wyt ti'n gweld mae'r ebolesu, mae'r dosbarthiadau hynny yn gryfach na'r ebolion wrth gwrs. Mae nhw eriod yn dyn nhw. Ie, felly mae'r ebolesu neu adfer chi'n gallu gysadlu yn y dosbarth yma wrth gwrs, felly 45 wedi yn y catalog. Pentrefélyn Francesca oedd y ceffyl melyn cynt i Claire Willis Burton. Nawr dyma un o'n i'n gweld i'n symud yn dod i'r cylch. Mark Kilby, lle di feddwl mae o hyd rhywbeth sydd yn symud gyda'r teulu hyn, yn does e? Ie. Idyllic Genevieve, y tad Idyllic Spectra sydd wedi mynd ar bencampwriaeth yma yn y gorffennol. A Gwyneffer, Idyllic Gwyneffer yw'r gaseg. Dyma ni, Rob Allen. A Lisa ei wraig. Ascendon's Lady Otterley. Pendog Pageboy ag allan o Senny Lynette. Felly, Menai Môn Alice a Richard Jones yn arddangos. Matthew Howells, dwi'n meddwl bod ei wraig yn Siwardo yn yr adran ec nes i gweld i'n gynharach. Barbara Green. Gweithio'n galed i'r gymdeithas Rupera Charisma. Putwell Pageant yw'r tad a Rupera Chorus Girl y fan. Bryn Gwenlli Alaw Air yw'r ebolus yma. Bryn Gwenlli Enaid Pyr y tad a Bryn Gwenlli Eli Hael. Dyma cam da gyda'r handlwr a'r ceffyl wedyn ni. Maen nhw'n neud... Dwi'n meddwl mae merch Serena Crump yw hon. Rookery. Felly, Rookery Roller Coaster. Mae'n debyg iawn i mam yn dweud, Serena. March Wernderus caramel ag allan o'r gaseg Rookery Rock'n'Roll. A dyna ni, oeddi Mrs Heimer wedi gweld pob un yn cael drot mas yn unigol.
Ie, mae hwn yn dipyn o ddosbarth. Yn dweud, bosib bydd hi'n dewis danfon rhai nhw allan. Dwi'n mynd siŵr. Dwi'n mynd siŵr beth yw'r rhif yn gymwys, ond 45 wedi cofrestru yn y cylch. A faint sy'n mlaen yn y cylch ar y diwrnod? Wyt ti'n gwybod ni? Dwi'n meddwl bod yna dros 20 yn y cylch ar hyn o bryd. So'n bosib bydd hi'n gofyn i rhai nhw adael. Bydd hi'n gofyn o bosib i nhw gyd wneud sioe unigol a wedyn yn rhannu'r dosbarth wedyn i rhai fydd hi'n cadw yn y cylch a rhai fydd hi'n danfon allan. Dyna ni, mae'r Prif Gylch mor fysi, mae yna amserlen i gael a mae rhaid trial cadw ati. Rhywun yn gwisgo'r number wrong yna, ni'n trio ffindio yr manylion, ond rhywun wedi bod yn hast bore yma, siŵr fod. Dyma ni cibolwg ar y dosbarth, yr ebolesu, neu adfarch, blwydd. Ges i bleser i fynd mas gyda, wel, dim fi'n mynd mas da i Australia. Mrs Hemar, oedd hi'n berniadu yr un amser o'n i mas na. Mae hi wedi berniadu dros y byd bron. Mae wedi wneud o Australia i Ewrop. A nath i'r international, sioe international yn dod yn yr Iseldirodd, fi'n credu. Ie, mae hynny'n wir, a ni wedi gweld i'n berniadu'r adran ec yma rhai blynedd yn ôl yn ogystal. Odi wir. Ac Edwin Prosser yn y steward yn gofyn un o'r ymgeiswyr neu rhywbeth. Bosib bod wedi rhannu'r cylch mewn i 2 ran, a bosib bod hi'n tynnu rhai i'r hes flaen erbyn hyn, a bydd hi'n gofyn wedyn y gweddill i adael, a dyna dwi'n meddwl sy'n digwydd ar hyn o bryd. Wy'n gweld yn y pellter, dim ond i'n gweld to, mae steward wedi codi hat i ofyn i'r linell, i'r ail linell i adael y cylch. Mae nhw wedi cael eu sians i ddangos i hunain i'r beirniad, ond dyna ni. Ie, dwi'n meddwl bod 9 geffylau yn cael ei gofyn i adael y cylch. Felly fydd hi bellach yn mynd trwy'r ceffylau yma'n unigol. Fydd hi yn gofyn iddyn nhw sefyll ac wedyn fydd hi'n gofyn iddyn nhw symud. Ond y dosbarth yma yn dosbarth cryf, a dyna pam mae wedi gorfod gofyn i rhai o'r ymgeiswyr i adael, oherwydd rhaid i'w cadw at yr amser, wrth gwrs, fel ydych chi'n gwybod, Rob? Mae rhaid yn fyse, ie, diddorol. Sgwrs gyda Mrs Hemar cyn y sioe, wrth gwrs, mae digon clir cyn barnu bod hi ddim yn hoff iawn o part ôl gwael. Mae rhaid bod y part ôl yn iawn. Dyma ni, canol. Y cylch, y Prif Gylch ar bore dydd Mawrth, yn gwylio gyda Owen Griffiths fan hyn ac yn ymuno gyda Sarah Hamer sydd yn berniadu yr ebolesu ar adran A Cymraeg. Ie, felly dyma ni'r ail dosbarth i'r beirniad Mrs Sarah Hamer berniadu'r bore yma. Mi welson ni'n berniadu'r ebolion gwryw yn gynharach, ond yr ebolesu blwydd a'r adferch blwydd sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Tipyn o ddosbarth, mae'r beirniad wedi gofyn i 9 ohonynt adael y cylch oherwydd y nifer sydd yn cysadlu wrth gwrs. Felly 9 wedi gadael, ond tipyn ar ôl a tipyn o gysadlu yn y cylch yn yr adran A gyda'r ebolesu blwydd. Fel teulu, mae teulu'r Hemers, maen nhw'n magu a dangos a ni fel arall yn dyn nhw, Welsh Blacks a Kerry Hill, Dyfed. Ie, maen nhw'n deulu bisi, yn dyn nhw? Ie, felly ei chwaer i wedyn, Philip Owens yn cadw'r cobiau Cymreig, wedi cael llwyddiant gyda'r Dyfed hefyd, a wedyn mi oedd ei mam i hefyd, Mary Edwards, Brydfa Casgob. Ie. Mi nath i feirniadu yma yn y gorffennol y cobiau Cymreig. Felly maen nhw'n deulu sydd wedi bod yn beirniadu dipyn yn y sioe frenhinol yma ar hyd y blynydde. Ond wrth gwrs, yr adran, adran A, oedd i ddechrau, mae cwbl o Cs gyda nhw'n awrfyd, gyda Mrs Hemar yn oes Cwmhyr The Bandit a Cwmhyr Billy. Ie, a mae gyda'i gobiau Cymreig hefyd. Oes e? Mi oedd gyda'i geffyl Drogida rhai blynedd yn ôl. Felly, ffynon bach yn Lowry, Rachel Bowles. Yr holl bwysig, cerdded wrth y beirniad. Ie. Troi a mynd nôl ati ar drot i gael gweld bod yr symud yn syth, bod y coesau yn symud yn syth ac ar yr un trac yn dyfe. Ie. Unrhyw yn i fel unrhyw geffyl wyt ti ddim y moyn y coesau sydd yn bwrw miwn i gilydd neu achosi
trafferth fel yna. Ie, felly'r beirniad yn sicrhau bod popeth yn gywir wedyn, bod y ceffyl yn edrych yn gywir ac yn symud o ran i gerddediad a'r trot hefyd. Felly'r ceffyl llwyd yma, mae'n anodd gweld gyda'r haul yn disgleirio, wrth gwrs. 91, wy'n credu, Eva Deacon, Leafy Croft Silver Mist. Ac wedi cael ei fagu gyda Lizzie Harrison. Halnacer Cilog yw'r march ac allan o Leafy Croft Silver Gift. Felly ni'n gweld pob lliw yn y cylch, ni'n sôn yn gynharach gyda Heledd bod y lliw llwyd o bosib yn fwy amlwg na'r lliwiau eraill. Mae'n liw cryf iawn yn diwedd. Mae'r lliw... sefyll mas. Mae'n sefyll mas, ond o ran geneteg y cyffylau hefyd, mae'r lliw llwyd hynny yn un sydd yn dieddol o ddod mas yn fwy tebygol na'r lliwiau eraill hefyd. Ydy wir. 92 yw un credu sy'n tu flaen i ni nawr. Peter Deacon. O, ne. Ie, dwi'n meddwl 92, ie. Holnaker Heavenly Cloud, tad Cameron of Orlandia, a'r fam wedyn Beildon Heavenly Choice. So, ni'n trafod un bob blwyddyn, Owen, mae'r adran A, mae yna poni'r mynydd, a wedyn mae yna rhywbeth maen nhw'n gweud sy'n tyma bach yn fwy hen ffasiwn mewn ffordd, rhywbeth tymach fwy fel at brydfa enwogian Coed Coch, oedd yn magu cyffylau cryf bwrpasol yn dyn nhw. Le ti'n meddwl mae Mrs Hamer yn y sgwrs am patrwn yr adran A? Ie, dwi'n meddwl, mae gyda ti spectrwm yn dos mae gyda ti'r cyffylau mynydd, y rhai mwy cryf o bosib, y rhai o bosib sydd ddim â penllinyn mor hir, a wedyn mae gyda ti'r teip gwahanol wedyn, sydd o bosib yn fwy tebygol o gael ei cyfrwyo, felly'r Coed Coch ti'n sôn am, felly fydden ni'n dweud bod Sarah rhywle yn y canol. Ydy, mae'n disgwyl i. Ti'n gweld bod hi'n mynd am geffyl ag asgwrn, ond hefyd ceffyl sydd â penllinyn da a ceffyl sy'n gywir hefyd. Ie, oedd hi'n gweud, mae eisiau rhywbeth i symud, ond i ddim yn moyn gormod o'r penlin. Mae rhaid bod hi'n gyffwrddus. Mae hi, wrth gwrs, yn gweud wedi dechrau i bywyd yn cyffylau fel blentyn yn neud y chwaraeon. Ponies yn dife. Mae hi wedi cael digon o farchogaeth, digon o rasom wedi'r cei yma. Yes, felly gyfer y cyfrwyo, mae angen i ti cael ceffyl sydd yn symud, sydd yn cyfro deiar, yn ytrach ceffyl sydd yn symud lan y lawr fel sewing machine yn dife. Oherwydd, os yw'r ceffyl yn symud fel ni, dyw e ddim yn siwrne cyfforddus iawn nag yw e, os yw ti yn y cyfrwy. A dyma ni, dechrau'r beirniadu yn y canol y cylch y Prif Gylch y bore yma, wrth i ni edrych ar yr ebolesu neu adfarch blwydd yn yr adran A. Felly tipyn o ddosbarth yw'r dosbarth yma, sef yr eboles neu adfarch blwydd yn yr adran A. Llion Roberts, Dafon Lodes, Idyllic Idris yw'r tad, a Crumpwell Camilla. Dwi'n meddwl mae Lewis Jones sydd gyda ni nawr, Gaian Nancy, y tad wedyn Rhydefelyn Satellite, a'r fam Rookery Brianna. Dwi'n meddwl bod y rhif anghywir gyda fe, ond i ni wedi cael wedi gadarnhau. Mae Lewis Jones yw'r gŵr yma. A'r poni bach yn dal yn ligadu, mae'r rhaid gweud beth yw e. Felly, Gaia Nancy, y tad wedyn Rhydefelyn Satellite ar fam Rookery Brianna. Taro'n ligadu bod pobl sy'n cystadlu wedi penderfynu mae'r rhaid bod i anifel nhw'n real boni bach. Mae lot o nifel, fel o ti'n gweud, canol bwys fel tingmo neu canol patrwn, ond mae rhywbeth pert yn wedi popeth wedi wedi gweld i flaen ni ar un o bryn. Ie, mae hynny'n wir. Felly gyda'r adran A, mae gyda ti spectrwm yn dostem, mae gyda ti rhai cryfion, y bosib sydd ddim â cymaint o benllinyn, a wedyn mae gyda ti'r ochr arall wedyn sydd bosib ddim cymaint o asgwrn, ond mae gyda nhw benllinyn hir iawn. Ond dwi'n meddwl mae Sarah rhywle yn y canol, mae'n chwilio'n bach o asgwrn a bach o benllinyn yn diwy. Ydy. A wedi bod i gon clir fyd. Mae'n edrych am top-line cryf
So mae hwnna'r part ôl, y cefen, dim byd rhy hir, dim byd rhy fyr, dim byd yn bod ar y cefen, y gwddwg fyd. Mae hwnna'n, mae wedi bod digon clir bod hi'n edrych am rhywbeth sy'n gryf ar ei topline. Ie, felly o'i gorffennol hi wedyn, marchogaeth, mae hynny'n bwysig iawn yn dywe. Josh Hampson, Paul Brightwell, Cosford Flotily. Ie, maes gen y gambler, ag allan o gaseg Lacey Floss. A Bryn Bella Elspeth, Jay Thomas, y tad wedyn, Glan Gwna Gabl a'r fam Bryn Bella Anita. Lliw Palomino. Bles i weld wrth gwrs bod yr adferch yn cystadlu, dim taw adferch yw hwn wrth gwrs, ond ni wedi gweld cwbl o adferch dros y dosbarthu diwetha. Felly, dim bod fi wedi sylwi, ond mae'n ddigon posib bod na un neu ddau yn y dosbarth yma, yn ogystal â'r dosbarthiadau ebolesu eraill hefyd, yn yr adran ec a'r adran dy. Felly'r eboles yma, hon eto'n dalan sylw i Rob, hon wedi dangos unan yn dda iawn. Felly, dwi'n meddwl mai Crumpwell, dwi'n meddwl sydd yn berchen ar hon, Crumpwell Blue Remy. Catherine Owen yw'r brydwr, wedi cael llwyddiant yma rhyw 2 flynedd nôl gyda'r gaseg. Y gaseg goch na oedd un anferth yn oedd i yn tu flaen i ni nawr, mae'r Crumpwell Blue Remy wrth y march Crumpwell Lewis ac allan o Crumpwell Blue Ruby. Ie, felly 1-1 brydfa Crumpwell. Mae'n y batrwn gyda'r brydfa yna, ond oes popeth yn agos iddi gilydd. Ie, a mae'r enw Blue yn gyfarwydd iawn. Mae'r llinach hynny gyda brydfa Crumpwell, maen nhw'n defnyddio'r enw Blue hynny yn y llinach hynny sydd gyda nhw. A'r llinach hynny wedi cael cryn lwyddiant ar hyd y sioe, ar hyd y flwyddyn. Rhys Freeman, tu flaen i ni nawr, penwal Sydney Rose. Ie. High Coast Empire. Ie, wedi fagu yn yr iseldiroedd. Odi, ac allan o gaseg penwal Savannah. Ie, wir. A Rhys, dwi'n meddwl sy'n arddangos, ie. Dwi'n cofio gweld yr ebolis yma yn y ffair eia, dwi'n siŵr os wyt ti'n cofio. Dwi'n meddwl iddi ennill, ond oedd hi'n eitha uchel lan yn y ffair eia llynedd, yma ar faes y sioe. Felly'r lliw yma'n unigryw, eto ond yw y lliw broc yw ie, yn ole iawn, bosib bydd hon yn gorffen fyny yn lwyd o bosib. Reit, ie. Llath a cwrw fyd yn y fe, na'r hwn yn gweud, yw'r lliw. A dyma ni, yn syth i'r gogledd i ymwylio gyda Simon Bigley, sydd yn y bowler. Dyma fe, Brown. Dim yn aml wyt ti'n gweld bowler fach Brown, disgwyl smart iawn ac yn unmuno gyda berniadu yr ebol S neu adfarch blwydd yn yr adran dy y cobyn. Ie wir, Simon Bigley, teulu sy'n gyfarwydd iawn a chysadlu yma yn y sioe frenhinol, ennill yn y sioe frenhinol yn ogystal â sioe ceffyl y flwyddyn wrth gwrs. Ond beirniadu yw tasg Simon heddi. Dyma'r bolesi ar y brig ar hyn o bryd iddo Chloe Deakins, Cwmenfys Gwenan, y tad wedyn Llanmorlais Sylwester a'r fam Cwmenfys Prisian. Tro cyntaf Simon i farnu yn y sioe frenhinol wedi cystadlu digon wrth gwrs bydd mae'r teulu a'r brydfa Llanarch wrth gwrs yn enwog iawn i ni gyd sydd â diddordeb yn yr adran dy, ond Simon un wedi gael tipyn o lwyddiant gyda cyfle
arbennig fel llanadd Prince of Wales neu llanadd Fiery Jack. Mwy o amser yn mynd at y teulu ar hyn o bryd a'r plant a diddordeb yn y ponis, a wrth gwrs mae yna lead trains a popeth i gael gydre yn cymeryd i amser. Felly Matt Attrell, dan away Patience, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl 855 yw'r bolus yma. Yn wir, felly dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd, y teulu Attrell yn enw cyfarwydd iawn gyda'r cobiau Cymreig. A Matty wedyn, sef tad y teulu, yw Llywydd. Y Gymdeithas Gymraeg ar hyn o bryd. Odi. Pob parch iddo hefyd. Felly Trefalion Black Harry y tad wedi ennill y bengybwriaeth yma yn y gorffennol ar fam Danaway Oceana. Simon yn deall beth yw patrwm cobyn, mi'n siŵr, ond mae fe'n wedi gweud bod e'n edrych am rhywbeth sydd yn symud. Ac mae eisiau corff yn iawn wrth gwrs, mae hwnna i fynd am bob ceffil ni'n gweld i flaen i ni gobeithio, ond digon o asgwrn a tra da, mae hwnna'n yn bwysig iddo fe. Andrew Thomas, Caiderwen Caprice, y tad wedyn llanadd Fiery Jack ar fam Caiderwen Sienna. Dyma'r un sy'n drydydd ar hyn o bryd, ond mae'n dal yn gynnar, yn dyw i? Mae'n gynnar gall bethach newid, ie. Simon o hyd yn gweud tho fi, gallen ni wei stori fach am Simon, o'n i mas yn Australia, a fethon ni am road trip bach, well cadw hwnna, un unna'n beth digwyddodd yn. Simon o hyd yn mynd mlaen am tac neu ffrwyn sydd ddim yn ffito'n iawn. Mae hwnna'n hala colled no fe, so dim bod i'n gweld lot o lleder ar hyn o bryd, ond ti'n bod yr holters, yr collar sy'n ar y wen sy'n ar y ceffil hyn, mae fe o hyd yn gweud, mae'n tynnu dy ligad i os wedi fe isiel, rhichel, ddim yn ffito'n iawn. Ie, wir, felly gyda'r ebolion fyddwn ni'n gweld hynny yn fwy, ynddo fe, y ffrwyni, ond gyda'r ebolesu, y penwas gwyn i ni'n draddodiadol yn gweld, bosib fydd na ambell un a ffrwyn, os yw'r eboles yn i bosib bach yn gryf, ond yn draddodiadol y colar gwyn i ni'n gweld ar yr ebolesu. Dyma ni, yr ail ddosbarth yn adran y Cobyn Cymraeg y flwyddyn hyn. Yr ebolesu neu adfarch blwydd. Yn y diwedd berniadu yr adran fori, mae yna rhywbeth special am y tlws sy'n cael ei gynnig, yn does e? Canrif amser mae'r cwpan wedi cael ei gynnig, wy'n deall, yn dyfe? Felly, cafodd y cwpan i gynnig am y tro cyntaf nôl yn 1998, ond fydd e'n cael ei gyflwyno i'r canfed, am y canfed tro. Na fe. Felly, mi oedd 'na rhai blynydde, y rhyfel, Covid a'r foot and mouth, wrth gwrs. Wrth gwrs, ie. Cafodd y cwpan ddim i gyflwyno, ond fydd e'n cael ei gyflwyno am y canfed tro y fori, felly tipyn o achlysur fydd hynny. Odi, yn diwe, odi. Yn wrth gwrs, mae digon tu flaen i ni heddi a fori yn yr adran, y Cobyn Cymraeg, digon o ddosbarthu, digon o breion, ond fe ddewn ni nôl fori i weld pwy bydd yn cael y ganrif o'r cwpa yna. 866. Haimorian o'n mai i Julie Evans. Glan Fyrnwy Ringo Starr ac allan o Kyle Beck Cameo, mae'n flin da fi. Ie. A'r mab wedyn yn arddangos. A nôl â ni, Canol Gylch yn gadael yr adran dy, fel wedon ni, digon o waith o flaen y beirniad yn y gogledd, Simon Bigley. Ac fi yn mynd ni nôl ar yr un dosbarth ar Cobyn, wrth gwrs, yr eboles neu adfarch flwydd yn yr adran A. O flaen y beirniad, Sarah Heimer. Ie wir, tipyn o gysadlu yn y dosbarth yma, gyfer yr ebolesu neu'r adfarch blwydd. Dosbarth mor fawr wedi gorfod gofyn i 9 adael y cylch mwyn sicrhau bod nhw yn cadw at yr amser. Mark Kilby. Fi'n falch bod ni nôl i weld yr eboles hyn yn camu, achos, dalodd unigad i. A yw i'r patrwn
Mae Mrs Hamer yn hoff o, wi ddim yn gwybod, ond mae'n anferth o eboles yn dywi am eboles blwydd. Mae hynny'n hollol wir, felly o'n i'n sôn am y spectrwm yn gynharach yn dod ni, felly bosib o hon yn fwy i'r pen arall o'r spectrwm, lle mae gyda ti ben llinyn mawr, mae gyda ti symudiad mawr hefyd, felly ti'n ti gweld hon o dan gyfrwy un diwrnod, oherwydd mae gyda'r pen llinyn gyfer hynny a'r symudiad yn ogystal. Felly Mark Kilby, idyllic Genevieve. Na fi. A idyllic Spectra wedyn y tad sydd wedi mynd ar bencampwriaeth yma rhai blynyddoedd yn ôl ar y fam wedyn, idyllic Gwenefe. Odi, mae hon yn barod i symud yn dwi trafeili mae hon yn moyn wneud. Di'r Mark mae'n gweud, cluster bach yn mynd nôl, wy moyn fynd yn fastach. Odi, mae'r rhydd yn dwi. Dyma ni Rob Allen. Ascendon's Lady Otterley, eiddoi Rob a Lisa Bassam Allen. Felly Pendoc Pageboy y tad. Sgwnia welwn ni Pendoc Pageboy yma yn cysadlu eleni o dan Sarah Hamer. Diddorol fydd gweld hynny. A wedyn y fam wedyn Senny Lynette. Ond dyma ni Mrs Sarah Hamer, i diwrnod hi yw i heddi. Dim beth i ddod i Mrs Hamer o'r gerll Llanidloes i'w gydre, ynddo fe? Ie, ddim yn mhell o gwbl. Ond wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol gyda'r David Kerry Hill hefyd yn ogystal. A'r Welsh Blacks mynd i all y da. Odi, maen nhw'n llygad stoc ar gael. Felly dyma ni Ascendon's Lady Otterley. Felly Menai Môn Alice, cwm hir snapshot y tad a Menai Môn Armani, gyda Richard Jones yn arddangos. Felly Sarah Hamer yn taflu golwg, yn sicrhau bod ceffyl yn gywir, fydd hi wedyn yn gofyn y ceffyl yma i gerdded ac wedyn i drotio yn ôl, deg ati, i sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir. Ia, a bod y trad ddim yn taro i gilydd, wrth gwrs. Wi wedi meddwl yn ei gweld Mrs Hamer, meddwl am y llwydrodd, mae'n goffo cerdded dros y 2 ddiwrnod nesaf. So'n edrych ar y ceffyl yn sefyll un ochr, a wedi mae rhaid iddi hi gerdded. Wi wedi meddwl, dyna'n gallu gweud o bobl. Tro'r ceffyl rown i di, please. Fel bod fi ddim yn goffo cerdded. Sgwni os gyda'i stepometer gyfer y 2 ddiwrnod nesaf yma. Diddorol fydde gweld sawl stepen mae wedi wneud. Felly Matthew Howells. Matthew yn gweithio i'r heddlu, yn dwi? Fe oedd e. Wy'n credu mae'r i benni nawr. Wedi ymddeol? Dwi still yn gweithio, wi ddim yn gwybod. Os mi fod e? A'i wraig, Barbara Green, wrth gwrs, mae hi yn stiwardo yn yr adran C, ond ar hyn o bryd fi'n siŵr bydd y llyged bach yn edrych i canol y cylch ar ei cheffyl bach i fan hyn. Ie, dwi'n siŵr bod i ar gyrion dosbarth yr adran ec yn taflu golwg yn sicrhau bod Matthew yn gwneud y job yn iawn. Felly Rupera Charisma a'r tad wedyn Putwell Pageant a'r fam Rupera Chorus Girl. Fel par yn dod o gyfrddin? Felly, Rhos Llangeler, maen nhw'n byw bellach, ond Barbara yn reiddiol o ardal Llantrysant, dwi'n meddwl, yn dwi lawr ochrau Caerdydd. Ond Matthew, naill yn heddwas neu'n gyn heddwas, fel wyt ti'n dweud, Rob. Felly, Rupera Charisma. Felly, mae yna gastell lawr ochrau Caerdydd, yn oes Caerffili, castell Rupera. A dwi'n meddwl dyna lle mae'r ffrydfa wedi dechrau tad Barbara Green, wrth gwrs. Ti'n credu na le mae'r enw'n dod o fe? Felly, mae hwnna edrych fel brydfa rwckery. Mae'n debyg iawn i mam yn dwi, Serena Crump, y ferch yma. Dwi'n siŵr mai... 85 yw i, ie. I'r perchynog Serena Crump, a dyma'i merch i yn arwen rwckery rollercoaster. Y march, maen nhw'n cadw y wernderus caramel a gallan o rwckery rock and roll. Ie. Wernderus caramel wedyn yn dad i Ceilan Calon Lan, a dda'r bencampwriaeth ar tocyn i sioe ceffyl y flwyddyn nôl yn 2015. Brydda Ceilan a yr annwyl Dr Wyn Davies, yr enwog. Ond,
rhwydd i'w adnabod y ferch yma. Mae'n debyg iawn i'w mam yn dywi. Mae'r ddoi yn dal yn dyn nhw. Mae nhw yn dal. Beth da am rhedeg. Ni'n lwcus o'r tywydd yn dyn ni, ond ni'n sôn ddo yn edrych i weld beth oedd y tywydd yn ei fod trwy wythnos. Dwi'n meddwl bydd hi'n bleser bod yn y cylch. Feddwl y tymeren ni wedi cael. Meddylas yn ni yn ganol y tymeren na wythnos hyn. Ie, mae'r tymeredd yn ganolog fyddwn ni'n dweud yn ystod y bore yma. Ydy. Felly coed y llan Lily yw hon, Hope Lord Lucius a'r fam wedyn Hope Lighting. Eiddo i deulu Roberts a Marshall, ond dyma ni y beirniad. Edwin Prosser yn y cefndir, un o'r stiwardiad. Os oes, yn dwi wedi bod yn gweithio'n galed yn y sioe frenhinol am blynydde. A ni'n lwcus o'n nhw gyd, mae rhaid rhoi parch iddyn nhw gyd, yn tra bod ni'n gallu. Ond tipyn o gystadleuaeth yw hon. Tipyn o nifer wedi bod geri bron hi. Ac oherwydd hynny wedi gorfod gofyn i naw adael y cylch mwyn sicrhau bod nhw'n cadw at amser. Yeah. Coed y llan Lily. Felly Jenna Dart. Ie, dyma ni, mae'r beirniad yn gofyn i'r linell gyntaf i gerdded wrthoi, iddi gael gamaru. Ie. At yma bach o bellter. Ie. Bwyso mesur i wneud yn siŵr bod ei benderfyniad hi yn iawn. Dwi ddim yn hollol siŵr os yw wedi gosod nhw eto i fod yn hollol gywir, oherwydd bod wedi cadw rhai fewn a gofyn rhai adael. Bosib bod wedi tynnu nhw mewn unrhyw ffordd. Felly diddorol fydd gweld pwy fydd ar y brig. Ie. Lewis Jones, Geian Nancy. Ond mae'n danfon y ceffylau i gyd nôl allan, dwi'n meddwl. Felly, maen nhw gyd yn cael mynd. Bosib bod hi heb ei gosod eto. Aha. Felly, tipyn o ddrama, tipyn o gynnwrf yn oes e? Tipyn o feddwl da'n neud fyd. Os. Sgwn i wy'n cofio fel wnaethon nhw perfformio. Felly, digon anodd yw'r swydd, ynddo fe? Herwydd bod hi heb i tynnu nhw fewn mewn unrhyw rhestr, mae'n anodd cofio wedyn fel nhw wedi perfformio yn dywi. Odi, mae ambell i ferniad yn gallu wneud ni, a well nhw'n wneud ni, ond fel wyt ti'n gweud, Owen, mae well da fi tynnu nhw mewn ar impresiwn cynta, wedyn ti'n cofio o'r dechrau le wyt ti, ond dyna dewis Mrs Hamer. Ond fel yn gweud, digon o waith da nawr i drefnu pethach. A mae'n siŵr bod i meddwl i'n digon clir. Mae'n neis cael tyma bach o bellter. Felly, dyma ni. Amser meddwl. A dyma ni. Mae Mrs Hamer yn penderfynu y gorau ar yr dosbarth, yr ebolesi neu adfarch blwydd. Ni wedi gweld bob anifel yn bersonol, ac mae wedi dechrau tynnu mewn yn ei leiled. A dwi'n meddwl mae Matthew Howells, felly dwi'n siŵr fod Barbara, dwi'n gweld Barbara yn dod draw i'r ochr y cylch yr adronec i weld. A dwi'n rhedeg? O na, mae'n cerdded. Felly Barbara yn y pink, ond yn cadw golwg ar Matthew. Sicrhau bod yn gwneud y swydd yn iawn, ond yn amlwg mae oherwydd mae Matthew ar y brig ar hyn o bryd, Rupera Charisma. Rupera Charisma, mae'r beirniad wedi tynnu mewn yn gyntaf ar hyn o bryd. Ie, wir. Ac yn ail wedyn mae gyda ni Danash Tickled Pink, Casgob Wild at Heart a Idyllic Fire Pink. Ie, i'r partners Ashley Aldroyd a Dan Williamson wedi cael mae'r ddoi nawr, wedi cael tipyn o lwyddiant, ond ail i ni heddi. Felly dyma ni'r mae'n tynnu nhw fewn yr ei gyflym bellach yn dywi. Ond dyma ni'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd ar un sy'n trydydd wedyn. Claire Willis-Burton, Pentrefellin, Francesca, Cwmhir Wildfire a Kilmeri Ferrero Rocher. Wel, mae'n batrwm bach, un lygad i. Wyt ti'n credu ni?
Ie, mae wedi dilyn y patrwn yn dwi. O'n i'n sôn gynnau am y spectrwm hynny, felly mae yna gyda ti geffylau sydd o bosib ar pen ucha'r spectrwm hynny sydd ar ffrynt mawr a sy'n symud yn fawr iawn, ond fi'n credu mae hi'n yn driw iawn i'w theipi yn dwi. Mae'n gwybod beth mae hi'n chwilio amdano. Y ceffyl hynny sy'n nghanol y ffordd o bosib. Ddim yn geffyl sydd yn rhy fawr, ddim yn geffyl sydd â dim asgwrn, ond ceffyl sydd ag asgwrn, ond yn geffyl sydd â penlluniau hefyd ac sydd â cefen cryf hefyd. Cefen cryf, oedd hwnna'n bwysig iddi fyd, ond mae popeth yn bonni hyd nawr, yn lygad i. Fi'n tymlo bod hi'n edrych am rhywbeth sy'n yn bonni Cymraeg, yna fe. Mae'r adran A, ti'n gwybod ambell waith yn gallu mynd fel bob un o'r adrannau at tym bach at y ceffyl felly. Ond mae ponni yn bwysig iddi hi, ponni yw nhw, ponni dylen nhw fod. A gyda y beirniau wedyn Sarah Heimer, byddwn ni'n dweud bod hi'n fenyw sydd yn deg iawn hefyd. Mae'n anodd iawn gwybod wedyn le mae'n mynd i fynd yn diwedd, ti'n gwybod, oherwydd mae'n mynd i seilio'r ar y diwrnod, a fydd hi'n mynd am beth mae hi'n hoffi. A mae'n neud yn anodd wedyn i wybod lle mae'n mynd i fynd, yn wedi gyda'r dosbarth cyntaf, ond o weld y dosbarth cyntaf a'r ail dosbarth, ti'n gweld bod yna patrwm yn datblygu. Odi, ond plesio fi, ti'n modd i weld bod yna patrwm, yn dweud, os ti'n byd yn wath, yn trial dilyn a beirniad sy'n mynd am popeth, yn dyfe. Na, bob parch i Mrs Heimer, mae wedi dywys 3 da fan hyn. Unleged ni, Owen. Ie, wir. Ponni, rhywbeth sy'n gryf, rhywbeth sy'n symud yn rhydd. Popeth dylen nhw fod. A Barbra'n dal i edrych yn graff o chwarae cylch, o'r cylch yr adronec. Barbara, sef partner Matthew, Barbara Green, yn un o'r stiwardiad yma yn y sioe frenhinol, ond yn taflu mwy o sylw at yr adran A erbyn hyn, oherwydd mae eboles hi ar y brig. Ond ysgwn ni os fydd hi'n hawlio'r safle hynny hyd y diwedd. Dyma ni, Matthew Howells ar y brig. A ceffyl mae a'i partner, Barbara Green, wedi magu, rhywper a charisma. Ond mae'r beirniad, Mrs Heimer, mae still yn camu. Yn wir. All neb yn lacio o gwbl. Achos gall rhywbeth wneud, y beirniad i feddwl, wi ddim yn siŵr, na wi mynd i newid rhywbeth. Ie, wir. Ond mae hwn wedi bod yn ddosbarth mowr yn dywe. Mae wedi cael lot o gyffylau o'i blaen i feirniadu. Mae wedi bod yn swydd anodd iddi. Felly mi welson ni naw yn gadael y cylch i ddechrau, oherwydd bod yna ormod o rif i sicrhau bod ni'n gallu cadw i'r amserlen. Ond ysgwn ni os wedi'n gofyn iddyn nhw wneud sioe unigol eto, neu a wy'n hapus yn ei beirniadaeth yn syliedig ar y sioe unigol wnaethon nhw yn gynharach. A dyma ni diwedd barni, dosbarth yr ebolesu, neu adfarch blwydd yn yr adran A. A ni'n gweld... Wel, yn wir, Matthew Howells a'r perchennog wedyn, Barbara Green yn brasgamu trwy'r cylch. Ti'n gweld i yn y pink y steward? Mae'n dod i gall un, ie. Dod i gall un. Y ceffyl holl bwysig sydd wedi ennill yw rhywper a charisma i'r teulu. Matthew a Barbara Green. And you can see in the Welsh Mountain Pony Ring. Wel, tipyn o ddiwrnod i Barbara. Barbara'n stiwardio yn yr adranec, ond yn emosiynol iawn bod ei eboles hi wedi mynd ar wobr gyntaf ar Rupera Charisma. O'n i'n gweld Barbara'n cadw golwg o'r ochrau trwy gydol y dosbarth. Cwtch Edwin, a digon o ddagrefyd. Dyna beth yw'r emosiwn o ennill yn y sioe. Yn y sioe frenhinol yn dife. Oedden nhw wedi ennill o blaen, ti'n credu? Dwi ddim yn meddwl bod nhw wedi, ond nid ers sawl blwyddyn, ond wir ti, oedd hi'n brasgamu gros y cylch na, sa'n ni'n gweld rhywun yn brasgamu cyment. Ond Rhywper a charisma, wrth gwrs. Eboles blwydd, Pwtwel Pageant y tad a Rhywper a Chorus Girl.
yw'r gaseg. Mae'r eboles hyn wedi dod mas o. Of RD and LA Boswellan, and 6 of 95. O, di gweld i'n agos, mae'n eboles bert yn dwi, fel wyt ti'n gweud, canolbwynt. Llai weld pam am sydd mae'r wedi dywys hwn. Ie, mae wedi cadw at y teip yn dwi. Wedi mynd am geffil sydd yn Gymraeg iawn, am geffil sydd wedi bod yn symud yn naturiol. Dim gormod o'r penglin wrth gwrs, ond Matthew Howells o bosib yn emosiynol hefyd. Dwi'n disgwyl gweld Heddwas yn emosiynol na wyt ti, ond mae'r wyn yn gweud cyfrolau hefyd. Yn drydydd, 1-3, Clewis Burton o Pensiwn Francesca. Yn bedwerydd, Dargail Bonnie Girl, Pethau E.G. Jeffrey, yn byned, Dyma ni, mae yna wyn, mae yna ddagre wedi bod wrth coroni yr eboles flwydd gorau yn y sioe. Y flwyddyn hyn yn yr adran A, hynny yw Repera Charisma. Ac Charisma yw'r gair fyd Owen wedyn ni, mae wedi dangos digon trwy dosbarth hyn I ennill. So we'll be moving on now to Special 10. This will be the Robert Owens Fire Stud Memorial Award. This is for the best yearling in the Welsh Mountain Ponies. So obviously between classes 8 and 9. So we have the first and second, I believe the Stoners class 8, and class 9 to compete for the Robert Owens Fire Stud Memorial Award for best yearling in the Welsh Mountain Pony section. Lewis, y tro cynta I ti gystadlu yn y sioe frenhinol. Wyt ti wedi cael tipyn o lwyddiant fyna? Sut ti'n teimlo ar ôl yr holl paratoi? Do, mae wedi bod yn anodd dros yr wythnosau dwytha. Mae waith calad, ond mae wedi bod wrth heddiw. Pam o ti mor angerddol am beth ti gystadlu yn y sioe frenhinol? Beth sy'n neud hwn yn sioe mor bwysig? Wel, mae'r cyffylan yn y mywyd I dwi'n ogyn bach, a wedyn dwi rioed I gael dangos yma, wedyn o'n eisiau'r profiad, a wedyn eleni eisiau feddwl, o, dyw, pam ddim, a we, a ni amdani. A dwi wedi gael nawfad efo'r geia Nancy, dwi'n mar prowd ohoni, a dwi'n gofyn gwell gen I. Os rhagor gyda chi gystadlu nawr? Dwi'n helpu met fori, efo Casega Cyw, ond dwi wedi gorffan efo pethau fi heddiw, lle. Ond cael ei ddefnyddio, no, ti wedi cael llwyddiant heddi, maen nhw'n siŵr fo'n gobeithio bod ti'n mynd I ddilyn dar un llwyddiant. O, gobeithio. Bach mwy o redeg, gwell llongyfarchiadau mawr iawn I si, a gobeithio welwn ni lot fwy ohonoch chi yn y blynyddoedd I ddod. O, ia, diolch yn fawr. Bryl, diolch yn fawr. Diolch. Lee Allen Howard with Dio God's Gift. Fourth prize this morning going to exhibit number 855. Matt Ashall with Danaway Patience. Fifth prize this morning going to exhibit number 866. Ac i'r de, mae'n llygad ni'n mynd nesa I ymwylio gyda dosbarth yr eboles neu adfarch flwydd yn yr adran C. Mae penderfyniad wedi bod o dan y beirniad, Nicola Jones fan hyn, ac yn ennill I Jackie Kirk, Donis Red Robin, yn dyfe, Owen? Ie, Jackie Kirk yn byw yn Llanfair y Miath, wrth gwrs, tafliad carreg o'r maes yma. Richard Pittman wedyn yn arddangos Donis Red Robin. Ie, eboles wedi cael ei magu wrth y march Ronath Robin. Y Robin, wrth gwrs, ac allan o Donis Lucy Lockett.
Chloe Deakins hefo Cwm Enfys Gwenan. Ac mae gen i'r ganlyniad yn rhan ac, so we have a result in the yearly filly o gelding class. Congratulations mawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner of this class, number 582, Donis Red Robin, property of Jackie Kirk, and shown here today by Richard Pittman. And derbyn yr ail lyfr in second is 597. And this is Ryan Wilson and Gemma Morris's Border Valley Roses with Love. And drydydd in third, back over the page, is 566. A dyma ni nôl yn canol y Prif Gylch I weld yr bencampwriaeth gyntaf falle. Ond y bencampwriaeth dwi'n sôn am yw tlws Robert Owens am yr ebol neu eboles blwydd ore yn yr adran A flwyddyn hyn. Ie wir, felly mae'r enillwyr a rhai oedd yn ail yn ei dosbarthiadau yn cystadlu am y wobr arbennig yma. A dyma ni, y het wedi dios Barbara Green, dwi'n siŵr bod ei arbennig digon. Barbara'n Stiwardo yn yr adran ec, a dwi'n gallu gweld Barbara'n edrych I fewn I cylch yr adran A. Barbara'n dod draw wrth gwrs, Matthew Howells yn arddangos. Yr eboles arbennig yma, Rupera Charisma. Rhaid gweud bod Barbara yn tasgu to. Dim yr oedran ni, mae rhaid I stopo redeg, mae rhaid gweud. Ond mae'n dod, mae'n dod. Barbara'n emosiynol iawn yn gynharach, dwi'n siŵr bod hi'n emosiynol eto. Rupera Charisma wedi cymeryd yr bencampwriaeth am yr ebol, neu eboles gore y flwyddyn hyn, ac yn cymryd tlws Robert Owens, Brydfath Friars. Nawr fel arfer, mae merch Robert Owens sydd wedi rhoi y cwpan hyn, y wobr yn dod i'r cylch. Hwn I a gewn ni weld. Ffrind mawr I fi, Sian Morris, Brydfath Friars, y diwrnodau hyn, yn dod I gallun, neu felly na, neu ni weld I blwyddyn hyn. Ie wir, ond diwrnod Barbara Green a Matthew Howells yw I heddi Rupera Charisma, ond heb yngofio'r un sy'n gil bencampwr blwydd hefyd, Danash Tickle Pink. Hi oedd yn ail yn dosbarth yr ebolesi eiddo I Ashley Oldroyd a Dan Williamson. Wedi a dangos, ti'n meddwl mae bob bencampwriaeth fel arfer yn byd cyffle mae'r cyntaf a'r ail o bob dosbarth yn gallu gystadlu. A dyna beth sydd wedi digwydd fan hyn. Falle bydd gwellt ar beirniad rhywbeth oedd yn ail yn un dosbarth nag enillydd yn dosbarthu eraill. A dyma ni, mae'r charisma yn cadw I gael ei ddangos yn y bencampwriaeth ach hyn, y gore o'r ebolesi neu adferch blwydd yn yr adran A, hynny yw I Barbara Green a Matthew Howells, Rupera Charisma. Felly byddwn ni sym mlaen nawr I dosbarth 11, yr ebol 2 flwydd. O, Barbara Green yn emosiynol tu hwnt, hi yw'r perchenog wrth gwrs, a'i phartner wedyn Matthew yn arddangos. Annwyl yn dwe, meddwl siwr gymaint. Gai hefyd ddanseilio'r cyfle I ddiolch I gwmni Greenlands Insurance Services sydd wedi bod yn noddi y dosbarthiadau'r Coleg Cymreig yma bore yma. May I take this opportunity to thank our sponsors in the Welsh Pop section, the Greenlands Insurance Services. Greenlands Insurance is a national retail broker specialising in agricultural, commercial and personal insurance risk. Call in for refreshments at the Greenlands Pavilion behind the main stand. Ac i'r gogledd, I beirniadu y cobyn Cymraeg, yr ebol. Wel, mae'r het wedi deall yn barod. Cwm Enfys Gwenan sydd yn mynd â hi. Eiddo I Chloe Deakins. A dwi'n meddwl mae Andrew Thomas wedyn yn ail, ond Cwm Enfys Gwenan. Yr eboles ore yn dosbarth yr ebolesi neu adfarch blwydd Cobyn Cymraeg. Ie wir, a'r beirniad Mr Simon Bigley o Frydfath Llanarth. A dyma hi, dyma Gwenan, Llan Mawrth Sylwebaeth y tad a Cwm Enfys Rhusian.
y gaseg. Ie, wir. Ac yn ail wedyn, Andrew Thomas, Caiderwen Caprice, y tad Llanarth Fiery Jack a'r fam Caiderwen Sienna. Ond diwrnod Cwmenfys Gwenan yw i. Eiddo Chloe Deakins. Taron y gad un syth trad coesau da. Dyna beth, un peth oedd Simon Bigley y beirniad wedi bod yn glir yn gweud bod e'n edrych am y bethach na. A sawl peth arall wrth gwrs, ond mae'r gos a'r garn yn bwysig. Lewis, ti gystadlu yn y sioe frenhinol. Wyt ti wedi cael tipyn o'r Ond y clod yn mynd i Cwmenfys Gwenan. Chloe Deacon? O le mae Chloe Deacon? Wyt ti'n gwybod? Na, wy ddim yn siŵr. Ond wedi magu gan teulu Morgans. Ond bosib bod Chloe wedi prynu'r eboles yma. Wedi. O, pa gadw i fyna. Odi, mae'n batrwn. Gallen ni weld bydd Simon yn bles iawn o hon. Ie, yn debyg iawn i'r teip Llanarth yn diwy. Y teip, ti'n gallu gweld tebygrwydd Prince of Wales, Llanarth Prince of Wales. Right. Yn yr eboles yma. Mae'r corff na'n berffaith yn diwy. Ond, ie, mi ddigwyddodd pethau'n gyflym iawn yn y dosbarth yma. Mi oedd yn bendant yn ei farn. Hon oedd yr eboles gath i ddynnu mewn ar y brig i ddechrau hefyd. Yeah. Felly wedi hawlio'i lle o'r funed gynta. Oedd dosbarth da, rhyw 36 cais dwi'n deall. Ac fel wyt ti'n gweud, Owen, oedd mae Simon yn neud gwaith cyflym. Heb wrth gwrs colli y manylion. Mae fe'n edrych am. Ond Cwmenfys Gwenan yw'r enillydd. Yr ail ddosbarth yn yr adran dy y flwyddyn hyn. Gore o'r ebolesu. Blwydd. Disgwyl yn dda am eboles blwydd yn diwy. Dim gormod, mae rhai nhw'n gallu gael gormod o fwyd, gormod o waith. Mae hon yn disgwyl fel ceffyl bach ifanc yn y gad i. Ond mae'n disgwyl yn dda, yn barod i'r cylch yn diwy. Ond yn sicrhau bod hi'n cael y llun holl bwysig na. Ni o hyd y werthu'n am ni'n ar unig beth bydd ar ôl dy ti ar ôl y sioe ynddo fe. Dim arian, llun bach. Dros dan. A dyma ni, yr ail ddosbarth yn yr adran dy y flwyddyn hyn yn cael ei ennill gan yr eboles flwydd Cwmenfys Gwenan i'r perchynog Chloe Deacon. Matthew Howells, enillydd sioe frenhinol 2026. So beth i wneud? Ie na, real, emosiynol. Ch'mo' beth, i chi'n ddau berson bwysig ofnadwy, mae 'da ni Barbara fan hyn, eich partner sydd wedi magu'r ceffyl, ond i chi yn glwm ar sioe yma o'r wythnosau cyn ac yn ystod wythnos, wyt ti wedi bod ar Horse Hill yn stiwardio yn helpu bobl i gyrraedd. Barbara, I've never seen anybody run quite so elegantly from the Section C ring where you were stewarding when you saw that your homebred had won. But you've just explained to me, why is this award so special? The special is the Robert Owens stud trophy, and my very first foundation mare was bought as a 4-week-old foal from Bob Owens, and Bob Owens and my dad were very, very good friends. So it goes she's a 5th generation, so it's really special to me to win this, and I've always dreamed of winning the yearling filly class here, and I've done it now, so I'm delighted. And not just the yearling filly class, you went on to be best yearling then as well. Absolutely, and a half sister, won the full championship here 3 years ago. So, 2 firsts and 2 specials in 3 years is something I just can't. I haven't got words. Well, I'm not sure how you're going to be able to go back to stewing, but I know I have to let you go. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi, a phob lwc am weddill yr wythnos. Diolch.
Croeso nôl i'r Prif Gylch ag i'r rhan ddeheuol. Heledd Cynwal, fan hyn gyda chi ac yn gwmni fi hefyd mae Rob Jones. A Rob, yn ni'n edrych nawr ar pencampwriaeth yr hosglwm arbennig, yr ebolion ebolesu ni'r adfeirch blwydd o'd. A mae wedi bod yn gyfnod prysur iawn. Mae wedi bod yn brysur. Mae'r beirniad yn yr outfit smart iawn yma yn ganol y llun. Nicola Jones, brydfa fronaf, ffrongoi, ynddo fe, wedi wneud gwaith taclus. Dwi ddim yn hongan bwyty, mae rhaid gweud, ond ni wedi gweld 2 ddosbarth. Ebol a ebolysu. Mae gwaith i naw i'w farnu y gorau o'r anifeiliaid blwydd, ynddo fe. Fe atgofio Pontardawydd y Pretender oedd yr ebol gorau, a Donis Red Robin oedd yr eboles. Ond i ba gyfeiriad eif yr hosglwm. Rob, wyt ti'n mynd i fentro? Wedyn ni, y ceffyl coch ar y dde o'r llun. Dyna'r ebol. Dyna'i dewis hyn y dosbarth yr ebol blwydd Pontardawydd y Pretender, ond mae'n disgwyl yn dda ar y diwrnod, mae rhaid gweud. Mae hwn yn barod am y cylch ar gystadleuaeth hyn. Ond a wedyn y pen arall o'r llun, dyna hi fan hyn Donis Red Robin i Jackie Kirk, eboles orau y flwyddyn hyn yr adranca, wrth gwrs. Ti'n gweud bod i'n barod ar gyfer y Prif Gylch. Beth yw'r nodweddion sydd wedi mynd y dyliga di te? Gran, digon o waith i droi y mas yn daclus, ag cot yn iawn. A bwysig bod wedi tyfu'n iawn fyd, achos ti'n gallu cael ebol, mae'n fel dy blant i, ti'n deall fel mae plant yn tyfu. Wath yn yr adrannau yn y dosbarthu 2 flwydd a 3 blwydd, fel ceffyl blwydd, dyle fe ddim tyfu gormod, ond gallai ddigwydd. Ond wyt ti'n credu bod e'r pictiwr yn berffaith yn hyn? Mae wedi dod i'r cylch yn disgwyl yn iawn yn y gadi, a mae'n batrwn o adran C i feddwl o beth oedd y beirniad Mrs Jones yn edrych am. Wy'n credu bod Mrs Jones... O'r eboles, yn dwi? Odi, mae yn. Mae'n edrych ar yr ebol nawr. Ni beth digwyddith fan hyn. Criw wedi ymgynnull unwaith eto fan hyn, y criw sydd yn ag... Wel, nawr te, yr eboles sy'n mynd ar wobr am yr ceffyl blwydd gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn, a hynny yw i Jackie Kirk, Donis Red Robin. Wrth y march Fronath Robin ag allan o gaseg Donis Lucy Lockett. Richard Pittman sydd yn arwen. Wy'n credu taw Jackie, Mrs Jackie Kirk, brydfa Donis sy'n stil yn perchennau, a rwy'n arall i redeg i. Gall iawn yn Rhowch y gwaith caled i rywun arall ar y dydd. Ond mae yna waith caled wrth gwrs y tŷ cefen ac yn arwen lan. A dyna beth sy'n neud hyn mor arbennig yw mae e'n deyrnged i'r holl waith caled a'r paratoi a'r trefnu sydd yn mynd mewn ac yn arwen lan at y dornod. Mae e fel obsesiwn dangos ceffyl yn dwi yn bendant, os wyt ti'n meddwl bod hi'n da gyda ti. Ond mod i gymaru ceffyl coch, fel o'n i mae hon benywedd, ti'n gallu gweld rhywbeth mwy at y menu yn o ddeifyn credu bod ni. Tyma fel eboles, dyle ddi fod dim gormod, dim rhy gormod o'r gwriwn o ddi. Mae gofyn bod ti'n edrych yn meddwl, defnydd hwnna mewn i menu neis, i caseg neu eboles da. Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa, a mae'n swyddogol bellach mae Donis Red Robin yn ennill yr hosglwm arbennig, yr ebolion ebolesu neu'r adfeirch, ond yr eboles blwydd a thahi. Ebolion dyflwydd. So the next class in the section fees will be the 2-year-old colt class.
Richard Pittman, another successful year for you from the outskirts of Cardiff. Now, you and your wife have had a very successful year this year already. Yeah, it's quite unbelievable, really. It's the show that we all aim to come from. You know, it's the biggest accolade we can win, coming and picking a rosette up here, never alone a win. And we both had 2 horses and 2 wins so far, so... How much work goes into this, Richard? Now, this isn't something that you just grab your horse in from the field, is it? And you and the entire family back home near Cardiff are constantly working, getting perfection, really. How much work goes into it? How many arguments are caused over it? Yeah, divorced 3 times, I think, now. And no, yeah, we're very fortunate that, yeah, the whole family's involved. So, yeah, it makes the life a bit easier. But, you know, you start prepping. You know, some of the things we start prepping before Christmas, some after Christmas. Each horse is a bit different, you know, but yeah, it's a hell of a commitment, but one we enjoy, and yeah. And one you're clearly very good at. Well, yeah, luck more than judgment, I think. I wouldn't say that. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, a phob lwc. Thank you very much, thank you. Ewn ni am dro nôl i'r gogledd ar gyfer cartre yr adran dy am y dydd. Len Bigley wedi bod yma yn y gorffennol a bellach y parhad gyda Simon Bigley yn beirniadu. Yr adran dy, yr teulu yn hen law yn dyn nhw. Enwog. Mae Simon wedi gweld digon o anifeiliaid da dros y blynydde. Ac fel wyt ti'n gweud, Heledd, i dad sy'n drist i ddim gyda ni ar hyn o bryd, Len Bigley a'r enwog a'i fam wrth gwrs, Anne Bigley. Wy'n gweld tipyn bach o'i dad, Len, yn Simon yn edrych fel mae fe'n sefyll yn y cylch fan hyn. Wyt ti? Odi, just noticio nawr, mae fe'n... Dwi'n gallu gweld Len, a bydde fe'n bles. Bydd e'n watcho rwle. Bydd e'n bles iawn o Simon yn y cylch. Mae'r tro cyntaf mae Simon wedi berniadu yn y sioe frenhinol. Ac y chans gyntaf mae fe'n cael fan hyn yw berniadu'r adran dy. Ac y trydydd dosbarth o'r adran wrth gwrs yr ebolysu 2 flwydd y flwyddyn hyn. O edrych ar ddatblygiad ag wrth iddyn nhw eiddfedu, i ni wedi gweld y stoc ifanc iawn, i ni nawr yn ddyflwyd gyda'r ebolion yma nawr. Odi hwn yn gallu bod yn eitha anodd o ran, dwi ti'n eisiau gorfwyd nhw, y gordyfiant, achos mae yna fan bethau fan hyn yn dos? Mae'r dosbarth hyn 2 flwydd, rhywun sy'n berniadu yn deall, mae'r oedran fwyaf caled i berniadu, fel o'n i'n trafod yn sôn am gynharach, fel blwyddyn maen nhw'n disgwyl fel plant, tyma bach, fel 3 blwydd, 4 blwydd, maen nhw tym bach yn fwy naturiol wedi tyfu. 2 flwydd gallwn nhw edrych, mae bob siap yn mynd i ddod i'r cylch, ond eto mae rhaid gweud dyle ddim bob siap dod i'r cylch, y GMU dangos ceffil, mae rhaid i baratoi a wneud y benderfyniaeth a odi yn tyfu yn iawn, odi'r part front yn balans o'r part ôl, wyt ti ddim yn moyn rhywbeth sydd ddim yn sefyll yn y cylch yn disgwyl i orau at yr oedran hyn. Mae Geler Brenin John wedi cael ei dynnu mewn. Yn gyntaf, yn dwylo Jack Bowerman wrth gwrs, ac mae hwn wedi fagu wrth gwrs yn march swrch yr hafod Cymro Coch. Dyna beth oll o'n rhan pen a Geler Loti y fam. Maen nhw'n lygo roi her gyda'r enwau. Odi yn yr un. 9-5 yn ail ar hyn o bryd, a i fod yn glir, dechrau'r berniad un i ma, Mark Switson, Llan Morloes Buster. Ac yn drydydd, Passford Megatron. Lian Armstrong yn berchen, o'r march Maes y Môr Crespo a'r gaseg Rhyd Ddu Princess Megan, ac ni'n clywed y brydfeidd yma yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Odyn. Simon yn benderfynol, a mae fe'n neud gwaith taclus hyd nawr,
ond dwi ddim yn hongan bwyty, mae fe'n benderfynol a galw nhw mewn. A wy'n parchu ni, achos fel beirniad, os yw ti'n mynd i aros yn y Prif Gylch yn y sioe frenhinol a dechrau becso a bwyty beth mae dy feddwl neu dy stwmbog di'n gweud na'r gorau, dywysa fe, tyna fe mewn. Meddwl di gormod, mae rhywbeth yn cymryd drysto. Os, a'r lleisiau ychwanegol me. Ar dechrau'r beirniadu, just tyn nhw mewn. Impresiwn yw ar hyn o bryd, na fe. Dwi ddim wedi gweld popeth yn bersonol. Un ar ôl un, eto, gall popeth newydd ar ôl ni. Ond, mae rhaid penderfynu paid a becso gormod. Felly mae'r greddf cynta yna mor bwysig. I llygad brofiadol fel Simon, wrth gwrs. Dyna beth mae fe'n neud, fi'n credu. Mae fe'n mynd ar impresiwn cynta a wedyn becso wedi'r manylion wedyn. Beth am i gefndir Simon i hun gyda y brydfa i hunan, sef Brydfa Llanarth? Brydfa Llanarth yn wedi magu adran B, D, cyffyle rhanfryd, poblogedd iawn, a cyffyle sy'n ennill am blynyddau yn bob part o'r wlad hyn. So, bydd Simon fel plentyn wedi tyfu lan, yn gryndo iddi dad a'i fam, a gweld iddi hunan. Mae llyged bach wedi gweld a penderfynu beth yw'r gorau. Fi'n siŵr oedd e ddim o hyd yn cytuno gyda'i dad a'i fam, ti'n gwybod, ond dyna fe, wrth tyfu lan trwyddo'r teulu ar anifeiliaid gedre a'r dangos maen nhw gyd wedi gwneud a'r llwyddiant maen nhw wedi cael, digon o brofiad. Diddorol iawn oedd darllen bod i dad Len Bigley pan oedd e'n beirniadu'r cobiau yn gofyn iddyn nhw dynnu yr ains ochr bant cyn gweld nhw'n cerdded. Difyr i weld os bydde Simon dyn ni'n un peth. Fel arfer, mae'r ffrwy'n ochr fel fi'n garw nhw, mwy at y meirch, dyma rhywbeth sy'n eisiau bach o fwy o control felly. Ond diddorol gweld a bydd o'r un meddwl yn dyfe, so rhywbeth yn dod i'r cylch gyda'r ffrwy'n ochr arno. Cartre yr adran dy, heddi ar ail ddiwrnod y sioe yw'r rhan gogleddol y Prif Gylch. Heledd cynwal gyda chi, a wrth yn ochr i mae Rob Jones yn edrych ar y cystadlu. A gyn ni wedi cyrraedd yr ebolion dyflwydd bellach, Simon Bigley, sydd yn beirniadu yr adran yma drwy gydol y dydd. Ac ar hyn o bryd, mae wedi tynnu nhw mewn yn dod dechrau ar y beirniadu ma Simon. A dyma'i ddewis cyntaf fe, yr impresiwn cyntaf, Jack Bowerman yn ei arwen Geler Brenin John, 891. Wedi delan ligad i yn gynnar. Wy gyda Simon fan hyn. Pam? Wel, mae Jack Bowerman, mae fe'n feistr yn dangos nhw. Lot o tensiwn yn Jack, mae fe'n tynnu dy ligad i, ti'n gwybod, ti'n ffili ond edrych am o beth mae Jack Bowerman yn dangos. A mae hwn eto, fel o'n i'n gweud yn harach, yn bictiwr ar y diwrnod. Wedi paratoi'n iawn, a mae fe'n i weld yn trefeili yn iawn fyd. Dewis da i ddechrau. A Simon yn dod o linach sydd wedi drwchu ymwneud y cyffyle i dad Len Bigley. Mi oedd e hefyd yn feirniad, wedi beirniadu fan hyn yn y gorffennol yn y sioe fawr. A beth oedd yn ddifyr, Rob, pan oedd tad Simon, Len Bigley, yn beirniadu fan hyn, fe nath e ofyn iddyn nhw dynnu y ffrwy'n ochr oddi ar y cobiau i weld nhw'n cerdded. Tybed e fydde Simon? Wi ddim wedi gweld ffrwy'n ochr eto yn y dosbarthu sydd wedi bod. Fel o'n i'n gweud, fi'n credu amser deith y meirch, mae ambell un o'r hynna yn iwso'r reins na, a fi'n gwybod oedd Len y moyn tynnu nhw wrth y ceffyl a amser nhw'n cerdded, i weld bod y ceffyl yn gallu cerdded yn rhydd. Oedd y cam na'n bwysig i Len. Heblaw y cam y drot sy'n holl bwysig i pawb yn y fe. Bod dim gormod o reolaeth, bod nhw'n gallu rheoli hunain. Estyn mas tyma bach yn dy fe. Ond welwn ni'r ffrwy'n na mwy at y meirch neu falle ebol tair blwydd falle. Naw, dim 5, welwn ni fanna. Llan Morlais Buster fan hyn. O'r march Llan Morlais Sylwest a'r gaseg Llan Morlais April. Mark Switson, y perchynog, ac Christian Harris yn ei ddangos iddo fe. Llan Morlais Buster.
Simon wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y blynydde cynt a cyffyle mwy I hunan falle, dim y teulu, Llanfair Prince of Wales. Fi'n gwybod Len oedd yn perchen hwnna, ond Llanfair Fiery Jack oedd hwnna'n anifel oedd Simon wedi dewis. A mae'r ddoi na yn enwog am I beth mae wedi ennill, a wrth gwrs Simon oedd yn paratoi a dangos y ddoi na. Digon o brofiad fan hyn. Pasford Megatron sy'n blaen ni ar hyn o bryd, yn eiddo Lian Armstrong o'r march Maes y Môr Crespo a'r gaseg Pryd Ddu Princess Megan. David Russell ar ei benne yn trafod am y perchynog. Ni'n lwcus o gael y bobl ifanc hyn. Mae'r dyfodol yn saff. Mae'n goesau ddim yn dyla lan agor. Gyda'r ebolion dyflwydd ddod, I ni wedi gweld y stoc ifanc iawn I ddechrau, ychydig bach o fyddeiant falle o ran y bihafio yn gallu digwydd. Fan hyn, mae'n oedran falle eitha lletwydd o ran y datblygiad yn gorfforol. Mae wir. Mae'r cyffle bach hyn yn ei penne, maen nhw weddol ifanc I fod yn deg iddyn nhw, ti'n gwybod, dim chwarae. Mae rhaid cofio taw plant yw'r rhain, really, falle mae'r tro cyntaf mae'r anifel hyn wedi dod i'r cylch y farth hyn a'r sŵn a'r dorf a bethach. Tipyn bach i'r penne bach mae I gymeryd mewn, ynddo fe? Wel, yr ebolion dyflwydd ddod yn parhau I fod o danligad y beirniad Len Bigley yn dechrau ar ei dasg o feirniadu yn unigol. Yn y canol, mae yr adran A yn cael ei beirniadu, y merlod mynydd Cymreig. Dyma ni, mae'r hat wedi ddiosg, felly mae yna benderfyniad. Os, wedi bod, Adrian Bowen fan hyn, yn dal yn sownd i'r gorau o'r ebol 2 flwydd hyn, a hynny yw ryw wastad Welsh Prince I fam a'i dad, wrth gwrs, Brydfag Lyn Coch ger Banc y Felin, sy'n gyfarfyn. Ebol 2 flwydd na wedi fagu wrth Friars Mabon, ac allan o Glyn Coch Golden Girl. And this is number 129. This is Ero Wastad Welsh Prince. Lle'r hosglwm yn ei le. Shown there by Adrian Bowen. A di bod yn beirniadu yr adran A, Sarah Heimer o Bowys. Ie, Llanidloes. Dyma fe, y gorau. O'r 2 flwydd yn yr adran A flwyddyn hyn. Ac yn ail, I sôn am yr ail wrth gwrs, Ceilan Chandler, a wy'n deall trydydd oedd pennech y Gypsy King. A mae'r llygad I gyd ar boi bach hyn. Arolwg rhydd yna sy'n mor bwysig pan I ti'n meddwl am gynefin merlod mynydd Cymreig. Odi, oedd Owen a fi'n sôn yn gynharach am pwy batrwn oedd hi'n mynd I fynd am anodd I egluro falle mewn geiriau, ond fi'n siŵr bydd bobl gedre yn gallu deall ac cytuno bod Mrs Heimer yn dewis yn dda. Mae yna batrwn I gael yn dod trwyddo, ond eto ar y diwrnod fel ebol 2 flwydd, mae'r ceffyl bach hyn ar y wastad Welsh Prince yn bictiwr yn y cylch ar y diwrnod hyn wedi baratoi fel meistr. Yma yn y sef gorau I ni'n gweld y gorau, a dyma'r gorau, llongyfarchiadau mowr iawn I Erostad Welsh Prince. Yn eiddo I Brydfa Glyn Coch ac yn dod i'r brig, yr ebol dyflwydd ddod ar ei orau. So the next class in the main ring here, the Welsh Country Pony section, will be class 12. This will be the filly o gelding 2-year-old. So felly dosbarth nesaf, cawn ni yn y Prif Gylch yn yr adran merlod yn y Cymreig. Yw dosbarth 12. So felly yr eboles neu adfa 2 flwydd.
Wel, Adrian Bowen o Ochre St Clair yn Sir Gyfyrddin, llongyfarchiadau mawr iawn I ti wedi ennill yn y sioe frenhinol. Diolch yn fawr iawn, Hannah, diolch. Nawr, mae yna hosan ar dy law. Why have you got a sock on your hand, Adrian? It was the show sheep. I was cutting cabbages and stabbed my tendons, so I was having an operation a week ago and just don't tell the doctors I'm here. They may just see it. Is this the only one you've got up here? I know we've got the sheep to run off to in a second as well. Sheep at midday. We're showing a yearling filly this morning, 3 tomorrow and 2 on Thursday, so busy week. I was going to say, just a quiet week at the Royal Welsh then. Well, I had your mum and your wife behind me screaming when you were pulled in. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Diolch yn fawr. Diolch. Cheers. Yr adran sy'n cael sylw Simon Bigley heddi. Simon sydd yn beirniadu yr adran drwy gydol y dydd, yr Cobiau Cymreig. Mae'n flwyddyn fawr hefyd i'r adran yma gyda cwpan Tywysog Cymru. Ie, y ganrif cynnig o'r gwpan pan deith y wobr na, fori, odi, mae'n flwyddyn special I drws Tywysog Cymru, sy'n fel arfer yn cael ei rhoi i'r pencampwr, yr cobyn Cymraeg. Ie, y canrif gynnig, wrth gwrs. A bobl gydre'n meddwl na, nawr te, mae rhaid cael y mas fan hyn. Fe oedd ambell I flwyddyn, o ddim sioe flaenhinol I gael, tymor Covid, trad y gennau, beth arall, ambell I rhyfel fyd. Do, digwyddodd rheini. Do, anghyfleus yn dweud. Odi na, mae'n dipyn o beth a cael gafel ar y cwpan gyda'r canmlwyddiant. Ond dyma ni, Simon Bigley. Y dosbarth yw yr ebol 2 flwydd gorau y flwyddyn hyn yn yr adran dy. Dyma gran ar yr ynni fel hyn. Iawn ni I fanylion mewn moment, ond mae hwn yn disgwyl y pictiwr yn dweud. A mwynhau I waith I weld. Yr holl elfennau hefyd yn plesio, Rob? Odi, popeth yn iawn, fi'n credu. O beth fi'n gwybod. Gewn ni weld. Bryn Jones, Bryn Nant Tref Bach, yw'r ebol 2 flwydd hyn. Fe wedi magu iddi. Magu fede, wrth y march casgob Brenin Dafydd ac allan o Trefnant Flying Lady. Felly yw edrych a defnyddio yr ebol yma fel enghraifft. Ceren ni drwy'r nodweddion sy'n angen ar gyfer yr adran a'r oedran yma? Di farn I ddim yn bwysig, ond fi'n gwybod bod barn, ni'n gyd yn gwybod bod taw barn Simon sydd, mae bobl yn becso am, a mae fe wedi bod digon clir, mae fe eisiau rhywbeth sy'n a trad, carn, da, digon o asgwrn, digon o drad, digon o drod mewn ffordd, mae hwnna'n bwysig iddo fe. A fi'n gweld, ni'n gweld y ceffil melyn hyn tu flaen I ni, edrych di ar y pwys, ar y garn, wyt ti ffili gweud bod yr part na o'r corff ddim yn siwto y rest o'r ceffil. 3. Mae'n credu cwm Enfys the Hustler oedd y ceffil melyn cynt. Brydfa Llanath wrth gwrs a Simon wy'n sicr yn feistr yn paratoi ceffil i'r cylch. Does dim neb, fe o ddim neb fel Len yn Legadi oedd yn gallu paratoi ceffil am y diwrnod I gael y ceffil yn berffaith, A pan wyt ti'n gweud paratoi, mae hwnna'n gallu digwydd misiodd o flan llaw? Gallu fod flynyddau I wedi gwirth I ti. Ti'n bod, os wyt ti'n meddwl bod ebol da dy ti, mae rhaid edrych ar ôl Ti'n bach o fwyd erbyn y flwyddyn hyn ar dosbarthu ar ebol neu eboles blwydd. Mae fe'n cymeryd, blwyddyn yn sicr. Part mawr o'r flwyddyn fyd, ti'n bod, mae'r ebol yn cael ei dynnu wrth y gaseg yn yr hydref a mewn a fe a bwydo a rygs a cadw llygad yn dyfe I wneud siŵr bod ti ddim yn gorwneud y bwyd. Hwna'n gallu effeithio'r tyfu a twli lan problems bach. Ond, mae fe'n obsesiwn, fel fi'n gweud, trwy'r geia, mae pobl falle meddwl,
Lyflu fod yn y cylch yn yr haul, tymod, yn y sioe frenhinol a fi syn, ond na, mae'r gwaith wedi goffod meddwl o bwy ti hyn am fisiodd gynt o'r hydref. A ti'n deall wedyn ni yr emosiwn pan bod rhywun yn ennill? Odi, na, yn sicr. Yn sicr, ie. Na, ond mi'n siŵr, mae Simon wedi gweud fyd, mae rhaid nhw ddisgwyl yn iawn ar y diwrnod, a fi'n gobeithio mae ni'n dechrau deall, tymod, beth yw'r paratoi hyn, dim ond bwydo, mae'r trimo, mae tacluso, mae'r carn eisiau trefnu o hyd, ti'n bod, cael y gof mewn ar got, yr holl bollol bwysig got hyd. Cael y gran. Yn cymeryd tyma bach o elbow gris o dyn ni. A'r symudiad holl bwysig yna hefyd. Mae'n dim 6. Dyffryn Gwy defender. Ie, i troi dy mynydd a Match Hill stad dwi'n deall. Ronath Welsh Lion y tad, a Dyffryn Gwy Wel Charisma y gaseg. Welsh Charisma, fel caseg o'r ennill fan hyn yn y blynyddau cynt fyd, so mae'r gwad yn dod trwy mam. Na, fi'n parchu Bernardi Simon, dwi ddim yn hongan bwy ti, mae'r Prif Gylch yn gysi. Mae yna amserlen, ni'n deall ni, yndyn ni, Helen? Adyn. Mae ddala bod ti mewn fyna bobl yn dy glist yn gweud, na dy waith o'na fe'n ffasta. Ond wyt ti'n gallu safio lot o amser yn y cylch wrth dangos. Y part hyn nawr le mae tîm y mas yn dy geffil i sefyll lan i'r beirniad, cerdded wrtho fe, troi nôl at drot. Amser ti cerdded wrtho fe, dos dim eisiau cerdded i Hereford. 10 cam, mae'r beirniad, os ydyw werth i ligad, mae fe'n deall beth mae'n edrych am. Ti wedi cael digon i weld beth sy'n angen. A safi amser fyd. Gynne fach fe welwn ni Coldwell Bryn yn gadael y beirniadu unigol. Ond ebol gwahanol o dan ligad Simon Bigley ar hyn o bryd. Fi'n credu beth Simon yn cael ei blesio. Mae'n anodd gweud beth yw teip, patrwn y brydfa Llanarth, ond wy'n gweld yn bob un sy'n dod o'n blaen i ar hyn o bryd. Ym mha ffordd? Paid â gofyn fi egluro. Byddai mam wrthnosau. Os na elfennau, wyt ti'n gallu birhau? Canol bwys, canol batrwn, quality. Ti'n gwybod, mae Simon yn feistr yn dangos cyffle. Mae rhaid bod rhywbeth sy'n naturiol, yn dim bert, dim na'r gair iawn am y cobyn Cymraeg. A Rhyd y Car ap Victor oedd yr un buon ni'n drafod gynne yn eiddo i Tony Smith, ond un gwahanol nawr, sef Jonas Eisman. I Ceri Hopkins, wrth y march. Jonas Calon Lan, ac allan o Jonas Yasmin. Dim yn aml wyt ti'n gweld ceffil Cremello yw'r lliwyn, ti'n gweld y gwahaniaeth i'r Palomino fan hyn, mae'r crôn yn pink, mae fe'n wyn. Ac odi, mae'n sefyll mas. Dim yn aml wyt ti'n gweld Cremello, maen nhw'n gweud bod rwan anifeiliaid da y lliw hyn. A dyn nhw yn fwy pryn? Odi, maen nhw. Dim yn boblogaidd iawn. Dyw'r lliw ddim yn boblogaidd iawn. Ond fel ni'n gweud bob blwyddyn, dylai'r lliw ddim effeithio bethach. Ife am resymau ymarferol, dyn nhw'n mylygo'r lliw? Bobl yn meddwl bod nhw'n wannach rhyw ffordd. A'r crôn na. Os wyt ti'n trochi nhw gormod, wyt ti'n mynd i gael, tymod, glaf a pethach ar y coesau fyd, achos mae'r crôn yn pink y boban. Odi. Geler Brenin John, fan hyn, gyda Jack Bowerman yn dangos. Ac wyt ti'n ei gamol ei gynneg yn camol y ffordd mae Jack yn dangos yr anifel ar ei orau. Mae Jack yn dal algad i o hyd, mae tensiwn, mae'n neud fi nerfus mewn ffordd. Mae'n neud fi nerfus. Ti'n meddwl mai Geler fydd yn aros ar y brig? Mae Simon yn mynd i benderfynu i ni. Fel ni'n gweld y ddoi ceffil cynta, Simon wedi gofyn i nhw sefyll lan ochr ar ochr ar ei hyd. A ti'n gweld, gofynnodd welodd e, mae'n symud mlaen. Wy'n hoff iawn o'r cam mae Simon yn rhoi i'r berniadu yma. Mae'n symud drwyddyn nhw'n eitha cloi. Odi, a heb, amser mae'n gadael beth mae fe moyn gweld. Ti'n twmlo bod ddim wedi penderfynu. A mae hwnna'n cymryd hyder. Odi, mae e. Odi, all y gada fyd. Ie, yn dyma ni. Dosbarth ebol dwyfrydd, yr adran da. Yn y Prif Gylch, ar rhan ucha'r Prif Gylch, i ni wedi bod yn mwynhau dosbarth yr ebolion dyflwydd ddod yr adran dy, y cobia Cymreig. Dyma ni y gŵr
Arbennig Simon Bigley yn beirniadu'r gystadleuaeth wedi bod yn benderfynol iawn I farn drwy gydol y beirniadu Rob. Yn glir, odi, yn y farn I. Rob Jones wedi bod yn gwmni fi hefyd. Yn edrych ar y cyfan. Ar hyn o bryd, ar y brig... Geiler Brenin John. A mae'n derfynol. Mae'n derfynol. Dyw Brenin John ddim yn mynd I gallu goron. Oedd yna strogen ar yn amser. A mae Jack yn bles, gallu wedi weld. A mae yna rhywbeth am Jack yn dysgu, Jack Bowerman sydd yn dangos fyny. Mae da fe'r ddawn yma I ddangos creadur ar I orau. Na'r geiriau, allan ni beth wedyn well mewn ffordd. Dechrau'r cystadlu, ti'n gallu gweld, mae'r gwaith yn becso siw gymaint iddo fe. A mae fe'n dala llyged bobl fyd a dala llyged y beirniad fyd, wrth gwrs. A Geiler Brenin John yn bencampwr o'r march Swch yr Hafod Cymro Coch ar y gaseg Geiler Loti. A di fam Geiler Loti, mae honna wedi... Mae wedi ennill yn y sioe frenhinol, falle bod wedi mynd yn well na ni yn y blynydde cynt fyd, y fam Geiler Loti. Ac y ti'n gallu gweld yn glir pan bod Geiler Brenin John wedi cipio'r garden goch. Wi yn ni wedi gwir, ie, eto ni'n gweud. Swedys ti ar y dechrau? Oedd e'n dath e mewn yr cylch, oedd e'n perchyn y cylch, a wrth gwrs ar dwylo profiadol sy'n ar ei benne. Oedd y ddoi nhw yn, ti ddim yn miso nhw. Symud yn dda. Eto, gofio... Mae nhw'n nabod I gilydd. Fel na fod, ie. Simon yn gweud trad da, cos da. Wy'n edrych ar y garn sy'n ar y ceffil hyn, a mae digon o drod. Mae'n bell waith mae'r trad ar anifeiliaid y cobyn yn gallu bod rhy hir, rhy fawr neu rhy fach. Balans yw e heddedd, balans yw e. Ie, bod pob peth yn gymesur. Ag eto wedi paratoi yn dda. Drych ar gran, ti'n gwybod bod y ceffil wedi cael tyn bach o fwyd, dim gormod. Ar y diwrnod mae fe'n heiddi y wobr hyn, y gorau o'r efo 2 flwydd. Ac yn flwyddyn fawr i'r adran dy. Achos byddwn ni yn edrych ar 100 mlwyddiant cwpan Tywysog Cymru pan fawr bencampwriaeth. Ie, y fori. Ar ddiwedd dydd heddiw, wrth gwrs, fe welwn ni'r bencampwriaeth ar ieuenctydd yn yr adran dy. A'r berthynas arbennig sy'n mor bwysig rhwng yr un sy'n dangos ar creadur, a'r ymarfer sydd wedi bod y tu cefen hefyd. Mae e. Digon o waith, digon o arwen, digon o redeg dros geia. Ti'n gwybod, mae rhaid i'r ddoi hyn mynd fel par yn dyfe. Lot o sôn blynydde cynt bod yr cobyn Cymraeg ddim yn cael digon o waith, digon o fwyd, digon o waith yn y paratoi. Ond mae hwn yn bictiwr. O mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y gamoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae Geiler Brenin John, llongyfarchiadau mawr iawn i'r tîm, a Jack Bowerman yn dangos yr ebol dyflwyddod buddigol ar ei orau. Congratulations to you all. And winning the 2-year-old court class here today is Jack Bowerman with Geiler Brenin John. Well, Jack Bowerman, you've got a very happy winner here, haven't you? Many congratulations. But I do believe this horse comes from brilliant progeny as well. Yeah, his mother won the Prince of Wales Cup here. All his family, his father, all of them, they're all massive winners. But we've seen him as a foal up in Gala, and we bought him when he was 2 months old. He won Glanach now this year. Great year.
And he's loving it, isn't he? He's really enjoying himself. You've got a bit more running to do a bit later on, but go and cool off now, and many congratulations. Thank you very much. Thank you. Diolch. Croeso nôl i'r Prif Gylch ac i ni bellach nôl yn rhan isa y cylch ac yn edrych ar y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec. Fyne Heledd Cynwal yn edrych ar y cystadlu ac yn cael cwmni Owen Griffiths hefyd. Ac Owen o edrych ar yr oedran yma. Nawr, ni'n gweld y datblygiad yn gryfach a bod na ystod eang o fewn yr adran yma o ran y teip yn dos, wyt ti'n gallu gwyro mwy tuag at un na'r llall? Ie, mae hynny'n hollol wir. Felly, o ti'n sôn i ddechrau bod eiddfedrwydd o bosib yn ymddangos yn fwy yn y dosbarth yma. Maen nhw'n ebolion 2 flwydd oed, felly wyt ti'n gweld y gwddwgau mwy fel cryman yn dwyt ti, bod yn lot fwy llawn. Ond hefyd, gyda'r adran ec, mae yna, lle di weid, bod yna spectrwm i gael. Mae gyda ti'r rhai o'r adran ec sydd yn debycach i'r merlin mynydd, neu wedyn mae gyda ti rhai sydd wedyn yn debycach i'r cobyn Cymreig. Felly mae yna spectrwm i gael, a wedyn mae gyda ti rhai wedyn yn y canol, felly rhywle rhwng y ddoi. Felly Nicola Jones yw'r beirniad eleni, brydfa Fronarth, hennant yng Ngheredigion. Felly dwi'n meddwl mai McNeil sydd ar y brig ar hyn o bryd ddim yn byw ymhell iawn o'r Alban, fel mae'n digwydd, brydfa Hilgarth. A dwi yn gyfrinach bod y sioe yma yn denu llygad pobl o dros y byd. Ie, mae hynny'n hollol wir. Denu sylw ar-lein, ond hefyd mae yna gynifer o bobl o Awstralia yma yn gwylio yn y sioe, wedi dod draw o Awstralia, yn unswydd i weld y sioe yma. Croeso nôl i'r Prif Gylch, fyne Heledd Cynwal ac Owen Griffiths yn edrych ar y cystadlu. Ni wedi dod am dro i'r de, achos yma mae'r merlod Cymreig teip cob, yr adran ec yn byw ar ddi Mawrth. Yr ebolion dyflwydd oed bellach o dan ligad y beirniad Nicola Jones, brydfa Fronarth. A Owen, yr oedran yma nawr, ni'n dechrau gweld datblygiad ag eiddfedrwydd yr ebolion, a falle yn gweld ffenest o ran i ba gyfeiriad ewn nhw, achos mi wyt ti'n gallu mynd mwy tuag at y ferlen, neu mwy tuag at y cobyn. Ie, mae hynny'n hollol wir. Mae gyda ti spectrwm yn dweud, mae rhai'n debycach i'r merlin a rhai'n debycach i'r cobyn. Eiddfedrwydd wedyn, wyt ti'n gweld y gwddwgau yna, maen nhw'n lot llawnach yn dyn nhw, maen nhw fel cryman y gwddwgau, a ti'n gweld yr asgwr yn cryfhau hefyd, maen nhw'n gystal ar maint wrth gwrs.
Stuart McNeill sydd ar y brig ar hyn o bryd, Hilgarth Jeremiah Johnson. Stuart yn dod heb fod ymhell o'r Alban, felly wedi cael crynsiwrne lawr yma i'r sioe frenhinol, ond yn cysadlu yma yn reoledd. Faint o effaith mae hwnna'n cael ar geffyl siwrne hir? Neu wyt ti'n teilwra'r siwrne i siwto'r geffyl? Wel, dwi'n meddwl bod nhw wedi gwneud un siwrne ohoni, felly dechrau o ger yr Alban a dod yr holl ffordd lawr yma i Lanfair y Muallt. Wrth gwrs, stopio bob yn y hyn i sicrhau bod dŵr a bwyd gyda'r ceffylau, wrth gwrs, ond dwi'n meddwl iddyn nhw wneud e mewn un siwrne, ddim wedi stopid ar y ffordd dros nos a ddim byd, wedi dod yn unswydd i'r sioe. A bydden nhw'n dod yn gynt fel bod y ceffyl yn cael amser i setlo? Dwi'n meddwl mai ddo yn eithon nhw adael. Ife? Mae'n digwydd. Mae'r headband, dwi'n meddwl. Head Stewart yn sicr. Felly dyma ni. Nicola Jones. Mae'r head, fi'n credu ydi? Ie, wel mae Head Stewart i ffordd, anyway. Ydi. Felly bod yn teimlo'r gwres. Mae'n dechrau cynnesu, dwi. Mae'r ceffyl hefyd ti'n gweld wedi chwysu'n dwi. Mae'r gwres yn dechrau codi nawr. Ydi. A ti'n gweld yr effaith hynny ar y ceffylau, ond y ceffyl yma wedi treulio o bosib 7 awr mewn lori i ddod i'r sioe yma, ynddo fe? Stewart arbenn i ddigon. Mae yn swyddogol. Yr siglo llaw, yr hosglwm yn saff yn ei feddiant, mi oedd hi werth y siwrne. Hilgarth Jeremiah Johnson. Ie, wir. Gellu fawr Dats y tad a Hilgarth Dancers Delight y fam wedyn. O ran y llinach? Felly mae'r Brydfa Hilgarth, maen nhw'n wedi bod yn magu ers blynydde maith. Ni'n wastad yn gweld nhw'n cystadlu yn y sioe frenhinol, ond ni wedi gweld nhw yn y gorffennol, wrth gwrs. Gynail wedyn, mae gyda ni teulu Williams, Carles Iam Maximus, y tad Carles Rolex, a wedyn Carles Precious y fam. A Barbara Green wedyn, yn cyfnodi'r canlyniadau. Hi gath llwyddiant y gynharach gyda'r adran A. A mae gwaith y stewardiad yn amrisiadwy. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Nhw sy'n sicrhau bod y dosbarth yn cadw i fynd ac yn cadw i amser hefyd. A braf gweld y camol rhwng ei gilydd ar gyfer y dwyeth. Bydd hyn yn ei olygu nawr iddyn nhw fel Brydfa, bod nhw wedi ennill y garden goch, yn amlwg wrth gwrs maen nhw wrth i bod, ond y rhesymau ymarferol. Felly, wel, mae'r rhiban coch yn golygu cymaint i lawer bobl yn dywe, ond Hilgarth Jeremiah Johnson. Mae waith blinedig, mae'n waith heriol, ond werth e bob tamed os mae chi sy'n hawlio y safle cyntaf. A dyna'n union yw hanes Hilgarth Jeremiah Johnson, llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu a'r frydfa'r tu cefen i'r ebol dyflwyddod yma yn yr adran ec.
Stuart McNeil, all the way from Bishop Auckland at the Hillgas Stud there. We don't always see you competing here at the Royal Welsh, but you've turned up this year and you've won. Always like to support it, you know. Royal Welsh means a lot to us, especially coming from North, you know, to come down here and give it a go. That's the main thing. And why is this such a shop window? Why the Royal Welsh? This is the biggest show in the world, you know. This is where we strive to win or to do well. And we've been in it like 40 odd years now, so it's nice to come down and get a red. Well, many congratulations from us all. A pob lwc am gweddill y dydd. Good luck. Thanks very much. Thank you. Yeah. Braf iawn cael bod yma yn y Prif Gylch ar ail ddiwrnod y sioe fawr. Heledd Cynwal, gyda chi fan hyn yn edrych ar gystadlu'r Prif Gylch ac wrth yn ochr i ma Owen Griffiths. Drychwn ni ar yr adran dy, y Cobiau Cymreig, yr ebelysu a'r adfeirch dyflwydd ddod sydd fan hyn. Simon Bigley. Ie, wir. Y beirniadu. Dyn holl bwysig yn y fe, yn y cylch ar y bryd, gyda'r Cobiau Cymreig. Dwi'n meddwl mai Declan Davies sy'n arddangos y ceffyl yma i Byron Preston. Aberlogyn Reba, y tad wedyn Giler Luke ar fam Aberlogyn Golden Pearl. Declan wedi cael llwyddiant gyda'r ceffyl lliw dan gyfrwy ddoi, o bosib yn y cylch cyffyle, ond heddi yn dangos mewn llaw. Y teithio yna, y troedio'r tir mor bwysig, y symudiad. Ie, sicrhau bod y symudiad yn rhwydd, ynddo fe, bod y ceffyl yn hapus yn ei symudiad. O'n blaen ni nawr, mae Danaway Welsh Maid o deulu yr atrel. Teulu ni'n clywed yn aml yn dod yma i'r Prif Gylch o'r march Trefalion Black Harry a'r gaseg Danaway Madeline. Ie, y tad fan hyn Trefalion Black Harry wedi mynd ar bencampwriaeth yn y sioe frenhinol yn y gorffennol, pan oedd Wendy Burt yn beirniadu. Ond y teulu atrel wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol yn y sioe yma, ac yn ddangos o bosib fwy nag arfer oherwydd mae aelod mwyaf hen y teulu, Mati Atrel Senior fel maen nhw'n alw fe, yn lywydd Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig ar hyn o bryd. Felly bosib bod yna fwy o gyffyle o deulu'r Atrels yn y sioe achos hynny. O frydfa'r hyd ddi fan hyn, fi'n credu. Ie, dwi'n meddwl bod ti'n nabod y gŵr yma, Heledd, Rhys Davies. Wardal Cwmgwili. Yn wir, felly Geraint Davies y tad, ond Rhys yn arddangos Criglwyd Glesni. Criglwyd Balboa, y tad, a Criglwyd Ebony wedyn y fam. Felly, athro dwi'n meddwl yw Rhys wrth i waith bob dydd. Byw dei deulu yn ochrau Cwmgwili. Ond rhyd ddi? Felly, brydfa rhyd ddi. Felly, yn rhannu, brydfa rhyd ddi, ond yr gaseg yma wedi cael ei fagu gan Meirig Thomas o ochrau Castell Newydd Emlyn. Ond yn amlwg wedi prynu'r ceffyl yma oddi wrth y teulu hynny. Cier bod i'n wyliau i'r Rhys. Mewn ffordd, mae waith arall yn dechrau. Ie, wir, dim hoi i'r Rhys eleni, yn ffodus. Ac edrych ar yr adran dy, mae da ti ddiddordeb mowr yn y cobiau yn dos. Yr elfen deuluol hefyd. Ie, yn wir. Mae'n heulu wedi bod yn magu Cobiau Cymreig ers blynydde maith. Mi oedd yn hyn nad cyn ennill yn sioe frenhinol Cymru nôl yn 1925.
a wedyn oedd gyda fi hen wncl arall wedyn oedd efo cerdded merch, a mae bob un ceffyl sydd yn y dosbarth yma mynd nôl i wad yn hen wncl i. A mae hwnna'n dipyn o weid. Mae hwnna'n dipyn o beth yn dweud. Wel, y gŵr o'n blaen ni nawr yn wyneb cyfarwydd iawn yn rhan o dîm sylwebu y sioe fawr a'r ffair ea, David Oliver. Ie, wir. Yn arddangos y ran Gwyneth Griffiths, dyffryn gwy Georgia, y tad wedyn Giler Luke a'r fam dyffryn gwy Sally Mali. A David yn ei elfen yn y Prif Gylch. Ac adran C yw dileit David a'i deulu, ond yn cael y cyfle i arwen gyda'r cobiau heddi. Symudiad da gan y ddau. Gyd ti chwynegu ar hwnna? Na, gytuno'n llwyr. Symud yn rhwydd iawn. Da iawn. A David yw hynny, ynddo fe? Ardderchog. Ac ewn ni sgwrs dy David, rhyw ben yn ystod yr wythnos wy'n siŵr, ond am nawr, y gwaith o flan Simon Bigley yw beirniadu yr ebolesu neu'r adferch dyflwyddod gyda'r cobiau Cymreig. Felly Chloe Deakins, Abergavenny Olympic Glory yw'r eboles yma. Felly cafodd y teulu yma llwyddiant yn dosbarth yr eboles flwydd gyda Cwmenfys Gwenan yn mynd ar wobr gynta. Ond Abergavenny Olympic Glory yw hon, Abergavenny The Judge yw'r tad, a Abergavenny Catrin y fam wedyn. O ti'n sôn bod ti'n gallu hannu y cobiau i gyd i linach gwad y cobiau oedd gyda chi yn eich teulu? Ie, felly mi oedd blynyddoedd nôl oedd gyda ti lot o ddynion yng Ngheredigion enghraifft yn arfer berchen ar un ceffyl yn unig. A'i gwaith nhw wedyn fydde cerdded y ceffyl hynny o amgylch y gwahanol siroedd a cael arian o hynny, a dyna fydde i baramennu nhw mewn ffordd. Felly mi oedd gyda ti teulu'r Rhys enghraifft, bosib yr aelod mwyaf enwog o'r teulu hynny yw John Roderick Rhys, y Pryfardd, neu'r Bardd Coronog, nath ennill y goron dwywaith yn y Steddfod Genedlaethol. Felly mi oedd i dad David Rhys, mi frawd wedyn James Rhys a Harry Rhys, y brawd arall, y tri ohonyn nhw'n cerdded merch. Felly mae pob un cobyn yn y cylch yma mynd nôl i wad y teulu'r Rhys. Ond dim ond y teulu Rhys oedd gyda ti, Jack Dwlgwyddau hefyd, ac Jack y Meiarth hefyd. Lot o hen gymeriadau yng Ngheredigion, ti'n gwybod. Dim lot o arian gyda nhw, ond oedd gyda nhw'n bobl hapus iawn, ti'n gwybod, oherwydd am 3 neu 4 mis bob blwyddyn bydden nhw'n cerdded y merch, a wedyn yn y geia wedyn bydden nhw'n dychwelyd i'r rhandiroedd nhw yn Gorllewin Cymru, llefydd fel Bethania yng Ngheredigion, a bydde'r arian bydden nhw'n neud yn ystod yr haf wedyn yn ddigon i gynnal y teulu dros y geia. Ti gyfoeth o wybodaeth. Ond mae'n wych i glywed cefndir a llinach y creaduried yma. Fe welon ni fyny y Fairgrove Spring Anthem. Newydd gael ei feirniadu'n unigol yn eiddo i Gemma Paxford, ond i ni symud ymlaen nawr. Ie. Y beirniad Mr Simon Bigley. Felly Simon yn dod o Frydfa Llanarth. Ni'n cysylltu y Brydfa Llanarth gyda'r tair menyw hynny o Geredigion. Wnaethon nhw symud o Lunden i Geredigion i ddechrau'r Frydfa. Mi o'n nhw'n fobl brwdfrydig iawn dros y Brydau Cymreig. Oedd gyda nhw wartheg Dion, y cyffylau a defed yn ogystal, ond mi ddath tad Simon wedyn i weithio i'r tair menyw hynny ym Mrydfa Llanarth, ac mi nath e brynu'r Brydfa oddi wrth Prifysgol Cymru yn Aberystwyth pan wnaethon nhw mewn i broblemau ariannol gyda'r Frydfa. Felly braf i gweld bod yr un teulu, neu dim yr un teulu, ond yr un pobl wedi cadw'r Frydfa i fynd. Newydd adael mae Tir Gwyn Milamai, Mark Roberts y perchenog, o'r march Bryn Eglur Prince Rambo ar gaseg Tir Gwyn Cadi Mai.
Ond o'n blaen yn ni nawr, mae maes crofftau Katia. Mark Nichols yn berchenog. O'r march maes crofftau Ronaldo a'r gaseg maes crofftau Kiss Me Kate. Ie, wedi magu gan Sam Beach o ochrau Llanhari neu Llantrysant lawr ochrau Caerdydd. Ond Mark Nichols yw'r perchenog. Felly rhain yw'r ebolesu neu adfyrch 2 flwyddod. Felly mae yna siawns bod rhai o'r rhain yn adfyrch yn hytrach na'n ebolesu, ond fel arfer ebolesu ni'n gweld ran amla. Ond mae mwy o warchod a rhoi bri ar adfyrch bellach yn dos? Ie, mae yna bwyslais mawr ar adferch oherwydd maen nhw'n gyffyle arbennig ar gyfer cyfrwyo a gysadlu mewn amryw o gysaliaethau dan gyfrwy. Ni'n parhau i graffu ar ddosbarth yr ebolesu'r adfyrch dyflwyddod yn yr adran yr Cobia Cymreig. Wrth yn ochr i mae'r encyclopedia ar 2 gos, Owen Griffiths. Mae dy wybodaeth di, Owen, yn ryfeddol am gefndir y ceffylau a'r llinach a'r hanes. Ond os wyt ti wedi cael dy fi fyny gyda'r ceffylau yma, mae'n rhan o'r sgwrs bob dydd yn dweud ti'n treulio amser yng nghwmni pobl o bosib lot yn hyn na fi yn dweud ond yn aml iawn dwi'n siarad trwy lyged pobl eraill yn dweud ti'n gwybod. A mae'n amlwg bod y diddordeb wedi bod ynddo ti i glywed y straeon a'r hanesion. Ie, wedi treulio lot o amser yn nghwmni lot o pobl mwy hynach na fi o fewn y gymdeithas, pobl tebyg i Ifor Lloyd, Will Lloyd, Prif Gylch wedyn, a Cerdyn y Dyrun yn synod yn ogystal. A heb yn cofio wrth gwrs Dr Wyn Davies nath gofnodi'r holl hanes am y prydiau. Mae heb blaw amdano fe, fydd gyda ni ddim o'r hanes i ni'n gwybod amdano ar hyn o bryd. Mae'n mor bwysig i gofnodi, yn dwi. Lle bod pethau mynd yn angof. Wy'n credu mai Aberlogyn Riba sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Ie, eiddo i Byron Preston, ond Declan Davies wedyn o Lanelli sydd yn arddangos ar ran Byron Preston. Declan yn dipyn o ffefryn i ddangos yn dweud. Ie, mae'n arddangos tipyn. Dwi'n meddwl dyma yw ei waith bob dydd, paratoi cyffylau, torri cyffylau mewn i farchogaeth ac yn y blaen. Dyw'r her ddim i ffwrdd eto. Ydy? Ydy mae e? Ydy. Dyw Simon ddim yn chwarae'n byty. Mae wedi bod yn... Bendant yn dweud. Odi. Yn ei farn. Ac yn gadarn iawn. Ti'n gweld nhw o'r dechrau pan mae'n gofyn iddyn nhw gyd i ddod mewn. Mae'n mynd ar yr argraff gynta bron o bod. Ydy. A dwi'n meddwl bod yn gwybod beth mae'n chwilio amdano hefyd, sy'n neud y swydd yn hawdd iawn wedyn. Ti'n chwilio am y teip hynny, a unwaith ti'n tynnu nhw allan, mae'n hawdd wedyn gosod nhw yn ei trefn. Ond diwrnod Decland yw hi a Byron Preston y perchenog wrth gwrs. Aberlogyn Riba. Ie, byth gofiadwy yr rhaid cael y llun i gofio'r eiliad yma. Ac wyt ti'n gallu gweld fan hyn gyda'r dosbarth dyflwyddod i'r ebolesu ar adferch. Pam? Mae Aberlogyn Riba sydd wedi dal llygad Simon? Ie, ti'n gallu gweld y patrwm. Simon wedi cael patrwm cyson iawn yn dweud yn y dosbarthiadau cyntaf. Pan byddwn ni'n gweld nhw'n dychwelyd nes mlaen o'r bencampwriaeth, byddwn ni'n sylwi bod y cyffylau yn debyg iawn o ran ei edrychiad nhw. Mae gyda ti ben llun un da, bod mae'r cefn yn gryf. Bydd y ebolis yma'n symud yn dda hefyd. Ddim yn ordew chwaith sydd yn bwysig iawn. Ond ebolis 2 flwydd yw hon. Ac ebolis llwyddiannus iawn hefyd. Third prize this morning is awarded to exhibit 914, Gwyneth Griffiths, with Dyffryn Hwy, Georgia. Fourth prize this morning goes to exhibit 909. The actual family. Declan sy'n dangos i Brian Preston. Fifth prize goes to exhibit 919.
Gemma Paxford with Fairgrove Spring Anthem. And sixth prize this morning is awarded to exhibit number 913. Chloe Deakins with Abergavenny Olympic Glory. Felly llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Many congratulations to you all. Diolch hefyd i'r noddwyr, Greenlands Insurance Services. Thank you also to our sponsors in the Welsh clubs, the Greenlands Insurance Services. A felly, dosbarth 77 yn cael ei ennill y bore yma. Gan Byron Preston efo Aberlogion Riba. Hefyd yn ennill John and Caroline Special Award. O mae'r gymeradwyaeth yn amlwg ac yn ddewis poblogaidd hefyd, llongyfarchiadau mawr iawn i Aberlogyn Riba, yr eboles dyflwydd ddod yn yr adran y copiau Cymreig yn dod i'r brig. Declan Davies yn dangos yn wych a Byron Preston o Sir Gar yn mynd ar wobr gynta. Well, Declan Davies from the outskirts of Llanelli. I'm not going to keep you long. I know you're in the next class, but you have come out a winner. I have indeed, with Brian Preston's filly Aberlogyn Riba. Yeah. And one that you're producing from home? Yeah, producing this filly from home, yeah. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I ti a phob lwc yn y dosbarth nesaf. Yn y canol, mae'r adran A yn byw heddi, yr merlod mynydd Cymreig, ac yn ni'n edrych ar ddosbarth, yr ebolesi a'r adferch dyflwydd ddod. Fyne Heledd Cynwal ac Owen Griffiths yn gwmni chi yn edrych ar y dosbarth yma, ac Sarah Heimer wedi bod yn beirniadu. Ie, ond mae'r tensiwn yn codi i ni bron a cyrraedd diwedd y dosbarth yma. I'r ebolesi 2 flwydd. Ie, mae'n ddrwg dy fi ar dorri dy draws. Fi'n credu mae Kilmeri Elegant Edition sy'n ar y blaen ar... Ie, ti'n hollol gywir. Nawr. Hi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, Julian Williams yn arddangos. A mae'n cadw i safle. Ydy wir. Felly Kilmeri Elegant Edition yn ferch i Hope Prince Llywelyn a'r fam Kilmeri Special Edition. A lle anadlu. Felly'r lliw yma, lliw llath y cwrw, maen nhw'n galw fe. Felly, weithiau ti'n gweld y lliw yn dywyllach, bosib bod yna fwy o gwrw, a wedyn weithiau ti'n gweld y lliw yn fwy golau dynod pan mae yna fwy o lath. Felly'r lliw llath y cwrw, neu'r dyn, fel maen nhw'n ei galw yn Saesneg. Gyda'r adran A, y lliwiau golau oedd yr rhai mwy gwreiddiol, mwy traddodiadol.
Felly, wel, i ddechrau, lliwiau caled, felly'r coch a'r melyn bydde ti'n gweld yn benna ar y mynydde. Wedyn mi oedd na ferlyn o'r enw Merlin wedi cael ei rhoi ar y mynydde Rhiwabon yng Ngogledd Cymru. A wedyn o'n ganlyniad i hynny mi ddath y lliw llwyd i fewn i'r bryd wrth gwrs. Ond yn ystod eira mawr nôl yn 40au, mi gollwyd llawer o'r cyffylau llwyd. Felly mae llinach neu geneteg y lliwiau tywyll, neu'r dyn a'r bei a'r chestnut yn fwy caled. Felly o'n nhw'n medru byw yn ystod cyfnodau caled hynny ar y mynydde lle oedd y cyffylau llwyd ddim yn medru. Felly mae'n resymau ymarferol i bob dim yn dos e? Ie, mae hynny'n hollol wir. Ond yn rhyfedd iawn, ni wedi gweld mae Sarah wedi bod yn mynd am y lliwiau o bosib. Y lliwiau caled hynny, ni wedi gweld llawer ceffyl chestnut, neu'r cyffylau melynion hynny yn mynd ar wobrau cyntaf, lliw dyn erbyn hyn. Felly ni'n mynd i gweld llawer o cyffylau llwyd yn mynd ar wobr gyntaf hyd yn hyn. Dwi'n licio mynd nôl i'r brifiau. Ie, mae hynny'n bosib iawn, ond o bosib bod y lliw yn plethu gyda'r teip hefyd, y teip mae hi'n chwilio amdano. Felly, Julian Williams, felly ni'n gweld patrwm y ceffyl yma nawr. Eto, mae gyda ti spectrwm gyda'r adran A'n yn debyg iawn i'r adran ec. Felly, byddwn ni'n dweud bod Sarah mynd am y deip canolog hynny. Felly, dim y teip hynny sydd yn fawr iawn ar gwddygau hir, ond yn fwy teip yn y canol, fel sy'n symud yn rhwydd iawn hefyd. Wel, ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle eich eiliad chi i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa. A mae'n swyddogol, Cilmeri Elegant Edition yw'r eboles dyflwydd ddod yn yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig, a Julian Williams fyny ar ben i ddigon. Llon gyferchedau mowr iawn iddyn nhw. So congratulations to the winner there, Julian Williams from Brecon, with Cilmeri Elegant Edition. So we're moving on now to class 13. So dosbarth tair ar ddeg, bydd y dosbarth nesaf, yr ebol tair oed. So class 13 will be the thrill colt in the Welsh Mountain Pony section. Congratulations, Julian Williams of the Cilmeri stud near Brecon, Royal Welsh winner. Yeah, thank you very much. It never grows old. It's a fantastic achievement. She's homebred. She won the Winter Fair as a foal, and it's her first time to the Royal Welsh, and she's won again. So we're absolutely over the moon. And what are the plans now for the future with this filly? To be fair, she'll probably go out now, I expect, and she'll be one of the mares for the stud now. And hopefully she'll breed on, and perhaps we'll show her as a mare. Show her as a mare, and hopefully we'll see her progeny? Hopefully, yeah. Well, llongyfarchiadau mawr iawn i chi, many congratulations. Lovely, thank you very much. A dyma ni yn y de, a dyma ni yn y de. Yn dala diwedd penderfyniad yr eboles o'r dwy flwydd yn yr adran Wy Rob Jones nôl yn cadw cwmni i Owen Griffiths. Owen, Nicola Jones wedi bod yn daclus yn ei dewis. Ie, Copper Thorn, Glitz and Glamour yw'r eboles yma, eiddo i David Newsom. Dwi'n meddwl i hon ennill yma llynedd hefyd, y tad wedyn Donis Dick Turpin,
a'r fam Copperthorne Special K. Do, fi'n credu fe enillodd hi, ac fe enillodd hi sioe fe'r Llambed y flwyddyn hyn, so dachre da. Canol Dafydd wrth ennill fan hyn y gorau o'r ebolysu 2 flwydd. Yn wir, ac yn ail wedyn, Eleri Walters, 30 tywysoges Ruby, y tad wedyn synod Apollo, a'r fam Cil Maengwyn Catrin. Ond dyma'r enillydd. Heb yn gofio'r trydydd wedyn, Llywarch Roberts gyda Sangrig Electra. Ond diwrnod David Newsom yw i, gyda Copperthorne Glitz and Glamour. Mae David eitha newydd i'r adran EC. Eitha newydd i'r bryd hefyd, ond wedi cael llwyddiant yn gynnar iawn. Dyma ni penderfyniad, y beirniad, Nicola Jones, am y gorau o'r ebolysu 2 flwydd yw'r eboles arbennig hyn, Copthorne Glitz and Glamour. Yn buned in 5th, 618, S and T.L. Jones with Tiffy Mary Lou. Ac yn chweched in 6th, we have 616. And this is Samantha Gowen with Shankly Showstopper. Felly, tan gyfechiad y mawr fyna i'r enillydd nosbarth 53, sef Copperthorne Glitz and Glamour o iddo David Newsom. A diolch unwaith eto i'n noddwyr ar gyfer yr adran hon. And many thanks once again to Loxley Solicitors, who are a specialist law firm advising on all aspects of rural property and agricultural business, for sponsoring the young stock classes in the Section Cs this year. David Newsom. 2 out of 2, I believe. I know, I'm very lucky, very fortunate, yeah. Would you say you were a little bit more prepared maybe this year than last year? Well, I asked the question, can I take Larry in with me? But yeah, I felt a bit more comfortable this year. Well, of course, last year was the first time, I believe, that you were showing up here in the in-hand section, and Lowry Reid of the Tingundon Stud was very helpful to you in the ring. She certainly was, yeah. I'd only done 5 shows in my life before that show, and when we got pulled up, I didn't know where to face or what to do, so she helped me, yeah. And a win last year, a win this year. What does the future hold for this filly now? I don't know, to be honest. You know, obviously, hopefully have another good year with her next year. And then we've got our own stallion now, so maybe we'll start trying to breed some foals and see where it takes us, yeah. Well, many congratulations from all of us here at Fob Luck. Good luck for the rest of the week. Diolch, thank you. A dyma ni, mae pethach yn symud mlaen yn ganol y Prif Gylch wrth cystadlu am yr ebol 2 blwydd gorau yn yr adran Y. Ie, mae yna 11 yn cystadlu yn y gysylltiaeth yma. Sarah Heimer, Brydfa Cwmhir yw'r beirniad eleni. A ni wedi edrych ar yn gilydd yn dyn ni Ewen a meddwl wrth wneud ni, mae'r dosbarth hyn yn un bach cryf. Mae safon bob un yn y cylch ar hyn o bryd o beth ni'n gallu gweld yn gryf iawn yn diwedd, ti'n gwybod? Ydy, yn wir. Spring Lane Sparta, ceffil yma wedi dal yn llygadu yn ystod y flwyddyn. Ashley Oldroyd a Dan Williamson sydd yn paratoi gyfer Stacey Cuddy, ond sgwni os fydd yn mynd ar wobr gynta eleni. Godebog William. Ie, teulu Hughes o Ynys Môn wedi fagu.
ceffyl yma dwi'n meddwl yn berchen gan rhywun o'r iseldiroedd. Harold Zoot. Iselfits Nafisant. Y tad wedyn Rotherdael Herald a'r fam Iselfits Nana 2. Symud yn gryf, symud yn rhydd. Mae'r rhaid gweud. A Islyn Matholwch. Tad Nantywyll Llenor a'r fam Islyn Blodwen. Iddo teulu Jones Evans o dros fynydd. Yn nes ymlaen i Carin Raimundos, Good Days Celebration. Y fam, Blanche Mandelson yw'r march a Springborn Celebrity y gaseg. Sharon Bull, ffynon bach ifan. Rhyd y felyn Soul Survivor, y tad, ffynon bach Roxanne y gaseg. A wedyn Melanie Woff, Ceidrith Sigala, y tad Bryn Odin Safari a'r fam Ceidrith Sienna. Top Bank Gucci yw'r ceffyl yma. Tad Hoycurst Empire o'r Iseldiroedd a'r fam hefyd o'r Iseldiroedd, Shamrock Lake Cherish Clementine. Eiddo i Lowry Reid a'i merch. Dia Davies, Hope Victor. Wrth y march, Rwckery Stardust ac allan o Hope Halden. Gath Rwckery Stardust sy'n werthu Marian Mawr, rhyw 11,000 rhai blynedd yn ôl. O, do fe? Gan brydfa Hope. Mae'r rhif yn rong ar cefn yr gŵr ifanc hyn. Ond y beth, mae'r ceffyl yn trefeilio'n dda, a mae fe'n trefeilio'n dda fyd. Ryan Wilson, Kilmeri, Casemiro. Ceffyl yma wedi ennill y Ffair Eia, a wedi ennill yn Llambed, yn y gystal, a dwi'n meddwl bod ennill yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol hefyd, neu yn y leia yn y sioe haf, y Spring Show. Ie, Cwm Hir Wildfire, y tad, a Kilmeri Spring Edition. Yw'r gaseg sydd wedi twlu. Yr ebol tair blwydd. Wel, dyna beth yw pen o wallt. Ond dwi'n meddwl mai Ella Hawkins, cathedyn Talisman, y tad Little Beechen Talisman a'r fam cathedyn Firefly. Felly, fi'n credu bod ni wedi gweld pob un ohonyn nhw yn gwneud sioe unigol. Adyn. Beth mae Mrs Heimer wedi wneud fel arfer ar ôl i fi gael egol bach? Oeddi fi'n tynnu nhw mewn order neu nag i we? Beth ni wedi gweld hyd wneud? Felly, mae wedi ymrifio ond yw gyda'r dosbarth yr ebolesu blwydd, oherwydd bod yn dosbarth mor fawr, a thi dynnu nhw mewn unrhyw trefn, ond oedd hi'n rhannu mewn i'r rhes flan a rhes ôl. Ond wedyn gyda'r dosbarthiadau llai, mae wedi bod yn tynnu nhw fewn yn ei trefn. Ac wedyn yn neud ambell i newidiad funed ola. Os mae yna ambell i ffefryn yn y dosbarth hyn, os gallwn ni feddwl beth mae ambell un wedi ennill trwy'r flwyddyn hyd nawr. Fydd na dewis caled yn y farn ni. Ond mae rhaid dewis. Ie, fydd hi'n ddiddorol gweld lle mae'n mynd yn y dosbarth yma, bydd hi. Ond dyma ni, y beirniad, Sarah Heimer. O frydfa Cwm Hir. I mami wedyn Mary Edwards, brydfa Casgob. A mae chwarae bellach yn defnyddio'r enw Casgob. Dyma hi. Mae cyffyle yn y gwad, mae fe'n y teulu. Mae'n
pendroni, yndw i. Mae'n cymryd fwy amser ar y dosbarth yma. Bod yn dosbarth llai, mae'n dosbarth caled yn dweud. Mae yna sawl un, ond mae o bosib yn trio sicrhau bod hi'n cadw i theip yn driw i'r hyn mae wedi bod yn neud. Ie, pwyso a mesur yw i, ynddo fe. Pwyso a mesur yw i. Ond bob parch iddi, mae yna amserlen ar gael yn y sioe frenhinol yn y Prif Gylch, a mae'n cadw ti flaen iddo fe, just. Dim o'r rhwydd, achos wyt ti moyn cael amser i roi sylw i bob anifel. Dwi'n meddwl bod yna ddewis wedi gwneud, ond mae'n dal yn ôl. Mae'r steward wedi pwynto at rhywun. Ie, Islyn Matholwch, dwi'n meddwl. Ie, dyna fe. Ie, yn cael ei ddewis ar hyn o bryd i ddod i'r brig. Felly Nandywyll Llenor y tad a Islyn Blodwen y fam wedyn. Yn ail wedyn Ryan Wilson. Cilmeri Casemiro. Ie. Welson ni Caseg Cilmeri mynd ar dosbarth blaenorol. Ac yn drydydd ar hyn o bryd i JNS Cyddi, Springline Sparta. Ie, wir Stacey Cyddi yn cael ei gynhyrchu gan Ashley Oldroyd a Dan Williamson. Springborn Capricorn y tad a Springling Sonnet y fam. Felly dyna'r tri sydd ar y brig. Dwi'n meddwl oedd hi'n anodd iawn rhwng y tri yma. Oedd hi, gallai fynd unrhyw ffordd, byddwn ni'n dweud, a bosib bydd hi'n newid nhw buned ola, ond oedd hi yn gysyleiaeth lle o'n i ddim yn siŵr lle fyddai'n mynd yn dyfed. Na, o'n i wedi gwir, o'n i ffili penderfynu rhwng y ddoi gyntaf, mae rhaid gweud, ond eto, mae rhaid cofio, ti'n gwybod, yn y cylch wyt ti'n i'r agosach at y cyffyle yma. Ni'n gweld pethach o ochr y cylch neu lan le ni, ac wrth gwrs mae'r pictiwr gall fod yn tyma bach yn wahanol. Mrs Hamer sy'n ar pictiwr gorau. Ie, yn wir. A mae hwnna'n beth da, hi sy'n gofio penderfynu. A mae hi'n gweld pethau ni ddim yn gweld fan hyn wrth gwrs. Ydy. Ie, atgofio, Mrs Hamer wedi gweud, cyn dechrau barnu, oedd hi'n glir, oedd hi'n moyn cryfder. Yr pishin top y ceffil, y part ôl, y cefen a'r gwddwg. Ddim yn hoff iawn o geffil o dda fel penol gwan. A dyma ni, Mrs Hamer, beirniad yr adran A y flwyddyn hyn. Wedi dechrau beirniadu dosbarth yr ebol 2 blwydd, ac i dewis ei ar hyn o bryd, dechrau beirniadu Islyn Matholwch. Wy Rob Jones yn cadw cwmni i Owen Griffiths mas o hyd. Wy'n credu bod ni'n cytuno, Owen. Ie, felly 11 o ebolion teir blwydd oed yn y dosbarth yma, ond Islyn Matholwch sydd yn hawlio'r safle cyntaf ar hyn o bryd, ond newydd i tynnu nhw mewn mae hi. Gallai pethau newid funed ola. Ni wedi gweld hynny yn ystod y dyddiau, yn ystod y dydd a yn ystod y ddoi hefyd. Ond yn ail ar hyn o bryd wedyn mae gyda ni Cilmeri Casemiro. Ceffil yma wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol. Y tad wedyn Cwm Hir Wildfire fam Cilmeri Surprise Edition. Wedi cael ei fagu gan Julian a Hayley Williams o Aberhonddu, ond wedi cael ei brynu yn ebol gan Ryan Wilson o frydfa Bodyfalu. Brian, wrth gwrs, yn dod o ger Cleiro, yn dywe. Ac yn brofiadus iawn yn dangos, a mae fe'n cael tipyn o lwyddiant trwy'r flwyddyn ambell i geffil, yn dywe, ambell i boni adran A cyfyd, yn dywe. Ydy wir, dwi'n siŵr oedd yn gysadlu gyda'r adran ec yn gynharach hefyd. Felly Ryan yn cadw adran ec a adran A. Ryan yn reiddiol o ochr y Caerdydd, ond bellach yn byw yn ardal Cleiro fel nes i sôn, heb fod ymhell o'r gellu ganryll. Felly Cilmeri Casemiro. Ceffil
ceffyl yma wedi cael tipyn o lwyddiant yn ystod y flwyddyn, yn sioe yng Ngheredigion, Spring Lane Sparta, y tad wedyn Springborn Capricorn wedi ennill yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol, a'r fam wedyn Spring Lane Sonnet. Wedi cael ei fagu gan Miss Wales, ond Stacey Cuddy yw'r perchennog bellach. Diddorol i fi eto wrth gael gofyn beth mae Mrs Hamer yn edrych am, ac am bod ni'n mynd at yr oedolion, mwy at yr oedolion, yr ebol 2 blwydd o'r dosbarth tu flaen i ni, oedd hi'n glir yn gweud mae'n edrych am farch sydd yn disgwyl fel dyn. Ac merch ifanc yw'r dosbarth hyn tu flaen i ni'n dyfe, dim yn broffesiynol, ond ebol 2 blwydd, fi'n credu bod hi yn dechrau edrych am rhywbeth sydd yn dangos bod e'n mynd i fod yn farch, a ni'n gweld ni yn y ddoi cyntaf yn y farch ni. Felly, y ceffyl yma sy'n y trydydd safle ar hyn o bryd, ond mae dal yn gynnar, fedrith y beirniad Mrs Sarah Hamer newid pethau omgylch funed ola. Ni wedi gweld hynny droion. Odi mai wedi, fyd yn dwi, a dyna beth yw gwaith beirniad. Mae'r rhaid i ti newid, ar ôl gweld yr anifel yn agos, wyt ti wedi gweld rhywbeth sydd ddim yn glir o'r pellter. Ceffyl yma o'r iseldiroedd, Iselfits Nafisans, eiddoi Harold Zoot. Odi, mae Harold a Yvette Zoet, wrth gwrs, wedi trefeili fel bob blwyddyn. A maen nhw'n eistedd yn y dorf tu flaen i ni. Ni'n siŵr bydd Harold yn gobeithio wneud yn well a bedwerydd. O'n i yn eitha. Gyda Rhys Freeman yn arddangos y ceffyl yma. Sôn am dramor, wi just wedi cael bac fach i weld cwbl o ffrindiau yn y dorf yn un. A mae bobl o dramor yn bobman. Australia, De Africa, Zeeland Newydd, a llai fy mlaen. Oedd e'n siom i weld nhw gyd ma. Felly, Lowry Reid, top banc Gucci yw'r ceffyl yma. Hoicus Empire eto o'r iseldiroedd ar fam Shamrock Lake Cherish Clementine. Felly mae yna deimlad rhyngwladol iawn i'r dosbarth yma nhw se. Yn sicr, gyda'r holl ceffylau o dramor. Fel o ti'n gweld brydfa Hoicost o'r iseldirodd. Ie, fel o'n i'n sôn, mae'r byd ma yn edrych ar y Prif Gylch a beirniadu yr ebol gorau 2 blwydd yn yr adran A. A gyrio mlaen, y sgwrs am dramor, o'n i'n clywed wrth ffrindiau yn y dorf, mae ambell i berson yn Australia, yn Perth, wedi trefnu bod yna 3 teledu gyda nhw. A maen nhw'n eistedd fyna yn edrych ar bob adran i ni'n gweld yn y cylch. A pob un cylch ar yr un pryd. Ie. Dyna beth yw trefniad, ie. Byddwn ni'n gwely, a dwi'n awr yn grydu, mas fyna. Felly Sarah Hamer y beirniad, brydfa cwm hir. Yn edrych ar Hope Victor i Mr D Davis, Crockery Stardust, Hope Holden. O ti'n gweud mae tad hwn Stardust wedi werthu am tipyn o bris? Ie, oedd yn wedi cael ei fagu gan Serena Crump, fel ti'n gwybod. Brydfa Rookery wedi bod wedyn yn brydfa Hope, ger Llandeilo, teulu'r Harris, Linda Harris. Ac wedyn wedi mynd yn fwy diweddar i frydfa Tir Las. Dire, jyst gwedfan gwerthodd am. 11,000, dwi'n meddwl, rhai blynedd yn ôl. Tipyn o swm, maen nhw dde, am tad y ceffyl yma. Werth y byd i rywun. Ond Rodri yn arddangos y ceffyl yma. Rodri Davis o ochrau Capel Bangor yng Ngheredigion. Felly Hope Victor.
Dwi'n meddwl y ceffil yma oedd yr un, o'n i ddim yn siŵr iawn am ei rif end y fe. So wedwn ni ddim gormod, ond just enjoyo gweld yn y fe. Ti sôn am prisiau, mae'r byd wedi symud blaen yn byd yr ymerlod Cymreig, yn diwyn nhw? Fi'n cofio werthodd rhywbeth am rhyw 10,000 yn Llandyfri, yn sel Llandyfri blwyddyn diwetha. Dim yn aml o ti'n cael y prisiau na, mae'r byd yn meddwl tipyn bach am yr adrannau yma. Digon parod i hala arian. Ond os wyt ti'n mynd nôl i'r 70au, 1978, Coed Coch Barry, 21,000 i Australia. Oedd yn dipyn o bris am y ceffil, ond byddai allforio fe wedyn yn bris ar ben hynny. Felly Lady Creswick o Australia yn ei brynu fe am arian syfrdanol ar y pryd, oedd e'n dipyn o arian yn dod e. Dwi'n meddwl bod y gŵr ifanc yma wedi rhoi'r rhif cywir arno, 161 erbyn hyn. Natasha Barnes yw'r perchenog, nillodd i'r ebol blwydd. Four Oaks Royal Rumble, Casgob Wild at Heart y tad, a Four Oaks Roxanne wedyn y fam. Nesa ymlaen, yn dod yn bwrpasol i canol y Gylch, i gael llygad, Mrs Hamer. Iddo Sharon Bull, ffynnon bach Efan, y tad wedyn Rhyd y Felyn, Soul Survivor a'r fam ffynnon bach Roxanne. Holl bwysig, partyn o'r beirniad i Owen, mae hwn yn rhywbeth fel beirniad mae'n hala colled no fi am sy'n mae bobl yn ddim yn sefyll y ceffil at i orau. Mae pawb yn canolbwyntio at y trot. Mae hwn, dyma'r unig siawns mae Mrs Hamer yn mynd i gael i edrych mewn i'r corff yn fe, i benderfynu, a oeddi'r corff yn cyfartal o diwen gywir, ac os o'r ceffil ddim yn cael ei sefyll lan ar y 4 cwrs yn sgwar, mae'r pictiwr yn gallu bod tyma bach yn wahanol, yn dweud. Ydy, a mae profiad yn dod mewn iddi wedyn hefyd yn dweud, ti'n bod. Rhai'r cyffil yma, Llion Roberts yn arddangos fan hyn nawr i Sharon Bull wrth gwrs, ond mae profiad a bod mewn sioe eraill yn help yn dweud, ti'n bod. Maen nhw'n fwy hamddenol wedyn yn y dosbarth, a maen nhw'n fwy parod i sefyll yn llonydd pan maen nhw'n cael ei gofyn i sefyll fyny. Ceidrith Sigala. I'r perchynog, Jane Escuddy. Brynodyn, mae'n flin dy fi, Safari, a Ceidrith Sienna a Gaseg. A mae hwn yn sefyll yn dda. Profiad gyda Shane Rogers sydd yn arwen. Felly Melanie Woff sydd yn berchen, a Stacey Cuddy wedyn sydd wedi fagu. Stacey wedyn sy'n berchen ar y ceffil sy'n drydydd yn y dosbarth yma ar hyn o bryd, Spring Lane Sparta. Felly dwi'n siŵr bod Stacey'n edrych yn fanwl iawn ar y dosbarth yma. Brynodyn Safari tad hwn fe farwodd ddiweddar yn dyfe? Gollodd Stacey yma. Blwyddyn y ddoi nôl, Oedd e'n geffil pert, o'n i'n dwlu ar y march tad. Cael Mary Casemiro. 1-6, nes ymlaen, Ella Hawkins. Cathedin Talisman. Wedi cael ei fagu gyda teulu Evanses. Ella Hawkins sy'n perchen ag yn arwain ar gwallt pert yma. Little Beach and Talisman yw'r march, ac allan o Gaseg o enw Cathedin Firefly. Rheole wrth gwrs ar gael yn yr adrannau Cymraeg yn dod Owen, bod ti ffeili, wel falle dangos bod ti'n torri gormod o'r mwng a'r cwt. Mae rhaid bod e'n disgwyl yn naturiol, a allan i weid bod Ella sydd yn trafod, dyw hi ddim wedi llwtio'r gwalla am sbel wedyn ni. Dim ned wedi mynd â sisiwr at yr gwall bert na. Tipyn bach o waith. Felly, i ni dod i ddiwedd yr sioe unigol gyda'r ebolion teir mlwyddod yn yr adran A. Dwi'n meddwl bod yna rhyw 2 ebol arall i fynd eto. Felly, Josh Hampson, y gwr yma'n arddangos dipyn ar draws Cymru a Lloegr, a Thi Hwnt wrth gwrs, ac yn arddangos i Carin Raimondus Gydei's Celebration. Blanche Mendelsiwn yw'r tad ar fam Springborn Celebrity.
Lliw dyn, ddim yn gweld lot o'r lliw yna, ond wy'n hoff iawn o fan hyn. Ie, y lliw llath y cwrw. Maen nhw'n gweud, blynydde cynt wrth gwrs, bod y lliw hyn o hyd yn farc o ceffil da. Ceffil sy'n dda yn gweithio, de. Ie, felly... Beth yn gloff, maen nhw'n gweud. Yr hen liwiau, lliwiau caled o'n nhw'n dyfed. Y lliw melyn, y lliw coch a'r dyn, y lliw llath y cwrw. Byddai'r lliw llwyd ddim mor gyffredin blynedd yn ôl. Na, bethach tywyll oedd yn fwy cyffredin yn dyfed. Ni'n dod i'r diwedd bellach, yr un ola i wneud sioe unigol. Ond dwi ddim ar ben eto. Bosib fydd yna newidiadau muned ola. Godebog William. Teulu Gardner. Thistledown Eurostar yw'r tad a Bryn Cadnant Poli y fam. A'r teulu Hughes Brydfel Godebog o Ynys Môn wedi fagu. Ie, diwetha. I'r beirniad, Mrs Sarah Heimer, gael gweld. Cyn bod hi'n gwybod mynd mlaen i benderfynu ar y gorau o'r dosbarth. Y flwyddyn hyn, y gorau o'r ebol tair blwydd. Mae'r tensiwn yn codi nawr. Sgwn ni a fydd na newidiadau muned ola, neu a wy'n hapus yn y ffordd mae wedi gosod nhw yn barod. Beth wyt ti'n meddwl? Wy'n credu mae'r ddoi ar y brig yn saff. Yn y farn ni, maen nhw'n heiddi bod na. Weles i ddim byd o'r pellter, ond fel ni wedi trefnu. Gall hi fod wedi gweld mae rhywbeth yn fanol sy'n mynd i newid pethach. Ac fel arfer, mae'n gofyn... Gofyn i nhw gerdded eto. Odyn. Lle bosib fydd na newidiadau. Ond mae'n anodd gwybod, yn dwi? Wel mae. Mae'n beth da yn y farn ni hala nhw mas jyst i gael cymaru Tom a Roy moment i ti i feddwl. Efo pawb yn anadlu lawr dy wddwg di. I ti gael cymaru. Sgwn ni beth sydd yn mynd trwy meddwl Sarah Heimer ar hyn o bryd. Mae'n stydio'r cynta a'r ail yn fanwl yn dwi. Cymaru'r ddoi, felly bosib bod i ddim yn siŵr rhwng y ddau gynta. Na, ond eto ar ôl y pethach ar y blaen, mae'n i'n gweld i ffenni'n edrych rhyw cwpl lawr y linell. Fwn ni os oes rhywbeth yn y trydydd bedwerydd sydd wedi wneud i feddwl falle, dyle ti dod lan. Felly mae yna 11 yn y dosbarth yma, felly'r ebolion teir mlwydd oed yn yr adran A. Ond maen nhw'n dal i gerdded. Mae ddim yn siŵr am rhywbeth. Mae rhywbeth yn mynd trwy ddoi meddwl i fi, wy'n credu. Os na newidiaeth y ddoi cynta, mae pethach yn mynd i newid lawr y llinell hyn, wy'n deall. Yn feddwl i, tipyn o sport i drea gweld o'r pellter beth mae'n meddwl, beth mae'n neud, le mae'r siged yn mynd. Mwy o sport mewn pencampwriaeth, eto. Odi mae'n fanwl yn dwi ddim o wareb o'i ti, mae bob ceffil yn cael sylw. Felly mae'n mynd nôl i'r steward. Ond dwi ddim wedi wneud penderfyniad eto. Mae wedi pwyntio at rhywbeth. Felly'r ebol islyn nôl ar y brig sef Islyn Matholwch, a wedyn yn ail o hyd mae Cilmeri Casemiro a Spring Lane Sparta yn drydydd o hyd. So tri cynta, dim newid. Dim newid, a wedyn mae'r pedwerydd, dwi'n meddwl, wedi dod lan. Iselfits, Navizant. A dyma ni, mae Mrs Heimer, beirniad yr adran A y flwyddyn hyn, yn dod i ben a dosbarth yr ebol gorau tair blwydd, a dyma'r tri gorau yn ei barn hi ar hyn o bryd, ond ni ddim wedi gweld o'r osglymen mynd at yr enillydd to, ond i atgofio Islyn Matholwch
ceffil glas oedd yn aros yn gyntaf trwy'r dosbarth. Felly'r 3 cyntaf wedi cadw i'r safleoedd. Dim un newidiad wedi bod y 3 cyntaf, ond ambell i newidiad wedyn lawr tuag at ddiwedd yr rhes. Mary Casemiro, ceffil melyn yn ail, yn cadw i le fyd. Ond, oedden fi yn, tacluso yma nhw, ond i'n meddwl falle byddai'n gofyn i'r cyntaf falle i sefyll ar ei hyd i ddiga cymaru fwy, ond na. Creu tyma bach o le yma, fi'n credu. Berwch o becso, boes. Dim gormod o newid to. Mae'n dal i... Sut yw'r penderfyniad heb i wneud eto, nag yw e? Mae wedi wneud na ar cynta, bob dosbarth yn y farni, mae just fel bod hi'n moyn fod yn sicr bod y cynta yn blesio ddi. A mae'n disgwyl fel bod hi wedi cael ei blesio. Ond eto, hanner y gwaith yw, mae rhaid wrth gwrs roi'r sylw i diwedd y linell. Ti'n bod, os rhywbeth ar diwedd y linell, dyle fod yn bedwerydd, mae rhaid newid nhw. Mae rhaid fod yn deg i bob anifel sydd wedi talu i gael i bawri. Mae siarad yn mynd mlaen yma, diwna byth yn byth da. Na, mae'n dal i drafod. Ar hyn o bryd. Ar Stwardiad. Mae rhywbeth yn oes, mae ddim yn siŵr am rhywbeth. Mae'n rhyw feddwl o hyd yn dwi am rhai o'r gosodiadau. Ydy, mae off to. Mae off to. Le mae'n mynd nawr? At diwedd y llinell. Pob parch iddi. Mae nôl amlan. Yn rhoi sylw arno bob anifel i wneud siŵr bod bob anifel yn y safle iawn yn ei llyged hi. Sgwni os yw wedi beirniadu'n rhy gyflym o bosib a maen nhw wedi gofyn iddi arafu pethau ychydig. Dim yn aml mae hwnna'n digwydd. Mi'n siŵr erbyn nawr bydd hi ddim yn moyn camo agor. Bydd hi'n falch gweld diwedd y dosbarth nesa i ddi gael eiste am dipyn bach. Gwaith caled. Gwaith taclus. Llygad da yn y farni mae wedi wneud. Gwaith rhwydd o dewis y gorau o'r ieuenctydd yn yr adran a flwyddyn hyn. Oeddi, mae rhaid gweud islyn matholwch y ceffil glas, y ceffil greu yn y pellter. 167, mae hwnna yn disgwyl yn bictiwr, mae wedi dod i'r cylch yn barod am y diwrnod yn diwedd. Dangos tyma bach o'r gwriw na yn y lygad i, a rhaid cofio oedd hi'n bendant, mae moyn y gwriw i edrych fel dyn. Mae'r ail lap nawr, Mrs. Einler. Mae'r rosglymau yn yr fasged na. Mae'n dal i gymaru yn dwi. Mae rhywbeth ddim cweit yn reit yn ei penni. Mae'n meddwl yn dwi. Dwi ddim wedi benni, falle. Felly mae'n trafod, un a thrafod gyda'r stiwardiad. Sgwni beth yw'r drafodaeth, Rob? Wi ddim yn gwybod, os dim cliw yn dod o'r cylch na, os e? Ond mae wedi cerdded lan y lawr y rhestr, fwy nag unwaith, yn dwi? Odi mai. Mae'r dyn bach sy'n trafod y ceffil glas ar y brig ar hyn o bryd islyn matholwch. Mae fi'n dechrau anadlu, wy'n credu. Dechrau becso. Wi moyn gweud paid y becso, ond wi ffili ar hyn o bryd, wi ddim yn siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae'r het wedi diosg. Na, mae'n gofyn iddyn nhw. Na, mae hwnna yn gweud bod y llinell yn saff. Yn saff, dyna fe. O'n i'n siŵr os o'n gofyn nhw sefyll ar ei ochr. O'n i'n siŵr beth oedd yn mynd mlaen. Mae rhaid fi gael lie down fach nawr. Wel, bles, dim na'r gair wedyn ni. Hapus mas draw yn ennill. Dosbarth yr ebol tair blwydd y flwyddyn hyn. I Teulu Jones-Evans, islwyn matholwch.
A dyma ni, y gorau, yr ebol gorau, tair blwydd yn yr adran A, ar ôl tipyn o bwyso a mesur, islyn metholwch i teulu Jones Evans. And we have result in class 13, dosbarth tair a deg yn canlyniad i fyny. Gyntaf yn o'r 157, first year 1167, Iwan and Dora Jones Evans from Trosfynydd, with Islyn Matholwch. Second, 2173, Ryan Wilson with Cymeri Casimiro. Third, trydydd o'r 163, JJS Cuddy with St England Sparta, Guy ddangos a Llywodroed. Bedwerydd, in fourth was 174, Harold Soit with Yeatsfield Navasans, Handler there was Fleece Freeman. And fifth was 161, Pimed, 161, for Odds Royal Rumble, Patnogaeth Natasha Bands, the property of Natasha Bands. And sixth was 169, Laurie Reid and Morgan with Top Bank Gucci. So congratulations to the llyfrgell i Iwan a Dora, George Evans o Trosfynydd, a mennill y dosbarth hynna efo Islyn Matholwch. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, i ni'n edrych ar yr adran ec, dyma lle maen nhw'n byw. Merlod Cymreig Teip Cob, yr ebolion tair blwydd oed. Felly, Matsfield Legacy sy ar y blaen nawr. Yeah. Dyw e ddim yn derfynol. Na, dyw i ddim. Ar ôl gadael yr adran A o dosbarth diwetha, mae'r penderfynu'n gallu cymeru tipyn bach o amser, ond Mrs Nicola Jones yn yr du a gwyn. Yn disgwyl yn ffasiynol iawn, mae rai gweud na ar un o bryd. Ydy. Cyn bod ni ddim yn gweud e. Ie, fel o ti'n gweud. Dewis cynta yn y dosbarth yr ebol tair blwydd oedd, Matsfield Legacy i Nelson Fuller. A dyw i ddim wedi newid e to. O, mae'r tensiwn o'r gormod i fi, mae rhaid i'n gael ei danfod nawr. Diolch ti, Rob Jones. A rwy'n ddelig at iawn, ti'n gwybod ni. Dim gormod o stres i fi a tensiwn, ond... Na, edrych ar dodi, mae'n iawn. Mae'n siŵr bydd y tri dyn sydd yn trafod y tri
cynta ar hyn o bryd. A dyma'r eiliadau. Dyn nhw'n gallu ymlacio dim na dim. Na, mae'n bwysig. Odi, na, wyt ti ffili, tymod, achos y foment na am sydd wyt ti yn ymlacio bydd y berniad just yn edrych nôl a meddwl, na, wi ddim quite yn siŵr, so. A gwych gweld trinwyr ifanc. Odi, ma nhw gyd fyd, yn dyn nhw, weddol ifanc anyway, ie. Odyn. Lle mae'r dyfodol yn edrych yn llewyrchus ac ni'n gweld hynny hefyd gyda y gystadleuaeth ar gyfer y trinwyr ifanc yn flynyddol. Ie, Matsfield Legacy ar y brig ar hyn o bryd. Cwrs dan Royal Edition ac allan o argaseg o enw Matsfield Lady May. Thomas Fuller, fi'n deall, sydd yn arwen. A goffod goddau yr tensiwn ma. Gwres mewn sawl ffordd. Ie, odi, ond wy'n gweld, mae'n ariban coch, wy'n gallu gweld un bach coch, ond dwi ddim yn y lle iawn to yn dwylo. Achos mae'r stori wedi bod dros y ddeuddydd diwetha bod y newidiadau wedi bod yn yr eiliadau ola. Odyn, yn bob adran, ond mae Mrs Jones wedi wneud i yn dosbarthu cynt. Fi'n credu bod i yn swyddogol bod yr het wedi ddiosg. Wyt ti? Tensiwn. Ond dyn nhw'n siŵr na dyn. Ni ddim yn siŵr, so, gawn ni weld, fi'n gobeithio. Ar rhan Thomas Fuller bod e. Oedi'r llun yn dyblesio di o Matsfield Legacy? Odi fel ebol dair blwydd, mae fe wedi tyfu'n dda. Tymod, falle tym bach gormod o bwysau yn farn ni, dim ond yn farn ni. Ond eto, mae'r corff yn gallu cario fe ar y diwrnod. Mae e'n gryf, mae fe'n ebol sy'n disgwyl blwyddyn hyn, fel eithaf ymlaen i fod yn farch da os dybyth ymlaen. Ac mae Nicola Jones, sy'n beirniadu'r adran ec, wedi sôn bod hi am y pecyn cyflawn mewn gwirionedd, ond bod y symudiad mor bwysig. Ie, yn siŵr, odi. A bod i wedi gweud, oedd hi'n rhoi bri ar y sioe fel mae'n digwydd bodrob, yn sôn bod y sioe frenhinol yma yn anhebyg i unrhyw sioe arall, felly mae'n mor bwysig iddyn nhw roi'r perfformiad o flaen y brif eisteddle, a symud ar y pedwar cwrs. Ie, na, fi wedi bod, mae Nicky wedi bod dra môr yn Australia gyda hi am symud berniadu. Wy'n siŵr taw dyma'r cylch bydd yn meddwl mwyaf iddi hi yn ei berniadu. Mae wedi berniadu tipyn bach dra môr, ond dyma'r diwrnod bydd yn ei chofi am blynydde wedyn ni. Well, ladies and gentlemen, it's a great pleasure to welcome Her Royal Highness, Duchess of Edinburgh, into the main ring as our Director of Horses, Mr Chris Davis, introduces her to our 4 chief stewards in the main ring. First of all, Sir Sam Price, followed by... A dyma esbonio pan bod na saib yn y gystadlu ar hyn o bryd yn y Prif Gylch. Yr ymweliad i Hechelder Brenhinol Diges Caeredin yn ymweld ar sioe Brenhinol. Mae wedi bod yma yn flaenorol fe nath i fynychu y sioe Brenhinol nôl yn 2003 ac wedyn ni yn 2018 fe gath i'r cyfle i ddod i'r ffair eia hefyd. O'n i'n meddwl bod i wedi bod yn ffair eia. O'n i'n pleser gweld i. Cyfle i gael cipolwg agosach ar yr enghreifftiau gwych sydd gyda ni yma yn y Prif Gylch. Wrth gwrs mae hi yn un sy'n enjoio'r marchogaeth, a mae merch hi wrth gwrs yn gyrru cerbyd yn dywi. Fe welodd hi yn enwog yn y sioe Royal Windsor y blwyddyn diwetha. Mae e'n wybodus iawn am sioe amaethyddol a wedi ymweld â nifer fawr o ddigwyddiadau yn do. A wy'n gwybod yn ystod i hymweliad mi fydd hi'n teithio amgylch maes y sioe, cwrdd â arddangoswyr, ffermwyr ifanc, gwirfoddolwyr hefyd, ac yn gweld rhai o'r ychwanegiadau cyffroes at y sioe Frenhinol sy'n newydd leni. Mae yna bentre defed am y tro cynta erioed leni. Pentre defed?
Wel, fe rhaid fi fynd lawr fyna ag epyr. A wi'n meddwl am y newidiadau sydd wedi bod yn ystod y blynydde diwetha, y llynedd fe welon ni pentre y ceffylau trwm yn do. Odyn nhw still ma? Maen nhw'n ôl Maen Leni. nhw'n cadw nhw mlaen. Da peth da. Ydyn. Brofodd honna'n boblogaidd iawn. Nath y gymdeithas a bobl blwyddyn diwetha gwaith arbennig i dynnu y ceffyl gwedd, mwy o geffylau gwedd i'r sioe. A mae bobl wedi cofio ni, wy'n credu, ti'n gwybod, mae bobl yn meddwl, mae'r sioe frenhinol yn y lle i fynd â ceffyl gwedd. Ac yn rhoi parch, ac yn dangos parch i'r ceffylau trwm hefyd, trwy roi pentre iddyn nhw. Pan ti'n meddwl am pa mor bwysig o'n nhw yn ein hanes ni'n ymarferol, cyn peiriannau, nhw oedd ein peiriannau ni. Oedd e'r brofiad wedyn ni, es i lawr ar ffordd gedre un noswaith, a oedd y potsyn o blant bach yn cael mynd i'r stabal a cwtsian, tymod, rhywbeth anferth, o ti'n gallu gweld yn ei llyged nhw, oedd e, byddwn nhw byth yn angofio fe. Na, absen. Oedd cyfle i ti hefyd, o ti'n cael gweld nhw'n brwsio, ac yn paratoi y ceffylau yma. Bues ti'n brwsio? Bues i'n edrych. Ond maen nhw'n urddasol iawn, a pan ti'n cael gweld nhw yn agos hefyd. Dyma ni'n gweld hi yn rhoi'r rosglyn coch i enillydd dosbarth yr ebol dair blwydd. Jodie Sillett, glyn coch Georgie Boy, wy'n credu, yw'r anifel hyn tu flaen i ni. Ie. O'r march Pennal Carwyn a'r gaseg Haimo Gwyneth. Y foment i gofio, gan bod ni'n trafod ni meddyla rhyban coch yn y sioe frenhinol ac acwrddau. YFC stand, who is celebrating 90 years this year, exceptional milestone that they wish to celebrate in style. It's great that she's able to acknowledge the youth, obviously, of our rural communities. Nawr te, But more so, ble mae'n mynd nesa? the Duchess is here as she is the patron of the ASC. Gofio, mae yna 3 cylch o fewn y Prif Gylch heddi. Cystadlu yn un ar ôl un, yw'r adran D, yr adran A yn canol, ac yn y D, yr adran C. A ma Brenhine y Diges Ceredin, mae'n noddwr yr ASAO, Association of Show and Agricultural Organisations. Wel, o'n i ddim yn gwybod ni. A mae wedi bod yn y rôl yma ers 2012. Ac yn cael y cyfle wedyn ni i ymweld ar gwahanol sioeau yn rhinwedd i rôl fel ni. Ac ar hyn o bryd yn cael gair gyda Mrs Sarah Hamer, beirniad yr adran A. Wi ddim yn credu bod yna rhyban i rhoi yn beirniadu rostath hyn to, mae'n mynd i fynd i gas gwrs. Dyma ni enillodd y dosbarth ar gyfer ebol tair blwydd fi'n credu. I'n gofio i enw fe. O'n i Islin. O'n i beth mae'n gofyn. Yr ebol gorau tair blwydd. Mae'n canolbwyntio a sgwrso am hyn o bryd i teulu Jones Evans ger traws fynydd ac yr ebol tair blwydd gorau Islin. Matholwch. Second place was 937 to Dorian Lloyd Pethog Byron. In third place 933. A nifer yn cenfigeni y cyfle mae hi'n gael i fod mor agos at y creaduried arbennig yma. Profiad iddi hi, wy'n siŵr mae wedi cael digon trwy bywyd, ond lle dyma'r gorau, y Prif Gylch, sioe frenhinol. Wy'n siŵr bydd hi'n gweud ni. And in sixth place, number 934, Arwyn Jones's Glanfyrn Pennant. Cyfraniadau mawr i chi gwybod. Royal Highness, we now go and visit the third of the Welsh breeds we have here in the main ring this morning, which is the
Wel, croeso nôl i'r Prif Gylch, a mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar yr ochr ddeheuol. A mae yna ymweliad brenhinol bob blwyddyn, ac eleni i hechelder brenhinol diges Caeredin sy'n ymweld â'r sioe brenhinol. Wedi bod yma'n flaenorol ym mynychu'r sioe nôl yn 2000 a wedi cael y cyfle hefyd i ddod i'r Ffaerea yn 2018. A heddi, fel i'r ôl yn cynrychioli'r teulu brenhinol yn cael y cyfle i ddod i'r Prif Gylch a chwrdd â rhai o'r enillwyr a'r stiwardiad a Rob, mae mor bwysig yn dwi bod pobl fel y stiwardiad, y tîm sydd yn gweithio mor galed ar lawr gwlad yn cael parch, yn cael cydnabyddiaeth. Odi mae e, a dyma ni, mae wedi cerdded lawr i'r cylch, barnu yr adranca, wedi cwrdd â'r beirniad Nicola Jones, a wy'n deall. Ar diwedd y dydd, mae'r dosbarth hyn wedi bod yn sefyll am dipyn bach o amser, ond werthu wrth gweld hi a'r beirniad yn cerdded at 629 Nelson Fuller a Matsfield Legacy, y gorau o'r ebol gorau tair blwydd y flwyddyn hyn. Werth aros am wedyn ni. A'r ddiges I hun a hanes a diddordeb mawr mewn cyffele. Mae, os, a mae merch I wrth gwrs yn gyrru cyffyle ac erbyd fyd, yn enwog iawn am ni. Ia. Ie, ar enillydd yw Matsfield Legacy. Ac yn weddus iawn o'r march Coston Royal Edition a'r gaseg Matsfield Lady May. Ie, mae'n flin da fi tynnu sylw nôl at y ceffil, ond dyna beth ni ma I edrych ar. Yn union. Y ser. Thomas Fuller yn trafod. Wedyn ni at I dad neu frawd, Nelson Fuller. Yn wneud gwaith arbennig yn cadw'r ceffil hyn ar ôl aros dyma bach I gwrdd ar fenyw special a cael yr riban coch werthu wedyn ni ond dyna fe, y gorau, yr ebol gorau tair blwydd Matsfield Legacy. Also the Welsh show and wish you the very best in your tour of the show and we do hope that you come back and visit us. Cyfle gwych nawr I bawb yma yn y brif eisteddle I gael cipolwg ar yr enillydd a'r Matsfield Legacy. A ni'n gweld nawr, mae Thomas Fuller sydd yn arwen, mae fe'n dino'r ceffil bach yn lan. Mae wedi bod yn sefyll am dyma bach. A wedyn ti'n gwybod am y llun holl bwysig sydd wedi mynd mlaen ar hyn o bryd. Mae rhaid dino fel lan dyma bach fe fydd cam yn dod sy'n bobl yn mynd I gofio ar diwedd dydd ac yn sicr fel eithaf mlaen i'r pencampwriaeth y cyffyle ifanc yn hwyrach yn y diwrnod. A'r trigiau maen nhw'n defnyddio I ddal sylw yr ebol. Ie, porfa yn y llaw, mae hwnna'n peth syml I wneud wrth gwrs, ond ti'n gwybod, mae rhaid I gadw llygad o'n le, mae'r coesau yna, mae rhaid bod yn sefyll yn sgwar. Fi o hyd yn gweud, werth cymeryd... Hwnnw ar y seld? Ie, nawr ni'n mynd I weid, fi o hyd yn gweud, mae werth cael llun da, achos ti'n ar diwedd dydd, ar diwedd wrthos hyn, sef ti wedi mynd gedre, wneud dolchi, eistedd lawr ar y soffa, dim ond llun by gyda ti, by dim arian da ti, bydd hwnnw di mynd. Ond fe fydd llun da da ti. Ac Thomas Fuller yn dangos, Nelson Fuller yn berchen. Ie. Perthynas wi ddim yn siŵr, tad wy'n credu, ond gas ta fi os wedi yn gweud y beth. Yn sicr o'n ffeithiau. Ie, well I ni. Yn drydydd, Nicole Moyman, Brampton Ray Royal. Ac yn bedwerydd, Stephen Woodlands, Welena King Charles. Ond dyma ni, y pencampwr ar hyn o bryd. Ac yn swyddogol mae Matsfield Legacy yw ebol tair oed gorau yr adranec heddi. Pawb yn aros I weld Matsfield Legacy yn dangos I ddoniau o flaen y brif eisteddle. Thomas Fuller yn disgwyl yn barod. Ydy. Mae'r brasys lan, mae popeth yn iawn. Offa ni cyn bwyr, gobeithio. A maen nhw'n gweithio'n galed I gadw yr ebolion yma yn llonydd.
tipyn o sŵn ar y maes. Ti'n bod, wrth fynd am gam. Ti'n moyn cadw'r cam na fyd. Gofyn bod y ceffil ddim wedi cael ofan. A Nicola Jones o Frongoi. Wedi plesio wedi ni. Arni. Wel, newyddion da yn wir ddath i Thomas Fuller yn dangos fan hyn Matsfield Legacy, yr ebol tair blwydd o'd yn ennill yr hosglwm a'r garden goch. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw yma yn yr adran ec y Merlod Cymreig Tape Cob. Wel, Iowan o Frydfa Islin ar ochr y trawsfynydd. Carden coch arall i'r Frydfa. Sut mae fe'n teimlo? Ydy'r teimlad o ennill yn mynd o hyd? Never. It's always a good feeling. Ennill yr Welsh. Dyna beth ti'n eimio am bob blwyddyn, so mae'n ffantastig. A mi ydych chi fel teulu yma blwyddyn ar ôl blwyddyn. Pam bod e mor bwysig i'r Frydfa i ddangos yn y sioe yma? Da ni'n meddwl ar lles y bryd, really. Mae o'n dy shop window di pob beth. Fan hyn mae pobl o bob man yn dod mae weld y cyffyle efo ti a shop window. Ac wrth gwrs fel march ifanc, falle y dyfodol ar gyfer y ceffil yma yw ddefnyddio fe wedyn i bryd o'r rhagor y cyffyle. Yn hollol. Wedyn, mae'n cael ei wsio llynedd fel ceffil dyflwydd yn barod, so fydd hwn yn helpu'r gwerthu cywion gobeithio. Wrth gwrs, wel mae'ch gwraig newydd mynd mewn i'r cylch eto, felly na i adael chi fynd, ond llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn, thank you. Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y Prif Gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle, a dyna'n union yw hanes Glyn Coch Georgie Boy yn eiddo i Jody Sillett ac yn llawn deilwng o'r wobr gynta. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r ebor tair blwydd o'd. Second place was 97. Well, Tomboy Fuller, as I know you, you're with me again with another Red Rosette, all the way from Kent. You've made this long journey, and you've made it a successful one again. But this horse is no stranger to winning. No, this time last year, he was young champion and won a gold medal. So, I'd like to think we could try to do that again, you know. Now, was it with your dad leading, or were you leading? Because I remember last year you were both in the rings at the same time, and I think you both had a very successful day, didn't you? Yeah, well, I was in the Cob ring. I had a Cob filly over this ring as well. I was young champion with. And Dad was with this one? No, my dad was with China Doll, which is another filly. Gosh. And then Jordan Sainsbury was with this one. And one you had a very, very successful day. But this one bred by your grandfather? It is, yeah. Real family affair. Many, many congratulations. I know how much it means to you all. And good luck for the rest of the day. Thank you very much. Much appreciated. Thank you.
Yr ebalesu ar adfeirch teir blwyddod gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig sy'n nghanol y Prif Gylch. Fyne Heledd Cynwal a Rob Jones wrth yn ochr i. A mi oedd na 30 rob wedi cofrestru a 20 wedi dod i gystadlu heddi. Ie, fi'n falch cael golwg ar y dosbarth hyn, achos y dosbarth diwedd, beirniadur, ceffyle ifanc yn yr adran A heddi. O'n i'n mynd i weid bore yma. Oeddi wi? Na, mae'n brynawn. Mae di croesi cynno. Oeddi. Ond rhai yn gweud... Ydy hwnna'n hint? Rhai yn gweud taw, falle dyma'r dosbarth cryfach fe welith chi y beirniad. Ydy mae 20 yn dipyn, yn dwi? Ser a hyn mae'r heddi. Oeddi, mae'n dipyn, ond eto, tymod nimeredd yw nimeredd, ond gweld beth i ni'n gweld ar hyn o blid, a ni'n gweld pob un yn gael siawns i gael trot i ddangos yn unigol i Mrs Hamer y beirniad, pam dylai hi ddewis nhw, ond gweld o'r pellter mae'r safon yn gryf. Mae bob eboles yn disgwyl yn iawn fan hyn i fi. So, dewis caled wedyn ni, ond pleser eto i feirniad i gael siwt ddewis. Weitwyth Golden Rose newydd basio yn eiddo i Gillian Farrow o'r march Langfenyn Nelson a'r gaseg Weitwyth Rosetta. 1-9-8 sy'n nesaf tu flaen y beirniad, a hynny yw Rhys Taylor a Cefn V. Mark Woolley, Nabod y Gwyneb, o parch bod estyn o'r rhedeg nhw. Wi wedi benni. Springborn Cecilia. Wedi cael ei fagu wrth gwrs gan Brydfa Springborn Colbort y march, ag y gaseg Springborn Selinia. Digon o spring. Digon o spring. Kitty Bodley. Nesa mlaen, Glebdale Serenity. Perchen yw Imami, Jill Williams. Glebdale Jumanji, ag allan o gaseg Glebdale Savannah. Glebdale Savannah wedi ennill digon i Brydfa Glebdale o dan gyfrwy. A wedi ennill rhoi ceffyl y flwyddyn fyd. Ond, mlaen â ni. Pinnerburn Raspberry Ruffles fan hyn o'r march Sun Willow King Lake a'r gaseg Waxwing Raspberry Ripple. Liesl Mead yn dangos fan ni? Dyna pwy o fi. Rhif 200. Gaynor a Sally Vaughan a Roberts. Moel Ddiw Molly Malone wrth y march Moel Ddiw Fafafwm ag allan o Western Utopia. Brydfa Islin. 187 i'r teulu Jones Evans, Islin Perazzi, Heniath Cwnel y tad, Islin Pyrdi y fam. Mae hwn wedi dal aligadu, mae rhywbeth yn bwyty hwn, a watcha di bydd e'n ddiwetha nawr ar ôl gwaith ni. Ond, cyn dechrau... Eisiau ti gael mwy o ffydd yn dyn W.A. Lewis, Rhaid y Felyn Sweet Dreams, Thistledown Lord of the Flies, yw'r march, Rhaid y Felyn Sylvana Dream y gaseg. Pam mae fe dy ligadu? Wi ddim yn gwybod. O'n i rhif ysyn darllen. Edrych lan i'n meddwl, fi licio hwnna. Impresiwn yw i Heledd, cofia, ar hyn o bryd. A fan hyn mae Danish Little Prissy o'r march Idyllic Spectre a'r gaseg Western Polly's Pride. Lot o'r ieuenctydd arwen, o ti'n sôn yn gynharach, mae hwn yn beth da, yn diwe. Mae'r dyfodol yn 183 Catherine Owen, Crwmpwel Harlow, Crwmpwel Lewis y tad, a Crwmpwel Hariba y gaseg. Llai weid na to? Ww, ti'n sionc hwnna. Mae ti bach o siwgr wedi mynd mewn rhywle fi'n credu. Na i mynd ar y grawnwyn wrth o ti'n Giant Princess Charlotte fan hyn o'r march Gadlis Prince William a'r gaseg Gladsdale Roxanne. Tracy Gowen yn berchen. A dyma eboles sydd yn symud. Mae hon yn symud mas. Brian a Jennifer Thompson a Groom, Pennech Bootylicious. Pam fi'n cael yr enwau mae gyd? Bootylicious. Pennech What's Wanted ag allan o Bambalina. Mae'n gweithio mas yn berffeth. Yn berffeth yn dywe. 175. Sharon Bull, Ffynnon Bach Vera. Rhaid y Felyn Soul Survivor yw'r march ag allan o mam o enw Ffynnon Bach Rosyn Wyddfa. Digon o dan fan hyn. Mae'n bwysig bod nhw'n cadw'r cam na, dim torri, dim trial tynnu wrtho ti. Erw wastad Welsh Gold fan hyn. Friars Mabon ag allan o Glyn Coch Golden Girl. Perchonog Aled Rhys.
Thistledown, Eileen Chola. Ie, Einage Davies. Ar ei phen, Heidi Davies. Brifa Popstars. Fforlan Honey Supreme oedd y tad. Wel, yw'r tad. Thistledown Elen Dwb yw'r fam. A ni'n symud ymlaen at Afan Welsh Cake. Sôn am enwe. Ie, Afan Rockstar ac allan o Afan Waterfall. A Brydfa Afan. Odi, ar y mynydd ger y maes fan hyn, dim yn bell. Wel, wydd yn gwybod i'r ceffil, ond mae'r handler yn symud yn iawn. Balance, cam, digon o hyd. A mae hwnna'n berffedd i ddangos y creadur ar ei orau. Mae rhai meddwl bod ti'n goffod cadw cam gyda cam y ceffil. Mae hwnna'n helpu ti, ond wi ddim wedi trial e. Bod a'i rhythm yw hwnnw? Ie, os wyt ti'n deall a nabod y geffil, mae fe fel bod yn edrych yn o ti neu mae'r glist arno ti, wel, right, beth, le ni'n mynd nawr, beth ti'n moyn nesaf cyn bod ti'n rhoi stŵr i fi, ti'n modd beth sy'n digwydd yma. Mae'n gallu gweithio, wedi gweld yn gweithio. Pan maen nhw'n ymarfer gytre, os na bethau wyt ti'n neud wedyn ni i gyfarwyddo nhw a sain, torf, pethau elle fynd a'i sylw nhw ar sbwco? Ie, wel, y peth cyntaf, mae rhaid bod nhw'n iws i'r coler. Achos fi wedi wneud i, o i siŵr bod bobl gedre wedi wneud i fyd. O, dangosau hwnna, wythnos cyn y sioe, ti'n gwybod. A wedyn, mae'r ceffil ffili meddwl am ddim byd, ond am y presiwr na sy'n ar ei benne. Heblaw ni, mae rhaid i cerdded e. A wedyn, gadael i'r rynnu fel gweld y byd. Mae well mynd i sioe fach cyn ddod i'r gylch hyn, yn sicr. A wedyn mae yna drics i gael, mae bobl yn gadael y radio arno trwy'r nos, a ti'n bod, Rock FM arno fe, fel y ceffil ddim yn meddwl dim byd am dim sŵn. Fel bod yn cyfarwyddo ar sain, bod e ddim yn dod fel sioc. Ie. A mae'n dangos pwysigrwydd y sioe lleol. Odi, mae e. Na lew ti'n mynd ar rhywbeth i gael dim bach o bractis, ond wrth gwrs mae'r sioe fach na o'r bwysig fyd, yn dwi e. Iawn os wyt ti'n ennill fyd a cael bractis. 186, fi'n credu, yw i ddewis cynta hi. A hynny yw, Arwyn Jones, Glan Fyrnwy Prim and Proper. Yn ail ar hyn o bryd, mae'r hyd y felyn Sweet Dreams o'r march Thistledown Lord of the Flies a'r gaseg Rhyd y felyn Sylvan y Dream. Ond dyma'r enillydd. Ar hyn o bryd, o dim ond dechrau yr beirniad i ni, ond mae fe'n sain bach digon da, so rwy'r beirniad yn mynd i bigo ti mas yn gynnar. Ti wedi hawlio dy le bron yn dwyt? Ie, ti'n modd. Mae'n neis i weid, dynodd i fi mewn yn gynta, ond... Ie, bod yna rhywbeth y ti weid. Bertie Watson yn trafod am y perchynog Arwyn Jones. Wel, Rob, diolch i ti am dy gwmni ac am yr holl enwau a phob peth, ond o'n i'n clywed am Afan Welsh Cake fel un o'r enwau. Cer di gael pice bach am nhw tal. Ie, fel bwysau fwy o siwgr no fi. Wi mynd nawr. Diolch yn fawr iawn i ti, Rob. Edrych mlaen at y gwmni di eto. Wel. Rob wedi ffarwelio a mae e'n bleser i groesawu Owen Griffiths nôl gyda fyne Heledd Cynwal yn parhau i edrych ar y cystadlu yn y Prif Gylch. Croeso nôl Owen. Diolch yn fawr iawn i ti. Ti wedi mwynhau crwydro, mwynhau sgwrsio hwn ar llall? Ie, wedi bod lan i'r neuadd fwyd, wedi cael tam wedi bita. Da iawn. Felly reg ni nôl lan yn uchel eto nawr. Arferchog. Barod i fynd. Falch o glywed.
Sa'i byth di gweld ti heddig ni. O, sa'n siŵr. Yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, yr adran mae dati ddiddordeb mowr yna fe, wy'n gwybod. Ie. Yr ebolesu yr adferch 3 blwyddod fan hyn, yn rhannu dosbarth fel arfer. Dyna fe. Felly, fel arfer, ebolesu ni'n gweld fwyaf o ran nifer, ond mae'n ambell i adfarch yn gallu gwasgu mewn hefyd os ydyn nhw'n dewis cysadlu yn dyfa, ti'n gwybod. Felly'r ebolesu teir mlwydd oed gyda'r adran A. Tipyn o ddosbarth, byddwn ni'n gweud, Teled? Ti wedi bod yn dilyn e? O byti 20 yn y dosbarth, oedd yna 30 wedi cofrestru, ac 20 bellach. Pleser llwyr yw cael eistedd fan hyn yn y brif eisteddle yn edrych ar ddigwyddiadau y Prif Gylch drwy gydol yr wythnos yma yn Llanelwedd. Fy neheledd cynwal sydd gyda chi ag wrth yn ochr i mae Owen Griffiths, ac i ni yn y canol Owen yn edrych ar adran sy'n agos iawn at y galon di fel un sy'n cadw yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A'r ebolesu ar adferch 2 oed, oedd yna 30 wedi cofrestru, mae yna 20 me bellach yn y dosbarth, ac mae i weld yn ddosbarth cryf o ran yr ansawdd. Ydy, mae hynny'n wir. Cryf o ran nifer a o ran ansawdd. I ni'n gweld bod dosbarthiadau'r benywedd yn gryfach na rhai gwrw, yn dyn ni. Nithon ni gweld yr eboles flwydd, oedd y mor fawr, rhaid i'n ofyn i rhai ohonynt adael y cylch. Dwi'n meddwl fydd yr 20 yma yn sefyll yn y cylch, ond fi gymryd i dipyn amser i'r beirniad Mrs Sarah Heimer o Frydfa Cwm Hir i fynd drwyddi nhw a'i dewis nhw a'i dethol nhw. Pam bod yr adran yma mor llewyrchus? Felly, mae'r adran yma'n niferus oherwydd gyda'r adran A, maen nhw'n eitha hawdd i'w cadw yn y geia. Gyda'r cobiau Cymreig, maen nhw'n dipyn yn fwy o faint. Mae angen bod ti'n talu sylw iddyn nhw'n ddyddiol. Gyda'r adran A, ti'n gallu gadw nhw allan dros y geia yn ddiffws. Mewn ffordd, mae gwell gyda fod mas dros y geia yn ytrach na bod mewn. Felly mae'r tipyn llai o waith yn perthyn iddyn nhw. Felly maen nhw'n adran sydd yn hawdd iawn i'w cadw. Maen nhw'n ddelfrydol i blant hefyd. Ond dwi'n meddwl bosib, fel i ni'n edrych i'r dyfodol, mae cost yn mynd i fod yn rhywbeth mawr iawn. Felly sy'n ni ddim gweld yr adran A yma'n tyfu, a bosib y cobiau Cymreig a'r adran ec yn mynd yn llai mewn nifer. Weitwyth Golden Rose sy'n blaen yn 'i nawr, yn eiddo Gillian Farrow o'r march Langfennen Nelson a'r gaseg weitwydd Rosetta. Ie, o ogledd Lloegr, wedi cael ei magu yng ngogledd Lloegr gan Jill Farrow. A hi sy'n berchen y ceffyl yma, nes i weid hefyd, dwi'n meddwl. Ie. Ie. Felly mae'r perchenog yma yn ei 80au i ei gŵr, brydfa weitwyth, ond yn frwd iawn gyda'r adran A ac yn aml yn cysadlu yn y sioe bryd hyn law wedi cael llwyddiant yma ar gwaith. A rhaid bod hi'n bles iawn i weld y trinwyr ifanc fel welwn ni fyna gyda weitwyth Golden Rose, fel rhywun 80 oed, yn gallu gwerthuso bywyd ac yn gweld y dyfodol hefyd yn saff. Ie, ac yn sicrhau bod y cyffyle sydd ganddi yn parhau i fynd allan yn y sioe. Kitty Budili, felly Kitty oedd yn berniadu yma'r llynedd, ond mae'n digwydd bod. Hi oedd yn berniadu'r adran A. Felly Glebedale Serenity yw'r eboles yma. Felly mi oedd yn y rhaglen fel Jill Williams, Jill yw'r fam wrth gwrs, a wedyn Kitty sy'n arddangos. Tad Glebedale Jumanji nath ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn dan gyfrwy y llynedd. A'r fam wedyn Glebedale Savannah yn gaseg enwog iawn dan gyfrwy hefyd. Fan hyn wedyn Thistledown Eileen Chola o'r march Fallen Honey Supreme a'r gaseg Thistledown Eileen Dwb. Ie, a Heidi Davies yn arddangos a ran nhw sy'n berchen y gaseg yr eboles yma fel mae'n digwydd bod, ond wedi cael ei magu gan Sandy Anderson. Felly Thistledown Eileen Chola. A Sandy Anderson yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. Ie, mae hynny'n hollol wir. Amrywiaeth o liwiau eto gyda'r dosbarth yma. Ie, tipyn o amrywiaeth. Mi ni gweld o bosib y
ceffylau gleision ddim yn neud mor dda ar lliwiau eraill o bosib, ond gen i weld pwy fydd yn mynd â hi yn y dosbarth yma. Mae'n poethi yma yn Llanelwedd ar ddi Mawrth, a mae'r cystadlu yn poethi hefyd. I ni'n edrych ar rhan ucha y Prif Gylch. I ni'n ôl gyda'r cobiau Cymreig, yr adran dy. A dyma ni y dosbarth i'r ebolesu ar adferch tair blwyddod, y stoc ifanc sy'n cael ei beirniadu heddi, ac i ni wrth gwrs wedi cyrraedd y tair oed bellach. Yn gwmni fi, mae Owen Griffiths, fe na Heledd Cynwal yn edrych hefyd ar y cystadlu. A mae'n lwyddyn fawr yn dwi i'r adran dy o edrych ar y cwpan, sef cwpan tywysog Cymru. Wy'n baglu dros yng ngeiriau, wy'n cael gymaint o gyffro. Ie, gyda'r cwpan tywysog Cymru, mae'n cael ei gyflwyno leni, Heledd, am y 100 tro, cofia. Felly wedi cael ei roi am y tro cyntaf nôl yn 1918. Mi oedd yna rhai blynyddoedd adeg ar rhyfel er enghraifft, clywed tradegenau, Covid hefyd. Mi oedd yna rhai blynyddoedd lle cafodd y cwpa ddim i gyflwyno, ond y fori fydd y cwpan hynny yn cael ei gyflwyno am 100 tro. O, hwnna'n dipyn o beth. Tipyn o beth, Sut ti'n cael gafel ar hwnnw? Lle mae ni? Ond y stoc ifanc sydd gyda ni heddi wrth gwrs, a mae yna tipyn o gysadlu i fynd cyn fydd y cwpa hynny yn cael ei gyflwyno. Anamal iawn wyt ti'n gweld y stoc ifanc yn mynd ar cwpan hynny. Yn hanesyddol, y merch neu'r ceseg hun sydd yn hawlio'r cwpan hynny, sydd wedi bod yn brwydro, yn curo ar y drws hynny am y cwpan ers blynydde, ac yn cael ei gadael mewn wedyn i dderbyn y cwpa yn ei blynydde diwetha. Ond yn y gorffennol, ni wedi gweld pennal Brymor, oedd e'n ebol tair mwyddod yn mynd ar cwpan. Felly, dwi ddim amhosib, ond yn hanesyddol, yr cyffylau hun sydd fel arfer yn mynd ar cwpan. Mae'n neud synwyr pan ti'n meddwl am y profiad. Ie, mae lawr a profiad yn diwe, a llawer cyffylau hynny wedi bod yn cynsadlu am flynyddau maith cyn cael y cwpan hynny, wrth gwrs. O ran yr oedran yma, tair oed, odi yn lletwyth o ran oedran i feirniadu, achos bod ti ddim cweit wedi cyrraedd pen llanw dy dyfiant? Ie, mae hynny'n wir, ond gyda'r ebolesu tair, maen nhw'n erbyn ebolesu tair arall, felly mae'n gysyliaeth teg mewn ffordd, oherwydd mae pob un ceffyl sydd yn y cylch yr un oedran, felly maen nhw'n erbyn i tebyg. Pe bydde ti'n cysadlu yn erbyn pethau hun, bydde dipyn anoddach o bosib, ond ie, gyda'r ebolesu tair, maen nhw wedi eiddfedu dipyn, ond maen nhw'n gweud gyda ceffyl bod nhw'n gallu parhau i dyfu tan bod yn 5 bod, yn dyfa, ti'n gwybod? Felly, bosib bod yna bach o dyfiant ar ôl mewn rhai o rhain, ond fel arfer, maen nhw wedi tyfu i'w llawn maint. Gemma Paxford yw hon, dwi'n meddwl. Ie, gyda Fairgrove Camilla, o'r march Geler Liwc a'r gaseg Fairgrove Cariad. Llath a cwrw? Ie, ni wedi gweld tipyn o'r lliw yma yn yr adran A yn gynharach. Ni wedi gweld lot o'r lliw yma yn y cobiau Cymreig hyd yma, ond ie, yn hanesyddol, lliw yma yn cael ei gysylltu fel lliw llath a cwrw neu yn Saesneg dyn. Os wyt ti'n cymysgu llath a chwrw gyda'i gilydd, dyma'r lliw wyt ti'n gorffen fyny gyda. Weithiau mae rhai gyda mwy o gwrw a rhai gyda mwy o lath. Pa un o hwn? Tipyn o lath, byddwn ni'n gweud. Ni, Simon Bigley yn beirniadu yr adran dy, Lenny. Yn ôl rod i dad, Len Bigley, fi oedd yn beirniadu yma yn y gorffennol.
Un o'r pethau dwi ddim yn hoff ohono fe yw y tac sydd ddim yn ffitio'n gywir. A mae hwn yn rhywbeth yn ôl pob sôn nath e etifeddu wrth I dad, Len Bigley. Hynny'n ddiddorol. Dwi'n meddwl yw dad Len Bigley y diweddar erbyn hyn, wrth gwrs. Feirniadu yma nôl y 1997. Felly bron 20 mlynedd nôl. Felly braf I gweld y mab wedyn yn camu fyny i'r swydd yma. Ie, ac wrth bod ni'n edrych ar maes brithdir Flying Lady yn mynd ar drot, digon o waith o flan Simon Bigley yn beirniadu. Simon Bigley wedi mwynhau cymaint o lwyddiant yn dod hyd y blynydde mewn gwahanol sioeau. Ie, y march Llanarth Fiery Jack yw'r un o bosib yr un mwyaf diweddar wedi mynd ar bencampwriaeth gyrwedd yma yn y sioe frenhinol. Simon wedi beirniadu yn y ffair Eia, ond erioed wedi beirniadu yn y sioe frenhinol, y sioe haf. Wedyn Llanarth Prince of Wales wedyn wedi cymhwyso I sioe ceffyl y flwyddyn ac wedi cael llwyddiant yno, ond os wyt ti'n mynd nôl ar hyd y blynydde, nôl i'r 70au, mi oedd y brydfa Llanarth yn frydfa un o'r mwyaf enwog mewn ffordd. Mi oedd gyda teilon llaw o frydfeidd bryd hynny, Derwen, Llanarth, a'i tebyg, Parc, Fronarth yn ogystal a Menai. Mi fydden nhw'n ennill bron, fydden nhw'n cymryd I troion I ennill y cwpa, ti'n gwybod, bron. Nhw oedd y brydfeidd mwyaf bryd hynny, ti'n gwybod. A mae'n wych I gael y brydfeidd yma sy'n gosod safon. Ie, mae yna draddodiad yn perthyn i'r brydfeidd yma. Ti'n gallu olrain y llinach nôl yn, blynyddau maith degawdau, yn dyfa, ti'n gwybod. A mae'r un llinach gyda nhw o hyd, a mae'r llinach hynny yn dal I ddod i'r wyneb, yn dyfa, ti'n gwybod. Diwrnod Simon Bigley yw I heddi. Gyda fach fe welon ni Freddie Deacon yn dangos ac o'n i'n crybwyll gynner Owen gyda Rob am y trinwyr ifenc a pan mor llewyrchus mae'n edrych nawr ti'n gweld lot o wynebau ifenc yn arwen yn y Prif Gylch. Ie, mae hynny'n hynod llwyd. Jake Thomas yw'r gŵr yma, brydfa Abercipyn hen, brydfa arall Abercipyn Cariad Ddu. Y fam wedyn Abercipyn Gillian a'r tad Abercipyn Victor's Last. Ac ymhar dal mae Abercipyn. Felly Abercipyn, dwi'n meddwl yn un o'r cymoedd yn y de. Dwi'n mynd siŵr pagwm, ond un o'r cymoedd yn sicr. Dwi'n meddwl mae maes mynach o Geredigion sy'n berchen ar yr ebolus deir mlwyddod yma. Meddwl mai digon o dan yndi. Ie, maes mynach Haden o'r march maes mynach Free Spirit a'r gaseg maes mynach Dymuniad. Beth sy'n rhyfedd fan hyn, mae gyda ni Aled James yn steward yn y cylch. Aled bellach yn byw ar gyrion y Bontfaen, ond yn wreiddiol o Llanarth. Llanarth yng Ngheredigion, a mi oedd e'n arfer mynd I brydfa Llanarth yn ifanc iawn, felly bydde wedi bod yn gyfarwydd iawn y tad Simon, oedd yn arfer gweithio yn brydfa Llanarth pan oedd yn seiliedig yn Ngheredigion. Ond wrth gwrs mae'r brydfa Llanarth erbyn hyn wedi symud i'r ffin rhwng Cymru a Lloegr yn Herefordshire. Mae'n ddifyr siw mae llwybrau'n croesi. Yn wir, yn dywe. Fel bethau ffawd wedi dod yn ôl at ei gilydd, yn dyfe? Ie, fyny Danaway Lizzie Shelby o'r march Trefalion troi ar gaseg Danaway Welsh Lady. Brydfeidd o dde Lloegr? Ie, de ddwyrain Lloegr, ardal Essex, y brydfa Danaway, y teulu atrel yn
yn enwau cyfarwydd iawn gyda'r cofiau Cymreig. A mae tipyn o'r brydfa hynny yn y sioe eleni, bosib bod y rhywbeth i wneud ar ffaith mae Mati Atrol Senior yw llywydd Cymdeithas y Merlod o'r cofiau Cymreig am eleni. Mae'n dechrau cnesu mas yna. Fydden ni'n dweud. A mewn fan hyn. A mewn fan hyn hefyd. Ond dyn ni'n cwyno. Achos i ni wedi bod yma pan mae'r glaw yn arllws i lawr. A mae'n stori hollol wahanol. Ie, mae gwell hael na glaw yn dyfe. Ydi. Bob dydd. Ti wedi dangos yn y glaw fan hyn, eriod? Ydw, dwi'n meddwl bod fi wedi ambell i achlysur, ydw. Profiad diddorol? Ie, ond erbyn hyn maen nhw wedi ail wynebu'r y maes yn dyfe, ti'n gwybod. Blynydde nôl, pan bydde yna gawod o law, fydde'r cylch yn fod i gyd, ond maen nhw wedi gwario tipyn o arian i sicrhau bod y dŵr yn clyro bant o'r cylch yn dyfe yn gyflym, a bod y sefyllfa hynny, dwi'n meddwl nôl yn 2009, mi oedd y cylch fel bath o fwd yn dyfe, ti'n gwybod, ond ni'n gweld hynny bellach. Diolch byth am hynny. Mae'n dangos pa mor soffistigedig yw'r sioe a fel mae wedi datblygu ac esblygu ar hyd y blynyddoedd. Ie, mae hynny'n hollol wir. Croeso nôl i'r Prif Gylch, wrth yn ochr i heledd cynwal ma Owen Griffiths. Owen, ti ffansi trip i'r de? Ydw wir. Da iawn. Fi'n cael mae'r de sy'n gyda ni, yn dyfe? Ie, gyda'r Merlod Cymreig Tape Cop. Dim problem. Ie. Felly, ie, Nicola Jones y beirniad, mae gyda ni'r ebolesu teir mlwydd ddod. Dwi'n mynd siŵr beth sy'n digwydd yn hollol. Mae wedi dechrau cerdded, ond mae wedi stopio. Tipyn o bobl yn y cylch ar hyn o bryd hefyd. Oes, mwy o stiwardiad nag arfer? Ie, ond mae'r beirniad wedi gofyn i nhw rydeg. Felly ni'n mynd gweld hyn bob tro. Fel arfer ni'n gweld nhw'n cerdded mewn cylch. Croeso nôl i'r Prif Gylch, gyda finne heledd cynwal a Owen Griffiths yn gwmni chi. A rhywbeth eitha diddorol wedi digwydd yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, Owen, gyda'r adran ec, yr rhedeg eto. Ie, y beirniad wedi tynnu nhw fewn mewn i res, a wedyn fel arfer ni'n gweld y beirniad yn gofyn iddyn nhw gerdded nôl allan, ond y tro yma ni wedi gweld y beirniad yn gofyn iddyn nhw rhedeg. Felly mae'n rhaid bod eisiau cymharu nhw yn symud. Felly yn amlwg gyda'r beirniad Nicola Jones, mae'n rhoi pwysles ar symudiad. Mae'n cyfri'r symudiad yn rhywbeth pwysig iawn. Ond dwi ddim wedi gofyn i'r cwbl fynd allan, dim ond y rhes flan dwi'n meddwl. Felly does dim rheolau pendant ynglyn â beth yw gofynion y beirniad i ofyn i'r ceffylau i wneud te, achos fel arfer ni'n gweld y cerddediad a wedyn y drot yn ôl tuag ati, ond anamal iawn i ni'n gweld rhedeg. Ie, gyda'r beirniad, hi yw'r bos yn dyfe, mae lan i'r beirniad i wneud beth mae hi eisiau, ond yn amlwg mae yna rhywbeth am symudiad gyda'r ceffylau yma mae eisiau cymharu, achos nath i ofyn iddyn nhw rhedeg allan, felly mae rhaid bod yna rhywbeth am ti'r symudiad mae hi eisiau penderfynu. Mae yna 11 yn y dosbarth, oedd yna 21
wedi cofrestru yn y lle cynta. Odi, mae wedi gweud yn dwi, mae rhaid iddyn nhw gael y pegyn llawn fel y beirniad Nicola Jones. Fe wedodd i y pegyn llawn a mae rhaid iddyn nhw symud. Felly'r cynta a'r ail yn sicr heb newid. Joe Mason, Jomas She's a Miracle, sydd ar y brig ar hyn o bryd, safoi Peaky Blinder ar fam Time Cwm Zeta. Wedyn yn ail ar hyn o bryd, Sarah Butterworth, Stafford Limited Edition. Buckles Cherry Tango tad ar fam Stafford First Edition. Joe Mason sydd fan hyn yn dangos. Joe yn arddangos, un o'i gyffyle fe hunan. Ac yn neud pob peth o fewn I allu I gadw'r llun perffaith yna. Ydy, fe sy'n ar swydd anoddaf fydden ni'n gweud ar hyn o bryd, oherwydd mae rhaid iddo fe gynnal y ceffyl na, oherwydd ond un ffordd gallith e fynd a lawr o hynny. Felly mae rhaid iddo sicrhau bod yn cadw sylw'r ceffyl a cadw'r ceffyl yn ben uchel. Yn ail, mae Stafford Limited Edition yn iddo Sarah Butterworth o'r march Buckles Cherry Tango ar gaseg Stafford First Edition, ond mae e wedi selio. A wy'n siŵr fydd Joe Mason ar ben I ddigon. Da iawn, Joe. A dyma ni felly canlyniad y dosbarth olaf yn yr adran ac cyn I bod ni symud ymlaen to y campwriaeth ifanc. So we have a result in the final class of the morning, or should I say the afternoon by now, in the section C before we move on to the Youngstock Championship. And many congratulations to the winner of the 3-year-old filly class on page 199 of your catalogue. And winning this class is number 648. And this is Joe Mask, She's a Miracle, property of Joe Mason. So llongyfarchiadau mawr I chi ar ennill y dosbarth hwn. A chewch gymeradwyaeth I fi, give a round of applause as the winning section to C. Wel, mae'r pendroni a'r dyfalu ar ben, mae'n gwbl glir bellach. Mae Jomas She's a Miracle yn eiddo I Joe Mason sydd yn ennill. Llongyfarchiadau mawr iawn yma yn yr adran ec. A Joe Mason wedi wneud I waith yn ardderchog yn dangos y creadur arbennig yma. We have number 638. And this is Stafford Limited Edition, property of Sarah Butterworth. Yn y drethau'r safle in third here today we have 646. And this is the Jones-Evans family's Islin Saga. Yn bedwerydd in fourth we have 649. Menai and Friarley studs Menai Lady Catalina. Ac felly bumed in fifth over the page we have 656. And this is John Welsh, Newgap Bewitched. Ac yna yn chweched. In sixth, we have number 655. And this is Prif Gylch and J. Bowman's Tre Newydd, Queen Pin. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r holl enillwyr. Many congratulations to the prize winners in that class. Thank you once again to our sponsors, Loxley Solicitors. Ac felly ni byddwn ni'n symud ymlaen nesaf I binigl y diwrnod ar gyfer yr adran hon, sef gwobr arbennig 56, sef bencampwriaeth ifanc. So we move on to the highlight of the section for today, which is Special 56. Where the prize winners this morning will return to compete for the Best Youngstock Award
and will compete for the Royal Welsh Agricultural Society Championship project along with the Welsh Pony and Cob Society Gold Medal. Yng nghanol y Prif Gylch, mae'r adran i'r Merlod Mynydd Cymreig, Sarah Heimer, o Brydfa Cwm Hir a Casgob, sydd yn dyfarnu'r adran yma, a dyna hi yn y cot gwyn. Ac ar hyn o bryd yn y dosbarthu'r ebol sy'n arbech 3 mlwydd oed, Glanfyrnwy Prim and Proper, sydd ar y brig ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn gwylio'r cyfer yma Owen Rhys Griffiths. Ie, wir. Teip sylweddol, fel, yr un teip oedd Casgob Red Kite. Ie. Bys chi'n gweld Sarah yn dangos y teip yma i hun? Ie, mae hynny'n hollol wir, felly i ni wedi gweld y teip yn gyson gyda. Ni wedi gweld y lliw melyn yn dod i'r brig yn aml iawn yn goeswyn, ond i ni ddim ond yn edrych ar lliw fan hyn, ond ni'n edrych ar y patrwm hefyd. Mae'r patrwm wedi bod yn gyson iawn gyda hi. Cwm Hir, snapshot dwi'n meddwl hefyd. Ceffyl arall nath i fagu sydd wedi cael crynlwyddiant yn y gorffennol fel march, ond hefyd yn geffyl ifanc wedi ennill yn y sioe frenhinol fwy nag unwaith. Ond mae wedi bod yn gyson iawn yn yr hyn mae'n chwilio amdano. Bosib pe bydde beirniad gwahanol, bydde wedi gosod nhw mewn trefn gwahanol, ond i ti wedi medru dilyn patrwm Sarah Heimer yn reit hawdd, fydden ni'n dweud. Yn ail ar hyn o bryd, mae Teiri Lewis, y Rhyd y Felin Sweet Dreams. Ni'n gweld jyst gethyn yn dangos ar ran Brydfa Rhyd y Felin. Ac yn drydydd, 1-8-dim. Weightwith Golden Rose, perchnogaeth Gillian Farrow. Ie, dyna'r 3 sydd ar y brig ar hyn o bryd. A'r un sy'n bedwerydd wedyn yw Kitty Brodilli, hi oedd yn beirniadu yma'r llynedd, ond mae'r het wedi diosg. Felly Arwyn Jones sydd yn mynd â hi, Glanfyrnwy Prim and Proper. Y tad wedyn Menai Ammunition a'r fam Glanfyrnwy Miss Muffet. John Bennett sydd yn dangos ar ran Arwyn Jones y fe. Mae hen frydfa Glanfyrnwy wrth gwrs, ac o Pont Robert yn Sir Drefaldwyn. Ac Arwyn y Fferm i bawb sy'n ei nabod o'n. Ac mi siŵr fydd Arwyn yn hynod o falch dros y llwyddiant yma heddiw. Felly ni'n gyfarwydd iawn ar Brydfa Glanfyrnwy gyda'r cobiau Cymreig hefyd. Bosib fwy gyda'r cobiau Cymreig na'r adran A, ond braf i gweld, dwi'n gwybod bod wedi bod y magu adran A yn ogystal, ond braf i gweld yn cael llwyddiant gyda nhw hefyd. Dwi'n meddwl fydd Arwyn yn dangos cobiau ar adran A ac adran Ec yn y sioe eleni. Ac mae fo ei partner Dawn i'w wraig o erbyn hyn. Wedi cael dipyn o lwyddiant eleni gyda'r ceffylau. A patrwm bach neis o eboles yn fan hyn gyda John Bennett. Dyma ni Glanfyrnwy Prim and Proper yn berchnogaeth Arwyn Jones sydd yn ennill y dosbarth i'r ebolesi neu adfer 3 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd. 186, Arwyn Jones with Glanfyrnwy Prim and Proper. Second was 189, Lewis with Rhyd y Felin Sweet Dreams. Third, went to number 180. This is Gillian Farrow with Weightwith Golden Rose. Fourth, went to 202, Jill Williams with Evening Serenity. Fifth was 187, Johan and Dora Jones Evans with Ismail Taraz.
And 6 was 192, Ashley Oldroyd and Dan Williamson, with Dan Nash and Gordon Christie. So congratulations to the winner as they lead off in the 3-year-old filly class. Cynrychiadau I Arwyn Jones y Fferm, 1-6, Glanfyrnwy, Prim and Proper. Glanfyrnwy, Prim and Proper. Enillydd y dosbarth i'r Ebolesi, neu arfer 3 mlwydd oed yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Llongyfarchiadau mawr I Arwyn Jones y Fferm Pont Robert ar y llwyddent yma yn y sioe. Dylan Faro, William Golden Rose, ac yn dwerydd, 202, Rhyd Serenity, Pechnog yn Jill Williams, yn Bynmed, 187, Iwan a Dora Jones Evans, Islyn Carazi, ac yn chweched, Rhaid y Gellau, 192, Ashley Oldroyd a Daniel Williamson, efo Danash Vicky Christie. Felly, tyngor eto I Arwyn Jones y Fferm, efo Glanfyrnwy, Prim and Proper. So we will be moving now to the Youngstock Championship. So this will be all the first and second prize winners from the small classes, the yearlings, the 2-year-olds and the 3-year-olds. And they will be competing for the Welsh Pony Cup Society gold medal at the end. So felly, swyddwn ni'n lan i'r pencampwr cyfle iau. Bydd hyn yn enillwyr o dosbarthau bore yma, sef dosbarth 8 I dosbarth 40. Ac yn ystadlu yn pencampwr ysgoch iau yn y sioe yma, ac hefyd y medal air o Cymdeithas Merlod a Chofiad Cymreig. Yeah, 963. Ac mae'r beirniadu ar gyfer dosbarth 80 wedi dod I derbyn ac yn ennill heddiw mae rhif 963. Winning the 3-year-old filly class is exhibit number 963. SD James with Coedwig the Princess Rosia. Second prize going to exhibit number 951, the Charman family with Copthorne Dancing Queen. Third prize going to exhibit number 967, J.J. Lee with Trevelyan Flower Power. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch mae'r beiriad Mr Simon Bigley yn cyflwyno'r rhosglymen y dosbarth I Ebolesi'n arfer 3 mlwydd oed. Owen Rhys Griffiths a fined David Oliver sydd yn gwylio'r cyfan ac yn gyntaf yn y dosbarth yma 963 coedwigoedd. Coedwig ddi dwi'n meddwl, Princess Rosia. Gareth Lapin yn arddangos yr Eboles yma'n brif bencampwr yn y ffair eia fel Eboles flwydd, ond yn dychwelyd i'r sioe frenhinol ac yn hawlio'r safle cyntaf hynny. Y tad wedyn Geiler Spartacus sydd wedi ennill yma yn y gorffennol ar fam Maes Dyfelin Rosie. Gareth Lapin yn arddangos yr Eboles 3 mlwydd oed yma ar ran y teulu James. Wrth gwrs, Copthorne Dancing Queen, dyn ni newydd gweld jyst yn fannu yn ail yn y dosbarth yn berchnogaeth teulu Charman. Tommy Fuller wedyn, dwi'n meddwl, yn arddangos. Ond dyma ni yr enillydd. Wir, coedwig ddi Princess Rosia. Gareth Lapin wrth gwrs yn dangos ar ran SD James. Ac fel chi ddeud, Owen, wedi cael dipyn o lwyddiant yma yn Llanelwedd yn y gorffennol. Wedi mynd ar brif bencampwriaeth, pencampwriaeth y Cobiau Cymreig yn y ffair eiaf, ond hefyd y brif bencampwriaeth, yr cyffylau gyd yn y ffair eiaf pan oedd yn Eboles flwydd. Yn dod o'r cymoedd yn Dwyrain Cymru. Mae'r perchenog, ond Gareth Lapping sydd wedi bod yn ei arddangos. Y beirniad Simon Bigley, wrth gwrs o henffordd Brydferth Llanarth, yn llongyfarch yr enillydd. Wrth gwrs, dipyn o gynulleidfa yma yn gwylio'r cobiau. Mae'n boblogaeth bob blwyddyn. Wrth gwrs, yn ein atyniadau mawr y sioe fawr.
Ond yr bolis yma yn edrych yn ddeniadol iawn yn dwi. Dwi'n mynd o'r dew o gwbl. I ti'n gweld bod yna benllinyn neis iddi. Mae wedi symud yn dda iawn heddi hefyd, ond i weld yn hapus iawn yn ei swydd fel ceffyl mewn llaw. O Gogledd Cymru, 19 Lewis, ond dyma ni Gareth. Gareth a'i wraig Kerry, fydden nhw'n siarad am nhw bore yma, gyda nhw'n wythnos brysur iawn yn arddangos yn cynhyrchu sawl ceffyl i'r sioe. Ni'n gweld Kerry wraig yn y cylch gyda'r adron A yn gynharach. Felly Kerry yn neud y rhai lleia a Gareth o bosib yn neud y rhai mwyaf. Gareth yn amlwg yn aros i gael cyfarwyddiadau. I cael trot bach o flaen eisteddle gyda'r rhosglwm. Felly'r foment holl bwysig hynny. Dim pob dydd wyt ti'n cael ennill yn y sioe brenhinol ac yn cael gwneud y rhediad hynny o flaen yr eisteddle gyda'r riban coch. Mae'r ddwy bolis yma wedi gwneud dipyn o ennill yr un yn ail, wrth gwrs. Wedi bod yn llwyddiannus hefyd, yn ennill yn Llambed ac yn sioe Glen Ysgoleni. Ond diwrnod coedwig ddi Princess Rosia ydy hi. Mae llongyfarchiadau mawr i SD James gyda coedwig ddi Princess Rosia. Yn ennill y dosbarth i aboles sy'n adferth 3 mlwydd oed yn adran y Cobiau Cymraeg ac wrth gwrs Gareth Lapin yn ei arddangos. I think there's a Youngstock Championship, is it? Yng nghanol y Prif Gylch, Sarah Heimer o Lanidloes, sydd yn beirniadu'r Merlod Mynydd Cymreig yr adran A ac y pencampwriaeth cynta'r adran, sydd pencampwriaeth y stoc ifanc. Dyn ni yn y lle gorau fan hyn yn yr eisteddle yn gwylio'r cyfan. Bydd David Oliver ac wrth gwrs yn cadw cwmni i fi mae Owen Rhys Griffiths. Owen, mae'r teip melyn y coesau gwynion wedi bod yn nodweddiadol o'r teip mae Sarah wedi... Mae hynny'n hollol wir bod yn boblogaidd iawn gyda Sarah y bore yma. Ond ni'n nawr yn gweld y bencampwriaeth y stoc ifanc, felly ni'n gweld y cynta a o bosib yr ail ym mhob dosbarth yn dychwelyd i gysadlu am y wobr George Webley am bencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r Merlod Mynydd Cymreig. Dyma'n yr un sydd yn ail oedd yn y dosbarthu'r ebolysu 3 mlwydd oed sydd gen ni fan hyn ac Brydfer Hyd y Felin Sweet Dreams. A'r ebolus yma oedd yn ail unig dosbarth ac o'r un gil bencampwr wedyn yr ebolion a'r ebolesu blwydd. Dan Williamson a Ashley Oldroyd o Ddolgelle sydd yn berchen ar yr eboles yma. Felly Danash Tickle Pink, dwi'n meddwl oedd hwnna. Wel, pob un wedi cael y cyfle i trotio'n allan unwaith eto o flaen y beirniad Sarah Heimer. Wrth gwrs, Sarah yn enw adnabyddus iawn y myd a Merlod a'r Cobiau Cymraeg wedi magu yr adran A, Ec a Da. Yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, Sarah Heimer y beiriad o Lanidloes sydd wrthi yn bendroni yn fan hyn
pencampwriaeth y stoc ifanc. Ie, mae'r tensiwn yn codi. Mae modd i'r enillwyr arau hynny oedd yn ail yn ei dosbarth i gysadlu am y wobr yma, sef gwobr George Webley am bencampwr y stoc ifanc yn yr adran A, sef y merlod mynydd Cymreig. Number 619. Mae yna 7 gerbron y beirniad. Sarah Heimer, brydfa cwm hir. Felly mae'n cerdded i lawr y llinell. Sarah yn ffermio greu gŵr. Ger Llanidloes, fferm Trinant Tylwch. Ac wrth gwrs yn merch i ddiweddar Mary Edwards brydfa Casgob, ac wedi cyfrestru ceffylau yn enw Casgob hefyd yn y gorffennol. Felly Matthew Howells gyda Rupera Charisma. Rebol Islyn wedyn. Matholwch, Islyn Matholwch. Pwy sydd yn mynd â hi? Owen, wyt ti yn un sydd yn dilyn yr adran A? Mae'n anodd dweud yn dwi. Mae wedi bod yn gyswrn iawn o ran ei theipi. Ond, ie, mae'n anodd gweud gyda Sarah, dwi'n meddwl. Mae gyda meddwl ei hunan yn oes, fi wedi mynd am rhywbeth mae hi'n hoffi, yn ddios. Mae'n edrych dipyn ar y rhai ar y brig, ond wrth gwrs maen nhw mewn unrhyw trefn ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl falle'r... Yr ebolis, tair blwydd oed falle? O, Glanfyrnwy sydd â hi. Fydd na ganu yn Mont Robert heno. Felly'r eboles Glanfyrnwy sydd yn mynd â hi. Glanfyrnwy prim and proper. Wedyn yr ebol Islyn, dwi'n meddwl, sydd yn mynd ar gil pencampwriaeth. Wel, dyna ni, wrth gwrs, Fyne David Oliver ac Owen Rhys Griffiths, sydd wedi bod yn dilyn y pencampwriaeth yma, a Glanfyrnwy prim and proper. Yr medal air yn mynd nôl i Sir Drefaldwyn. Yma Arwyn yn un emosiynol iawn, Arwyn, ac fi'n siŵr mi oedd ni'n ddagre rwle fan hyn yn yr eistedle. Ond braf i gweld Arwyn yn magu'r copiau Cymreig ar adran ec, wyt ti'n sôn, braf i gweld yn cael tipyn o lwyddiant gyda'r adran na yn ogystal. Ond John Bennett sydd yn dangos ar ran Arwyn. And we're strictly over to the splash on tip ponies, section A's. We have a result here also. Glanfyrnwy prim and proper. Mae'n cael ei ddangos gen John Bennett, sydd yn mynd ar medal air pencampwriaeth y stoc ifanc yma yn adran y merlod mynydd Cymreig yn y sioe frenhinol. A perchenog Arwyn Jones y fferm Pont Robert. Mi'n siŵr fydd o'n falch iawn ac yn dathlu rhywle fan hyn yn rei sefle. I'r ddwy ohonoch chi am ennill y prif pencampwriaeth cyfle iau ac y gil-wobr cyfle iau yn y sioe frenhinol lenni. So congratulations to those both. Arwyn Jones with Glanfyrnwy prim and proper, and Iowan and Dora Jones Evans with Islyn Matholwch, the 3-year-old home. So I'd like to take the opportunity here to thank our judges sworn in. Sarah Heimer from Tylwch, Llanidloes, judging some wonderful classes this morning. And tomorrow we'll be moving on to the senior classes and also to the overall championship. I'd like to take this opportunity as well to thank all the stewards of the sworn classes and all exhibitors who exhibit their animals. So felly hoffwn i ddiolch i'r beirniad Sarah Heimer o Tylwch, Llanidloes, a'n barnu y cysleithau bore yma yn y merlod yn eich Cymreig. Mi gaethon ni dysgothiad y cryf yn y ceffylau blwydd y 2003. A hoffwn i ddiolch i'r sgwardiau am cyngor a chymorth trwy'r bore, ac hefyd i'r cysleiwyr am troi fyny ac yn ddangos y ceffylau yn arbennig o wych heddi yn y Prif Gylch.
So I'll show you picture the Youngstock champion Welsh Mountain Ponies. The 3-year-old filly, number 186. Aaron Jones with Grand Gorley Prima Proper. And shown there by John Bennett. Reserve then went to 3-year-old colt. Pencampwr y stoc ifanc yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Glan Fyrnwy, prim yn proper, yn berchnogaeth Arwyn Jones, y fferm. Two all connections there are winning the Youngstock Championship at the Royal Welsh Show. So remember, tomorrow we'll be starting at 8 o'clock again with the senior classes. So we'll have more competition in the Welsh Mountain Pony classes. So felly cofiwch bod y ddori bod ni'n ail ddechrau am 8 o gloch efo'r cyffylau hun ac yn stadlu am y prif campwriaeth a diwedd y prawn. A felly, fel gwelwch, mae yna benderfyniad wedi cael ei wneud. We have our Youngstock champion being awarded here in the Section Ds this afternoon. And winning the title of the Youngstock champion is exhibit number 920. Property of Byron Preston, and this is Aberlogyn Reba. Felly llongyfarchiadau mawr iawn, many congratulations. In reserve, we have exhibit number 863. Chloe Deakins with Cwm Enfys Gwennan. Jones. Arwyn Jones, neu Arwyn y Fferm, fel i ni'n eich nabod chi. Chi wedi dod i Sioe Frenhinol Cymru a chi'n gadael gyda nid yn unig cynta, ond pencampwriaeth yr adran ifanc yn yr adran A. Dipyn o sioc. Na'r peth cynta, chi wedi gweithio fi, tipyn o sioc hwnna. Be mae'n golygu i chi i gael yr hwn? Wedi bod yn dangos yma ers 1974. Cobi am syni, wedi dangos am beth i Section A yma, ond dyma'r cynta wedi cael cynta efo bola Section A. Ac yn ddiolchgar iawn i John Bennett yma. Maen nhw'n deulu bendigedig, maen nhw wedi gweithio'n galed iawn efo nhw. Now, John, what does it feel like to run round? Now, you did go for an extra lap of honour. You went all the way to the end of the grandstand. Oh, it just feels amazing to win it. It's unbelievable. I'm more thrilled for our win than anything else. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi. A mwynhewch yr eiliad. Diolch yn fawr iawn. I'r beirniad, yw'r rheini ohonoch sydd wedi bod yn arddangos yn y Prif Gylch. I'r rheini ohonoch sydd yn noddi y dosbarthiadau ac wrth gwrs i'r stiwardiaid. Mi fyddwn yn dychwelyd y fori ar gyfer y dosbarthiadau. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, yr adran E Cymerod Cymreig Teip Cob, sydd dan ein sylw ac mae Nicola Jones, Brydfawr Ronarth a Blaen Gwen, wrth i'n berniadu pencampwriaeth y stoc ifanc ac rydw i, David Oliver, ac Owen Rhys Griffiths yn gwylio'r cyfan. Ie, mae yna dipyn o gystadlu wedi bod yn yr adran ec y bore yma, ond dyma ben llanw'r adran ec am y dydd, felly pencampwriaeth y stoc ifanc. Yr enillwyr i gyd yn ôl o bob un dosbarth, ac dyn ni'n gweld, mae'r penderfynu wedi cael ei wneud. Yn wir, David Newsom, Copperthorne, Glitz and Glamour sydd yn mynd â hi. Wrth gwrs hon wedi ennill llynedd y dosbarth yn ebol i blwydd, a'r tro cyntaf i David Newsom cystadlu yn y Sioe Frenhinol, wel am flwyddyn iddo fo llynedd ac ymwell fyth eleni. Ie, David yn gymharol newydd i'r bryd, yn dweud, ddim wedi bod yn magu, ddim wedi bod yn cadw cyfylau dynod am flynyddau hir iawn, felly wedi cael llwyddiant yn gynnar iawn.
A Gio Wobber yn mynd i'r eboles 3 mlwydd oed. Jomas, she's a miracle. Ie, Joe Mason. Yr eboles 3 mlwydd oed. Yn ferch i syfoi Peaky Blinder a'r gaseg wedyn Taen Cwm Zita. Copathon Glitz yn Glamour. Ie, yn ferch i Donis Dick Turpin, sydd wedi mynd ar bencampwriaeth mewn llaw a'r ddangyfrwy yma yn y gorffennol, a'r fam wedyn Copathon Special K. Ond y foment holl bwysig na, y llun, er mwyn atgoffa o'r diwrnod arbennig yma am flynydde maith i ddod. Mae'r teulu yma wedi dod fewn i'r bryd yn eitha ddiweddar ac wedi mewn ffordd cydied y myd y merlod y cobiau Cymreig ac wedi yn amlwg yn mwynhau yn fawr iawn. Ydy mwynhau yn wastad yn wen o glis i glis yn diwe p'un ai yn gynta neu ddim yn gynta, mae wastad yn hapus iawn gyda'r hyn mae'n ei dderbyn. Ond Joe Mason yn teimlo'r gres gyda'r Gylben Campwr. Jomas, she's a miracle. We're going to be starting with the Hawkeye for Cymru UK. So Hawkeye for Cymru UK Dyma ni, is delighted to be attending the gwrs, eboles 2 mlwydd oed. Ac wrth gwrs diwrnod i'r menywod, i'r merched yw i yn y pencampwriaeth yma. Croeso cynnes gan I bod nhw yma am y tro cyntaf. Ie, yr eboles 2 flwydd yn curo'r eboles 3 mlwydd oed. Put your hands together then. Their passion is not only to display these remarkable birds, but they also devote a great understanding of their culture. Llongyfychedd mawr i David Newsom gyda'r eboles 2 mlwydd oed. Copathon Glitz yn Glamour sydd yn mynd ar pencampwriaeth y stoc ifenc yn adran y merlod Cymreig teip cob. Looking forward to watching the Hawkeye for Cymru UK display. Following that, we'll have a light trade turnout driving championship. And as I said, we've returned to a very special competition, which is held here at the Royal Welsh Show, which is the side saddle concours d'elegance. It's very unique. We don't see the side saddle competition in many shows. So please take advantage and support the competitors who are with us today. And for those of you who were here yesterday, you may have had the excitement and experienced the excitement of the Paul Hannam stunt show. So for any youngsters or anybody in the general public who enjoy a little bit of adrenaline pumping stunt shows, the Paul Hannam is certainly going to entertain you with his backs. So mae yna ddigon i'ch diddannu chi ar draws y cynhawn. Pencampwriaeth y stoc ifenc yn adran y cobiau Cymreig. Simon Bigley y beirniad gyda'r het. Dyn ni wrth gwrs yma yn ffodus iawn yn cael gweld o'r sedd gorau yn yr eisteddle. David Oliver ac Owen Rhys-Griffiths. Ie. Y beirniad Mr Simon Bigley o Frydfa Llanarth. Dwi'n meddwl yna benderfyniad wedi wneud. Mae yn trafod gyda Aled James, y steward. Aled yn wreiddiol o Lanarth, yn Ngorllewin Cymru, heb bod ymhell o lle ddechreuodd y Brydfa Llanarth, ac yn gyfarwydd iawn â thad Simon, y diweddar Len Bigley. Sgwn i lle mae yn mynd â hi. Declan, dwi'n meddwl. Ie, Aberlogyn Riba, dy merchnogaeth Byron Preston, sydd yn mynd ar pencampwriaeth. Ie, bencampwriaeth yn mynd nôl I Sir Gar, Byron Preston. Declan yn arddangos wedyn, y tad Giler Luke ar fam Aberlogyn Golden Pearl. Mae'r Gio Wobber yn mynd i'r eboles blwydd. Owen. Ie, Cwmenfus Gwenan, dwi'n meddwl. Chloe Deakins, Llanmorlais Sylvester ar fam Cwmenfus Trisian. All winning the Young Stock Championship at the Royal Welsh Show.
So remember, tomorrow we'll be starting at 8 o'clock again. Diwrnod arbennig iawn I Byron Preston ac Declan Davies. In the Welsh Doctor Pony. A chwarae teg, oedd y ffili yma'n smart iawn I dosbarth hefyd yn sefyll allan. Ydy, mae hynny'n wir. A diwrnod yr eblesu wi heddi ar draws y gylchoedd yn dyfe gyda'r adran A, yr adran ec a'r cobiau Cymreig. Felly'r diwrnod y rai benywedd I wi. Simon Bigley, wrth gwrs, yn mab I ddiweddar Len Bigley oedd yn ymyd enwog gyda'r ymyd y cyffyle. Ac bod Simon yn edrych yn mlaen yn fawr iawn at feirniadu yma yn y sioe. Felly Declan arbennig ddigon wedi cael llwyddiant yma gyda'r dangyfrwydd lliw ddoi. Ond heddi yn hawlio'r bencampwriaeth y stoc ifanc gyda'r eboles. A dyma ni Chloe Deakins o Landinam, Ger Cersws. Hi sydd yn mynd ar gil wobr, dwi'n siŵr fydd hi'n hynod falch. Wedi cael diwrnod arbennig iawn heddiw yn y sioe. Y teulu wedi bod yn clwm y gyffale ers blynydde, ond Chloe a chwiore wedi penderfynu canolbwyntio ar y cobiau a wedi prynu ambell I eboles yn ddiweddar ac wedi cael dipyn o lwyddiant hefyd o hefyd. Llongyfyched mawr I Byron Preston o'r Gwyr yn ennill pencampwriaeth y stoc ifanc yn adran y cobiau Cymreig gyda'r eboles 2 blwydd oed, Aberlogyn Riba. I'm just going to ask you, wonderful people of Wales, to actually help us encourage these beautiful birds. Every single time we give you an opportunity to give them a little clap, the birds do know what that means. They've been trained to recognise applause as a positive thing, because basically... Dyma ni am heddiw ac byddwn ni nôl bore fori am 8 o'r gloch y bore ar gyfer y cystadlu ac diwrnod mawr fori Di Mercher wrth gwrs, diwrnod y cobiau.